Вот беспределом занимались над людьми. И ерриг шен демере вай къам дӀадахийтарх цу Дала хӀаллак бойла шан бохуш, хӀаллак дира цара къам тахана. Кхуьй ца хууш гина, и къам хьагга а гина. Корчохь цхьа хӀума долуш вац, я дийша гӀерташ вац, я хӀума ду, пайден вац, и ахь вуй. Всякую ерунду морозят, сахьтана саламаш тӀе ахь вуш. На это сколько ресурсов затрачивается, только на одни приветствия на арабском языке. Алца гинишун при 16-17 веке в старых фильмах. Друг перед другом они прыгали, дворяне в поклонах. Примерно и ситуация, как только словесный поклон. Заметить дина, ши цхьа громкий название яц, нийсо, Ӏадати, барт-маршой, ва хӀун дина вайн сий, вайн цхьа хӀун динарг, цхьа иштта громкий название яц, цхьа уггар. Вообще, ца догӀуш ярц, да? Де, ца догӀуш. Полная противоположность их действиям они называют себя. Нохчочун климат дийр ду название. Хьийца дешдеш. И советскийчарах, Лабазановарах, хӀокху ца хилча, и план Б елахь, план Э елахь, короче, уьш бу кхинца. КӀентий, буьйса дика хуьлда шу. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга, йижаршка, вежаршка. Дала тӀаьхье беркате йойла тахана аша цхьа мелла а, Деле салам-маршалла хуьлда вайн массарна, цхьа чехкхила мега вай. Иштта цхьа мелла а дийца, ала шорта хӀумаш хир ду хӀокху хӀуман тӀехь. Алар, хӀокху хӀуман хӀинца сайга хӀоттаделла долу хӀума дац, и цхьа шуна иштта хетар доций хаьа суна, но тем не менее дац, и сан накъостий иштта дехьа беш, сехьа беш иштта цхьа дац, бац иштта цхьа образованный, иштта цхьа развитый бац, и селхана ду иза, иштта и цаьрга ладугӀуш хилла уьш, цара соьга хьан деш къамел ду иштта, сих-сиха телефон тухуш. Хьажал гой хьуна бохуш дац, хьажал гой хьуна бохуш дац. Вахархо олу, цхьамма вахархо вукху Ӏадлан. Европехь бу вай, уьш цӀахь бу вай, накъостий дац. Хьажал хьо бохуш дац. Хьажа хӀокхе, хьажа. Хьажал хьо гой хьуна, цара хӀун дуьйцу. Хьажал хьо, Асланин и бах хьуна цара, ИбрахӀимин и бах хьуна цара, вукхарна и бах хьуна цара бохуш дац. И хьалха детташ цунна дац. Ва дог эца, хьалха хуьтту дац. Вай иштта ца хила тарло, хьекъал дац вайгахь, Ӏовдал ду вай. Действительно, тхо санна долу нах дац уьш, бан а бу оцу хӀуманаш тӀехь, наивный бу дац, и дӀайоьдуш, и ша долу и положение тӀехь ца кхуьйту. Дукха болу нах буй, цу ма хӀунда аьлча, эс телевизор чухула вукху агӀо, вукху агӀо чу детташ ду иза. Мел йолу агӀо дац, хьалха детташ ду иза. ТӀаккха хӀинца тахана уже праздник ду соьга. Хьажа, донк, донк аьлла дац, дӀай-схьай тоьхна дац, дан ма дара хьалха туьйхи иза. ТӀаккха уже тахана праздник ду сайн накъосташна хьалха, сайн самукъа долуш ву со. ТӀаккха уже ала йиш ю сан, дийца йиш ю сан иза, юьхькӀам бу суна иза. Эцу хӀуманна тӀехь дац. И муха ду эцу хӀуманна тӀехь? ТӀаккха хӀинца селхана томар далахь, цул хьалха далахь дац, дан ма дара хила дийш ду хӀума дац. Сайн накъосташка, цӀахь болчаьрга вуьшта дийца а дуьйцу, ала а олу, суна лаа а лаар. ХӀокху хӀуманна тӀехь чекхбовлуш болу нах бац, цара хӀокху вай чӀогӀа лаьа суна, Делахь лаьа, бийца а лаьа суна, ала а лаьа суна. И цхьа муха эр ду иза? ХӀинца дийца гӀерта со иштта, объяснить дан а гӀерта со иштта, ца нисло со, дан ма дара, хӀунда аьлча каждый чуьнга иштта объяснить дан ца нисло со. Может, ца хаьа хир ду суна иза. Но факт, чухула вистхила йиш ю сан. Хьовсийша, элементарно, цхьа простой хӀумаш ду уьш. ХӀинца и хӀара демократи парти ю хӀокхо 92-й годера конституци ю хьалхаяьккхина хӀокхахь, нийсо а юьйцур ю, цӀена дерг а дуьйцур ду аьлла, ара а бевлла хӀара кӀентий, хӀокху чохь мел верг дац, шайн цӀена дог ойланаш йолуш, дуккха хӀумаш хийца а делла, хӀара цхьа шо бен дацахь а, хӀуманна тӀехь чӀогӀа хаза хили, дика хили, чӀогӀа нисдели, мелла а юьхькӀам хили, дехьа а, сехьа а. Факт другой. Эцу гӀазкхаша, вукхара, и дуьйцуш долу эцу хӀумаш тӀе хӀиттае, дог-ойла яе, йиш ма яц бохуш, массаьрга дуьйцуш волу со. В каком смысле? Хьалхаваьлла валахь, я арадаьккхина далахь, ИбрахӀим валахь, Хьусайн валахь, тӀаккха кхин верг валахь, кхин верг валахь, дац, шайн семьяш йолуш нах бу и нах. И нах а шайн ара а бевлла, хӀуманна тӀехь бохкуш болу а дац, таханлерчу дийнахь иза политика юккъехь боллушехь, всё равно шайн белхаш беш, шайн агӀо еш, шайн доьзална хьалха юьхькӀам хилийта а гӀерташ, шайн тунсхошна хьалха юьхькӀам хилийта а гӀерташ, шайн бераш, шайн дайшах баккхий байта а гӀерташ дац, лелаш, цхьана хӀуманна тӀе а хӀиттина, лелаш бу уьш. Факт, уьш снабжать веш цхьа а вац, царна спонсор а вац, царна ахчанаш луш стаг вац. Уьш балхьарий, спонсорш балхьарий церан, и кхин а ву хила а тарло эццехь. Но факт ю иза, дац. ТӀаккха эцу гӀазкхаша иштта прибыль, тӀаккха и вайнах а дац, уьццул дац, эцу хӀуманна тӀехь тӀаьхьа ца кхуьуш. Ну, тахана юьхькӀам хуьлий вайна, гуш ду шуна, дац, вай карахь рицкъ дацахь, вайн снабженехь стаг вацахь, вай спонсорш бацахь, вайн цхьа а спонсор ца веза, вай хӀокхахь Запад ю спонсор, Европа ю спонсор. Дан ма дара вай чекхдевлчахьана, дац, вайн ша йолу агӀо дац, юьхькӀам хир бу вайн, Дала мукъ. ЮьхьӀаьржа хӀуьттур дац вай. Вешан берашна хьалха, берийн берашна хьалха, накъосташна хьалха, йишин, вашин хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттур дац вай, Дала мукъ лахь. Баркалла шуна. Адлан, и хӀу даьлла бахара, хӀинца иштта гой хьуна аьлла, иштта хӀу дара цигахь, интересно ду-кх суна, хӀу хилла, хӀу проблема? Я, ИбрахӀим, муха эр ду дац, хӀинца тахана уьццул развитый дац, цӀахь берш, цӀахь йолу информаци тӀехь ма бай уьш дац. Вай хьуна, ахь уьццул чӀогӀа буьйцуш болу дац хьайн демократи парти, хьан уьццул чӀогӀа берш да, вай хьуна, хӀокхаьрга чӀогӀа, тӀаккха уьш бу-кх царна уже главный хета-кх царна, уьш цара дуьйцуш дерг бакъ хета царна, хӀинца ас дуьйцуш дерг бакъ а ца хета-кх царна. Настолько уже гӀазкхаша дац, дӀаэцна-кх и хӀума вайгара, дӀадаьккхина-кх и вайгара, хӀума дац иза. Настолько дац, хӀинца цара дуьйцуш долу хӀума ду хӀинца, со ву-кх хӀинца, сайн накъосташка дуьйцуш ву-кх со. И сан хӀара демократический партия чӀогӀа ю, иштта ю, хӀара цӀена бу хӀара нах, хӀара дика бу бохуш, сайн цӀахь болу, сайн накъосташка, сайн гергарчаьрга дуьйцуш ву-кх со иза. И суна хьаьуьйтуш бу-кх уьш. Хьажал хьо, гой хьуна, хӀокху гӀазкхаша хӀун дуьйцу. Хьажал хьо, хӀорш уже шарӀе бирзина нах ма бу, хӀорш ийман эцна нах ма бу, хьажал хьо, хьоьх лаьцна хӀун дуьйцу. Хьажал хьо, шоьх лаьцна хӀун дуьйцу бохург дуй. Настолько дац, беспардонно дуй. Деллахь ду. Тайзан, хьан вер вай, ма хӀора дукха хӀара чу ца во. Ва алейкум салам, марша вогӀийла, Кела. Марша массо а вогӀийла, веза воккхун дела. Сан гаттеллера. Чу вогӀу со ладугӀуш, Ӏаш ма ву со шу. Цхьа дела хӀума ца хилча, шуьга ладугӀуш Ӏа-кх со, Мурад, аш хаза къамел дан дела. Ӏадлан, цӀахь болу нахана бехк била мегар дац, цара хӀуъа дийцча уьш. Даже ахьа дуьйцург царна дезарг далахь а, и демократи езаш бала бохкуш балахь, хьоьга цара эр дац и. ХӀунда аьлча вай цӀахь долу хьал Северный Корея дерг ду. Шена дезарг, наоборот, ца деза моттийча лелоеш хьал ду вай цӀахь, цундела. ЦӀахь болчарна бехк ма билла. За пределы России а волуш, маьрша а волуш, лайна къамел деш волу стаг вуй, вот оцунах а хӀу а дийцчи со кхетар ву аьлла. И муха эр ду хьоьга, цхьа царна бехк буьллуш, церан вац, со, хьо, цаьргара бехкаш бохуш дац вай, Дала мукъалахь, бан йиш яц царна, хӀумма ала йиш йолуш дац вай, дац. Боху, хӀун ду хьуна аьлча дац, суна муха го и картина, дац. Настолько дац, и шайн пропаганда, и шайн мел долу хӀумаш, и цхьа гезгмаш санна дац, настолько пропустить дина цара, сан накъост а, сан гергара стаг, сан кхин верг, кхин верг, кхин верг дац, и соьх уже дӀа а озийна дац, хьоьх дӀа а озийна, кхечунах дӀа а озийна дац, уьццул чӀогӀа дац, йоккха процесс йина цара эцу хӀуманна тӀехь. Мел чӀогӀа йоккха процесс йина. ТӀаккха хӀинца эцу процессан дуьхьал девлла хилча дац, мел онда ницкъ беза вайна. Мел онда движение хила еза вай. ХӀун моьттура, Адлан? Вай цхьа гӀалгӀашца, суьйлашца цхьаьнца Ӏоттаделла дов ду моьттура? Вайца дов Ӏоттаделла йолу пачхьалкх, хӀокху дуьненна а бале яьлла пачхьалкх ма ю. Вайца хӀумаш лело проблема ма яц царна, Адлан. Делахь, Мурад, кхета а ма кхета, цу хӀуманах дац, хӀинца таханлера факт ю иза, тӀеӀоттаделла ю вайна, тӀедеа вайна, цхьа шо хьалха дац, хӀокху чохь а дийца а дуьйцу вай иза, ала а аьлла вай, баха а баьхна вай. ХӀинца хьажал хьо, политика юкъахь лелаш хилча, дийнахь, буса, муха эр ду иза? Хьо балхахь вуй, ваций ца бохуш а дац, всё равно эцу новосташка ладугӀуш, движенешкахь доху ма хуьлу, хӀунда аьлча оцуьнга хӀун ала деза, вукхуьнга муха ала деза, хӀара муха хир ду. Гуттар а дац, загруженный ву хьо дац, хьуна атта дац и. Цхьа шо хьалха ас олуш дара иза. Мурад, ма атта хир дац хьуна, дац. Делан дуьхьа ма хьийзо хир ву хьо цара, олуш дац. Шу ша дерш хьийзийний хаьа, шу ша дерш хьийза деш дуй хаьа, эцу хӀуманна тӀехь дац, атта хӀума дац иза. Ну, кхин хӀума ду. ХӀокху хӀуманна юкъехь шаьш политика юкъехь а долуш, шаьш эцу политика юкъехь и ган а гина долу хӀуманна тӀехь дац, дог ца лети шу, раз аьлла, канал кхоьллича, Асланца кхоьллича, вукхо а кхоьллича, дац, вай а канал кхоьллича, дац, вайна вешан нехан дог-ойла а евзи вайна, вешан нехан хӀума а гира вайна, вешан нах мел юьхькӀам бо, ган ма ги вайна, гина, самукъа долу вай тӀаккха эцу хӀуманна тӀехь. Вайна эцу политический хӀуманна юкъехь долуш хенахь уццул ваьш адам развитый дуй ца хаьара вайна, хӀунда аьлча постоянно царна юкъехь хила дезаш ма ду вай. Ӏуьйранна балха воьдучуьнга балха воьду, и целый день наушникаш тӀе а юхкий дац, хӀокхо хӀун аьлла те, хӀокхо важа аьлла те бохуш дац. Суна действительно халахета, хӀинца и политика лелийна долу шу хьалха шуна чӀогӀа атта ма дац и хӀума, чӀогӀа хала ма дай иза дац. Ну и адамашца связаться дича дац, атта хилла аьлла хета суна. Адамашца связаться динарш буй, царна тахана, хьажал, элементарно простой хӀума ду иза, хӀара канал хьа а йиллина дац, хӀокху чу дуккха нах боху, дуккха кегий нах бу вай, настолько образованный бу уьш, настолько развитый бу уьш. Ну, вай эцу политика юкъехь лелаш хиллехь, вайна уьш ца бовза а тарлора. Ну, тахана бовза вайна уьш. Вай простой нах бу, вай кхин нах бу, дехьа болу нах бу, Акелла ву, там Лауреат ву, важа ву. Уьш, может быть, политический агӀо вайна ца бовза, ну, тахана бовза вайна уьш. ТӀаккха хӀокху нахаца и хӀума лело даьккхича дац, юьхькӀам хир бу вайн кхана Ӏуьйранна. Хир бу аьлла хета суна. Хир бац те? Мел чӀогӀа. Адлан, и чӀогӀа элира. Акелла ву аьлла. Акелла ву дера, Дала мукъ лахь. Вай хиц бен хьа ца кхаьттехь, хьалха дуьйна шен са а гатдеш, хьавогӀуш иза а ву, ша верг а ву. Нах вай а дац кхин хьуьйлера, къаьхьа дерг. Делахь ша са гатдеш волу стаг нахана гуш хезаш вацахь а, шен дагца и хӀума тӀе ца лоцуш, и вуй, и са гатдеш ву-кх шен гӀуллакхана, дагца цо и тӀе лоцуш дацахь. Тахана и дагца тӀе а лаьцна, къурда а яьлла лелаш ма дукха бу-кх уьш кхузахь, 95-й номерш тӀе а йиттина, дона, массо а шайн сайташ чохь, нийгаш тӀехь, массанхьа. И даггара и лай амал тӀелаьцна ца хилча, и хӀума, и номер тухур яц стаг, дона. ТӀаккха Европехь Ӏашехь, эцу чохь цхьа видео гинера суна, цхьа украинцаца къамел деш ву и накъост. Я из России, бах цо, нохчи ву-кх. Европе хиъна, я из России бохуш волу стаг къурд ца аьлча, кхин олийла ма дац и санна долу хӀума. ЦӀахь-м кхета со цу хӀуманах, цӀахь ца аьлча ца волу. Европе а хиъна, я из России бохуш волу нохчи, оцу Россияна къурд аьлла стаг ву и даггара. Иштта хӀума ду, тӀаккха. Вистхуьлуш верг ву, къамел деш верг ву, гӀуллакх деш, ша дерг шега далург деш берш разный бу вайна юкъахь. ДӀанислур дара уьш, Аслан. Мурат, там, да раз как-то я слушал, там, не помню, кто это сказал, там, разговор, короче, вот, севернокорейцев, вилочка, что ли? А чё вы над корейцами северными смеётесь, аьлла цо? Они лучше нас в тысячу раз, аьлла. Они родились в этой системе и стали по рождению рабами. А мы в 95-м, 3-м году приняли это рабство добровольно, усадив себе на шею феодалов. Мы хуже тысячу раз, чем эти корейцы. Аса сен бохуш ду аьлча, кхуза корта мокъа болуш хьа а баьхкина, Европе хуьлу иза, Америка хуьлу иза, Канада хуьлу, Австрали хуьлу. Кху мокъа пачхьалкхаш хьа а баьхкина, добровольно оцу гӀазкхашна шайн отказаться дан йиш йолуш а цара сотрудничать дан. ХӀетте цара сотрудничать деш, царна вайл Ӏовдал ма бац и нах, вай хӀуъу дийцахь, тӀаьхьа ца кхуьи. Гуш ма ду са гуш шена лелош стаг. Со стороны хьажа ма ло любой малло саг, башхалла яц шега. Ца хьажал кху Европе хьакхочур вацара, Ӏовдал валахьара. Кху схьакхаччалц корта ма хилийта церан хьекъал. ТӀаккха шен лелош долу къоман, нохчийн къоман ямартло ца гуш бац и нах. Со хӀун ала гӀерташ ву аьлча, кхуза схьабаьхкина болу нах эзарза гӀуха бу-кх оцу цӀерачарел, церан баха меттиг йоцуш лелаш бу уьш. Цхьа цӀий цхьаьна динарш бийца шуна сразу. Нехан цӀий доцуш, нах ца хьийзабинарш. А цӀера нах ма вон балахь. А кхузара барш шайн лаамца лелаш бу ямартло хила. Иза ала гӀерташ ву со, 100% вот сравнить дан йиш йолуш хӀума ду-кх шуна иза кхузара. Северная Корея гӀазкхашна добровольно тӀеэцна, а окхара кхуза добровольно хьа а баьхкина гӀазкхашна болх беш лелаш болу нах бу уьш. Открыто ца дой, шайна ца гой аьлла, карахь дер ду церан, но ца хууш бац ма шаьш лелош дерг, нохчашна новкъа ду дац, нохчийн къоман кхана балехь дер ду дац, ца хууш бац шуна и нах. Цундела цу хӀуманна ойла е езиг ю хьуна, цу нехан кхана а, лама а. 100 шо даьлча а, кашахь хьалабаьхна суд е езиг ю церан. Дала шен мукъ лахь. Корсар, хьажа, элементарно, цхьа простой хӀума ду иза, да, цхьа, муха эр ду и, эцу хӀуманна тӀехь, хӀинца ахь иштта дан ма-дарра дуьйцуш ду иза, хӀинца тахана ас иштта дуьйцуш ду иза, вукхо иштта дуьйцуш ду и, тайп-тайпана ма дуьйцу и хӀума дац и. Ну, факт ма яй и, тахана, а? ХӀинца шуьга дуьйцуш ву со. ИбрахӀимса баккха иштта дац, хӀунда бах цаьрга? Настолько, настолько вай къам дац, вайх дац, настолько, короче, вай нохчийн къамах дац, И шайн и маша дӀай бахийта, и пропаганда чутоьхна дац, вешан нохчийн хӀуманна тӀера вешан гергара нах баьхна-кх вай тахана дӀа. Тахана дӀабаьхна бу-кх уьш, боцуш бу-кх уьш. Их нету, настолько и гӀазкхаша аьлларг бакъ хета царна, вай аьлларг бакъ а ца хета царна. Настолько дац чӀогӀа пропаганда ю, тӀаккха мел йоккхий ресурсаш ю цига чукхийсинарш, мел яккхий институташ ю цу тӀехь болх беш иш. И къемат де ма ду иза. Вай цхьа къам бен дац, вай цхьа къоман тӀехьа мел чӀогӀа болх беш бу и нах. И ша беш со всех сторон. И вай цӀахь болу, и вай нах а дац, вайх ца тешаш агӀо а бех дац, гӀазкхаша аьлларг, Курочкинера аьлларг бакъ хета царна, вай дуьйцуш дерг бакъ а ца хета царна. Хьажа, оцу кепара дац, настолько мел чӀогӀа тӀаккха система ю вайна тӀехь болх беш. А? Юй? Дера ю-кх. Баркалла шуна. Ас ала мегар цхьа ши дош, бакъо. Вахархоца хаза нехан санна цхьа чӀогӀа дуй авторитет ю со, а керла а ву аьлла. Вахархо, валлахӀи, галдаьлла яра хьалха вай цу цӀера дуй. Например, с 2003 года олу ду ас. Оцу хенахь действительно дог а лозуш, воьдучу митинге кхечахь дӀа а, схьа а буьйлуш бара нах. Тахана уже ховцаделла, кхуза, например, Ӏаш волу гӀалахь вистхила волавелча, хьоьга хӀума дийца а ца йохьу, уже цаьрга къамел дан а ца йохьуш берш бу. Шайн чӀогӀа хийрадаьлла кхара хӀума. ХӀунца тахана вай оккхуза чу вовшахкхетта, хӀунца 2000, вай ца хилла ас связь, первый эцу скайп елира, юха цул тӀаьхьа WhatsApp елира, а хӀунца тахана ду яра долалуш. Цундела цхьа а хӀуманна вай тӀаьхьадисина дац шуна, лучше поздно, чем никогда ала. Ну, хӀунца дехьа а, сехьа а вай массо а оцу группеш чу ладугӀуш ма буй вай? Цига чу хӀун дийца а хаьа вайна, кхуза чу муха дийца а хаьа вайна. А так, в любом случае, кийча хила веза муьлххачу хӀуманна а, и дуккха суна-м ца хаьа хӀун олу ду. Вай цхьанна вовшахкхета деза, я цига эр дан деза аьлча, малу а ца еш, балхарий, ердарий бохуш, отмазка ца еш, хаза вовшах а кхеташ. Цхьа йист яккха еза-кх вай. Ваьлла шуна. Делахь, и керла хӀокху тӀаьрхьа йизучара боккъал иштта цхьа лахана ву чӀогӀа ма хир. ИбрахӀим, бакъдерг дезахь, билберг бац хьуна, валлахӀи, цхьа всё равно, гойна, тахана кхерина нах, кхерина конкретно, цӀахь гергара верг, кхин верг ву бохуш дац. Ну, тахана йолу вай связь ца хилла. ВаллахӀи, лелла со, начиная оцу Польшера дийна дӀа, оцу митингашка массанхьа дӀакхайкхича, дӀахьоьдуш лелла-кх со, аса хӀуъу леладахь оьшучуьнга ву-кх со бохуш. Хетий, а политика йовзахь, ца йовзахь. Ну, юха уже Страсбурге а хилла юха. И всё, цхьа хийра дели-кх, цхьа резко дуй, цхьа тамашийна. Суна-м ца хаьа хӀун хилла. ХӀинца ши гӀазкхи дац вайн юкъа деана долу. И шиъ иштта дийца гӀуллакх долуш дацара вай цхьа делла. Иштта, ну, Аслан вовзийна, иштта Аслан цаьрца цхьана комментарийш язъеш, иштта цхьа гучудаьлла ду и шиъ. Хотя оцу чохь цхьа Элдин бохуш цхьа ву, Асланел хьалха а шена бовзуш хилла бохуш, вроде цо а дийцира первый. Суна ца хаьа, бакъдерг дийцича, билггал. Цунах дерг. Иштта ши гӀазкхи хьан гучудаьлча, потихоньку иштта интервью оьцуш, там Аслан ницкъ болу ма дӀадоладелла шиъ, потом Оцу меттехь цхьа конференци яра, цхьа хӀу ю иза. Гамбургехь цхьаьна долуш, цига дӀакхайкхина. Иштта оцу конференци дӀадахча, цигахь гостиница чохь долуш шу цхьа, типа цхьа йовлакх тилла ша туда-сюда бохуш, цхьа хӀуманаш предлагать деш, иза юха цхьа. Цу хенахь тамашийна хетара уьш, и цо дийцича, цу шиммо дац. Ну, бакъдерг дийцича, Асланца иштта мелла а повестись дира цара дийцичунна иштта, типа дика хир дуй, туда-сюда. Юха тхо цигахь долу кхиберш реза ца хилла, хӀун йовлакх ши, хӀун хиджаб ши, и хӀун ду да вообще? Вай цхьа похоронный мероприятие йолуш, или цхьа тезет де, или цхьа ещё понятно, иштта вообще хӀун смысл ю цуьнан? ХӀорш иштта, по всей видимости, иштта прощупывать деш, хӀинца цхьа и конспиративная теория ши, и разные, цхьа паранойики хӀуманаш, и хӀуманаш ца деза, цундела цу хенахь цхьа иштта кхиберш тергал ца дина. И санна вариант юй. ТӀаккха. Иштта, тем не менее, хиджаб ши там, иштта предлагать деш, потом вот ша оцу конференция. Короче, цара и конференция хиллачул тӀаьхьа цигахь хилла йолу цхьа докладчик, оцу конференцин риторика, иза вот суна хӀинца, я уже так понимаю, цу хенахь уьш реза ца хилар цунна. Как бы вай дуьйцучунна, хӀунда аьлча цигахь заявить йина оцу конференцехь ши организаци яра, и Асланан организаци яра, Human Rights Center Ичкерия. ТӀаккха, как бы демократический путь толкать еш, оцу демократический ценносташ дӀалаьцча, кхуза вай Австрияра культурный центр Ичкерия. И организаци яра тӀаккха. Короче, оха дуьйцуш долу цига чохь хӀумий, тхан целаш, тхан иштта направление цигахь озвучить йира оцу конференци. Юха после этого, как я понял, даже цу конференцехь хӀинца задним числом уже цхьа иштта наблюдать дичи церан физиономиш, цхьа оха дуьйцург уже цхьа им это как бы интересная тема яц цхьа къийсам. Цига хьагуш ду иза. Так, именно шариатский теманаш и исламский государстваш и вот и гӀаьскхи буй, и либеральный бохуш, и цхьа хӀун яздина, либеральный. Ну, короче, Путин ца веза шайна бохуш бац массо. Церан пока хьагуш йолу, хӀинца кхуза даже Ганушкинш, Манушкинш, Малашенкаш, кхузахь мел верг, даже оцу Ганушкино кхуза Австрехь йолуш хенахь. Церан оцу мероприятехь тхо долуш, Теслас эш буьттуьйтур бац, Теслаг тхойшинга типа иштта религия, это хорошо, туда-сюда тӀеэна, тхан тхойшинна бӀаьра а хьоьжуш цхьа. В общем, хӀун олу хьожуш. Короче, они вот, церан как бы козырь ю-кх иза, что вайна тӀехь обкатывать еш, вайна тӀехь использовать еш. Уже чётко, короче, кхийти-кх уьш дац. И хӀума потихоньку вайна юкъахь даржуш, а потом и за это, короче, иштта вай использовать до-кх цара, за это ухватиться до. Юха, одним словом, оцу Курочкинара после этой конференции потихоньку они начали плыть в сторону Закаева, иштта. ХӀунда аьлча вухар уже риторика хьакъан йохуш, иштта. Исламский риторики, исламский государство ши, шариат ши там. Хотя я не знаю, там, если модель изначально смотреть, просто как бы тхо цу юкъа затянуть, да, тхо бех дан гӀерташ, иштта дина а хила мега изначально, цигахь уже хуур дац иза хӀинца. Но в любом случае, хьагина долу картина иштта ду-кх цхьа, иштта хьагуча а бевлла, потом они именно оцу метте дӀабаху уьш. Юха объяснить дича, юха тема, короче, иштта, исламское государство ши и тема, иштта нормальная тема яц шуна иза. А хӀорш как бы вообще ни грамм бусулба нах бац. ХӀорш Ходорковского даже не за такое, как бы, ругать веш ву цара иза, типа имперец вуй, туда-сюда. ТӀаккха хӀокхеран и низам олуш йолу конституция юй, иза импери ца хаьа суна, чистый, короче, фашизм ма юй цу тӀехь дӀаяза. Ткъа иза дӀайийцчи, хӀокхара шаьш хьайийцчи, примерно вай санна ма бац уьш, они ознакомливаются, они вроде грамотные такие люди, вроде сами по строительной части, но кхузахь вроде раз аьлла, сразу профессиональный ролик йохуш, профессиональный. Уьш хилла царех. Верса иза. Журналист, как бы, в этом плане там. И хуй, монтажерш, сразу профессионально болу выдала. Так, и, короче, и церан цхьа непонимание, и, ну, при всём при этом, вот, аш понаблюдать дой, аса голосовой чу хьахир шуна истагӀан. Вот голосовой чат чу. Вот цара обнажить бина хӀорш полностью кхеран идеологию, хӀокхарна юкъа уьш дӀа юкъа баханчул тӀаьхьа, и заместитель верг, короче, никто не может не принять наши сердца бохуш. Мы, я мусульманин, мы по низаму туда-сюда бохуш. Чеченцы хотят там исламское государство, низам. Это не конституция, а конституция — это конституция, а это не конституция. И мы не за конституцию бохуш, иштта хӀуманаш дуьйцуш. И хӀума ца кхетал иштта Ӏовдал ма бац. Тахана любой хӀокху чуьра грамотно воцучун хьанна ца, какая и хӀумаш дуьйцуш хьанна иштта бӀаьргаш иштта, хуй иштта раскоситься до, иштта разъезжаться до. ХӀокхо хӀун дуьйцу те дийца, цхьа шаьшшинна противоречи деш. Юха вахийна конституционный судья ву бохуш верг ву, Россия Кадыровке байракх кӀелахь Ӏийна. Иза хьа а валийна, вахийна, никто не может унять на Конституцию, это Конституция первая, и дай бог, не последняя, но эту Конституцию не трогайте. Тут у него про низам спрашивают, про новую Конституцию 2002 года. Он иштта дац. ХӀинца и ца гар, короче, как бы, Ӏовдалш бац, ца кхуьуш, ша долу хӀума. Но при всём при этом они обнажили вот эту идеологию и популяризируют именно в этом русле Ичкерию, понимаете? ХӀорш, может, кхеташ берш хир бу, ца кхеташ берш хир бу, кто у них там кого использует, кто это уже кхетар вац цигахь, там чёрт ногу сломал. Кто кого использует, кто кого, ну, наибы вот эти делает, так называемые. Что? И хӀума ду царна юкъахь дӀадоьдуш, но в конечном итоге цунах хӀун хуьлу, хӀокхара популяризировать еш волу Ичкери, хӀокхара оццул чӀогӀа хӀун аьлла, мин аьлла, правительство туда-сюда бохуш, и вот это вот цхьа несуразица ю, цхьа хьагойтуш волу, цхьа вообще бурда яц, цхьа хӀун аьлла, низам, не низам, исламское государство, туда-сюда. ХӀорш хӀара Курочкинара иштта тӀехьа ши куьг тоьхна, тахана украинцаш бу уьш, кхана гуьржий хуьлу царех, кхана гӀазкхий хуьлу царех, потом португалец хир бу царех, любой иштта, да? Шайна дӀакхечча меттехь, иштта прижиться деш, любой как кочевник санна, да? Иштта дӀабевлча, уьш бовла ма бевлла, вай и проблема ю иза. Понимаете, вай и къийса ца къийсича, то есть хьуна тӀе хьа а веана, хьан дегӀа тӀехь цхьа крестики, нолики ловза волуш, хьуна реза а воцуш, а ты чё здесь ещё, короче, претензии предъявляешь какие? Ты чё возникаешь бохуш? Хьан дегӀа тӀехь крестики, нолики ловзуш, да? Конечно, будем возникать, аш хуй, короче, да? ГБУха сюда влезли, короче. Непонятно откуда, короче, исламские государства, которые сами же должны понимать всё это, к чему идёт. Шадерг цунах кхета безаш ма бохуш, вайчул сто раз дика. То есть вайна тӀехь, вай дегӀа тӀехь, оцу хӀуманах левзина, и вот как бы цхьа поначалу цхьа такой нейтральной позиция лаьцна Ӏаш бара и нах, цундела иштта до последнего иштта, Дела, хӀокху юкъахь просто Ӏехош хир бу хӀорш, я Ӏехабелла хир бу, шайн да там ахча даккха гӀерташ бу. Олу цхьана мичара бу, хӀун ду ца хууш болу гӀазкхий хьа а баьхкина, нохчийн тема йийца а юьйцуш. Ну, опять-таки же, хьо просто нормально ойла йича, грамотный, любой цхьа такого масштаба саг вуй, как хӀокхара лелош йолу журналистика, просто отпугнуть ван везаш ма вара иза оцу хӀумано. Дела, хӀорш исламский государство, ши хӀара гӀурт бу кхара буьйцург. Суна оьшуш бала бац хӀара, короче, аьлла. Как бы абстрагироваться, ну, сторониться дан дезаш волу цу хӀуманна, нет, хӀорш иштта хьала а латина и популяризировать деш, юха Европехь исламофобия ю, туда-сюда бохуш, цхьа завуалированный сигналаш кхуьйхьуьйтуш дац, как бы, Абдуллакашна, Абдуллакаш кхио гӀерташ вайн юкъахь кхин Европе исламофобия ю бохуш. Российский Федерация яц исламофобия. Ша долу нохчийн къам хӀаллакдина, короче, хьа а леллина. Царна тӀехь лела а ца деш, хӀума ца дитина. Оказывается, Европе исламофобия. Тем, ну, при всём при этом ша волу радикалист ша верг кхуза хьавоьдуш ву. То есть хӀокхара и лелош йолу и ша йолу движение, и тут они раз, вот эту вот сторону взяли, и раз вайна тӀе, короче, и хӀуманаш тӀе кхийсабевлла бала хӀорш ни с того ни с сего. Ну, не ни с того ни с сего, а потихоньку шайн цхьа толпа зрителей иштта. Шайн тӀе марза а бина юха, цул тӀаьхьа раз аьлла цхьа дӀабуьйлабелла. Вообще, кхеран бохуш цхьаммо хӀума а доцуш. Шу хӀу ю, я дӀайовлан, шу вообще хьан хӀу боху кхуза? То есть хьа а баьхкина, хӀокху юкъе а баьхкина, хӀун аьлла наги псевдодемократы, ха-ха-ха, бохуш, цхьа насмехаться а деш, цхьа эти туда-сюда. ХӀинца хӀорш шайн исламский государство до Путинца ваха а хиъна Брюсселехь дуьйцу, это хӀун аьлла, они хотят исламское государство, туда-сюда. А хӀорш хьа а баьхкина, вайн исламское государство вайга дӀакхайкхийта гӀерташ ву. То есть вайн юкъахь демократ хила ца веза, исламское государство ца езаш верг хила ца веза. То есть мы должны все, вот правительство у нас какое-то исламское должно быть, мы должны за Коран и Сунну здесь топить. ХӀинца оцеран и подписчикаш буй, уьш вообще кхета а ма ца кхета, полезный идиоташ, оцу кӀелахь цхьа лайкаш а туш, ва, машаллах, Курочкин, хӀун аьлла, хӀун аьлла. То есть хӀокхеран на ихнем теле там, хӀокхеран, на ихнем теле в крестики-нолики пришли, играют эти, даже не понимают, что здесь происходит. Юха Путинца догӀу Брюсселехь, хӀокху дуьнен чохь массанхьа дуьйцуш дерг, хӀокхеран тӀекхуссуш ма ду хӀокхара хьа а баьхкина. Как бы и гӀаьсткъа и тактика юй, не можешь победить, возглавь аьлла. Иштта цхьа юкъе влиться а дина, возглавить дина, иза вайга исламский государствош юьйцуш кхузахь дац, цо раз аьлла, тӀе а ши куьг тоьхнаш юкъера отстраниться дичхьана, уьш бевлла ма буй, а юха вай къомо Ӏовша дезаш ду и шадерг дац. Иштта, короче, цхьа, хӀара микрофон ас оккупировать йина, юха а яххина, ну. ИбрахӀим, ИбрахӀим, церан деятельность юй, церан деятельность юй, иштта ю-кх хьагуш. ТӀаккха хӀинца полностью иштта уже гавкать деш. Цхьа доцуш долу хӀуманаш тӀе а кхуьйсуш. Цхьа хӀун аьлла динарг до Хьусенах лаьцна йохкуш ролик ю, хӀун аьлла динарг Хьусен, поменяли Хьусена на ФСБшников. Хьусенца 250 раз ма аьлла иза. Ша дӀалаьцна хилар, ша хийцар, вай иза государство официально хийцина ма ву и при Масхадове, обменять йина, хьан цӀа а валийна. Дуьхьал офицер, даже и документ тахана, иза как межгосударственный документ ма ду, иза тахана причислить дан йиш а йолуш дац, что произошёл обмен между двумя государствами. То есть двух человек с двух противоборствующих сторон. Наоборот, исторический документ ду, и цуьнгахь тахана а ду и Хьусенгахь. Иштта цхьа хӀумаш тӀе кхийсса а гӀерташ цхьа. То есть, чӀогӀа заинтересованно бу хӀорш, кӀентий вайга халифаташ дӀакхайкхийта. Вистхила. Цхьа хӀума хатта мегар ас. ХӀунца вообще хьуна генара дийна дахьа йоьшу истори. Маца дийна дахьа, маца хьан гучубевлла Курочкинара вообще первый раз, когда они вообще гучубовлар? ДагадогӀу хьуна, ца ховдийла хеттона, баркалла дера. Ну, суна дуьххьара уьш через Аслана хьан тӀебаьхкина, иштта бойзина бу суна Асланца, хӀинца суна йойуш йолу истори юй, уьш цхьа за гуьржи, за украинцев, по-моему, за гуьржи топить беш бала, за украинцев топить беш бала, цхьа хӀуманаш язуш, царна поддержка еш бара. ТӀаккха Аслано нохчашна аш хӀума ма ца олу туда-сюда аьлла, Цхьа иштта юха переписка. Украина бевзина бац ош, бац и, да, Украина. Не, не, хӀинца украинский тӀом буй, русско-украинский, цул хьалха бевзина бу уьш. Ибрахим, они про грузинов там постоянно геноцид, миноцид сидели там, каркали. И Аслан Карбин бы, а он там написал нам, эта дура, там балакала что-то. Он нам написал, почему вы это о чеченском геноциде не говорите. Кхунна гӀуллакх дац ас тайпа дийца, гӀазкхаш. Ехкал гӀазкхаш. Оццаг вачу ца валаш, кху дуьне чу йовсар ца йитам, кху нохчий эмиграци ю кху. Шен луъ ца ма дерг. Ибрахим, шу даш юкъа йолу делахь, аш таможенца шайн пенси боху, нах ма бай заслуженный пенсия. Ахь хӀу муха элира, хьайна юха ца ала, ца кхийцина. Уьш хьуна шимма вацара, шимма сан заслуженный пенсия гӀур болуш нах ма бай, уьш бара сан. Хьайна, хьан и аз дукха тӀех том ду хьан и, хӀун дуьйцу, ца кхета, хийца хьан и. Не, не, цуьнан аз хиларал сов интернет тормозить деш ю цуьнан. Ца кхета, хӀун дуьйцу, юкъахь дешнаш пропадать. Имам Шамуил варий, Шамуил варий имам. И санна шайн пенсия бала безаш нах болуш бара сан. Ну, иза-м, ну, хӀорш просто тӀе ши куьг тоьхна дӀабевлчхьана бовла ма бевлла уьш, они себя не позиционируют игиловцами, понимаете? Но они хотят, чтобы мы позиционировали себя строителями исламского государства, и они недовольны, что мы против вот этого ихнего исламского, русского, международного исламского терроризма. Во-первых, хотелось бы поприветствовать нашего великого Акелу. Антон, хьо вицина Ӏаш вацахь, Дала диканиг дойла вайн массарна. ТӀаккха махкошка массаьрга маршалла лур дара. Цара хӀуъа дийча, муха дийча, церан гӀуллакх чекхдер дац, хӀунда аьлча вай къам санна долуш ду. ТӀаккха цхьа а ма ала дара, юха тӀаккха дехар доккху. Дехарца ду-кх, Дала мукъ лахь, деш дерг, цхьанна тӀедожош дац, я де бохуш дац. Аслан, Арци Аслан, боккъалина хьо хьекъал долуш кӀант а вара, хьо Ӏовдал вацара. Боккъалина дехар ду хьуна, и хачи айнаш хьайн тӀаьхьара дӀа а яхий, и ичкерийский хӀун яхьдина халифаташ, ва православный русский ахлюсунщик, ва и дигав президиум. Кхера а ца кхоьруш. Хьуна хаа ма уьш харц бу. Кхерам оьшуш дац даг чохь, кхерам боху хӀун ду хьуна аьлча, Дела, ас иштта аьлча, нах сох нийса хетар бац. Иштта аьлча вух, бакъдерг дийца деза. Бакъдерг, хӀокху шо Акелас цхьа яхийтарх цхьа бросок, прыжок. Чётко яхийтар, буквально за 30 секунд. Со кхетта, со кхетта, аьлла дац. Шен цхьаъ дуьйцуш лаьтташ, вай хьаша дац, дӀадерзий, цунна дайна. Вай бакъдерг дийца деза. Вайна оьшуш дац и шаркъаш-маркъаш, и шариаташ, и мажош, и Курочкинар, хӀуъа хьаъур, хӀуъа дийча. Вайна оьшург вай нохчийн маьрша пачхьалкх ю. Вайна оьшуш яц Галушкина, Алексеева, иза дӀаелла, дӀаелла, Жанина Полипцова, ва муьлш бу уьш цигахь, кхин дукха бу-кх уьш хӀора. Олег Орловий, Калягинарий, Латынинарий, Милашинарий, ва Аюб Атиеварий, ва Кутаевий, Шмутаевий, Тузик, Шпузик, Карапузик, Янгульбаш, Мангульбаш, дукха бу-кх уьш гулбелла. Цара юьйцучул и сказкаш нийсо, ва Мувахид, Убайдулла, Муслим СС, Майрбек Вачагаев, Хасан Бакаев тоже на религиозную щас там гонит. Ва муьлш бу уьш, дукха бу-кх уьш. Цара, вот кто вот религиозный, шадерг дуьйцург вуй хаа ду шуна. Это всё мура. Пачхьалкхаш динца хӀиттош яц. Дин это духовное. Там сиди себе, иди молись в мечеть, усовершенствуй свои знания по религии, там, когда начинаешь изучать религию, там много чего открывается, то, что нужно, не нужно. Ну, как бы познавайте её для себя. А государство, пожалуйста, не надо его разрушать. Не лезьте в государство, если у вас нету знаний. Ас шаьш ма боху, со Ӏилма хууш вац. Суна пачхьалкхаш долу гӀуллакх ца хаьа. Цхьана моллига хаьттина, цхьана Ӏилманчига хаьттина дан дезар ду. ТӀаккха уьш дуьйцург цхьа а дош дуьйций ма, Ца хаьа шуна, аша цхьа хӀума а шу кхеташ ца хилча, цхьа экономика, в авиации, в аэрокосмической технологии, если вы не понимаете, ни в бухгалтерии вы не понимаете, ни в экономике вы не понимаете, ни в строительстве железных дорог, если вы не понимаете, если вы не понимаете в строительстве автомобильных дорог, в мелкое, среднее предприятие, кооперация, амелиорация, сельское хозяйство, шу цхьа и терминаш, и хӀумаш, политика, геополитика. Шу оцу хӀумаш тӀехь кхуьуш ца хилча, и терминаш хӀун ю даже шуна ца хаьа, и муха хӀуш ду шуна ца хаьа. Боккъална шайн Делан дуьхьа, АллахӀ дуьхьа, пайхамар дуьхьа, Ӏад Ӏара шу нах, нагахь санна шу йохкира гӀазкхаша болх беш йолчу, боху аса ХЧЛ-аш. А гӀазкхаша конкретно йохкира лелаш йолу ХЧЛ-аш, цара дехар дича догӀун дац, цундела шайн болх беш бу шайн талхуш, шайн рапорташ еш, шайн отчеташ еш. Не лезьте, не лезьте, куда не надо. Шайн моллиг хатта хоттуш, хӀунда дайша шайн Далла Ӏамал еш? Ӏа тӀейша, шу хӀунда доцург? Шу санна йолу ХЧЛ-аш гулла а яра дуьххьара, Джовхар хаьржачу хенахь, Мади Махьмуди, и баккхий нах цунна тӀе кхойкхуьйтуш, лобзик арахецна, цуьнан шарахь кхойкхуьйтуш, важа мила вара цигахь Теркйисте Ӏийна? Цхьа Абдурахманови, юха цхьа Ӏуьллуш, Шалажи, Гантемиров, уьш а дӀабуьйлабелира цхьа шарахь бусалба пачхьалкхаш, цхьа шаьш Ӏуьллу цигара арахийсарчу тӀе. Шун шайна гуш дац исторически, цул хьалха Узун-Хаджи хилла, цул хьалха вай имам Шамил веара вайн дин тӀе кхуьуш. Вайна оьшуш яц и, вайн пачхьалкх еза хӀайна, вайн дуьненан ницкъ маьӀӀех, массара а тӀе а лаьцна, къомаллин пачхьалкх юй вай, массо а аренца Ӏаш ма ду вай. Цхьа 3200 стаг ву боху вай аренца Ӏаш. Оцу вай Ӏаш йолу пачхьалкх санна, маьрша пачхьалкх ма езий вай. Вайна езаш йолу маршо, вайна езаш йолу бакъонаш вай къоман хӀунда ца хуьлуьйту вай? Цундела и хьажа-хьажа, цу сама а довлий, цхьа Ӏовдал ца хуьлуш. Курочкин еана аьлла, цунна хӀинца тӀаьхьа а цхьа ши-кхо дош эллара, Хусейн Исхановн сий тӀе кхоьттина. Хусейн Исханов, ма-дарра дуьйцу хьуна Хусейн Исханов, вовшах а вац, аса цуьнца бала бац, но гӀо стаг вац, цо дуьйцург даима цхьаъ нийса ду, харц дерг цо дийцина а дац, я цхьаннен хазахийтархьама къамелаш оцу стага дийцина а дац. И шен неӀ хьа а лаьцна, нохчийн маьрша пачхьалкх цу тӀехь хьавогӀуш ву и стаг, хӀуъа хилча, исторически цо зафиксировать йина ю шен декларацеш, хӀара вай цӀахь йина и шарӀ кхолладеш йина хьа ма де, вайн гӀо болх хир бу шуна. Ва, оцу колодец йохушна. Ца оьшу вайна и сабсабилари. Не надо эту энергию затрачивать пассионарным строительством колодцев. И ша мел долу киснар къигдел капек дӀа а доккхуш, хӀокху массо а аренца Ӏаш болу нохчаш цхьа колодец шаьш по Африке. Ша мел энергия яц на манифестацию, на митинг, на какой-то там пикет возле посольства, и бусалба нах гулла а бер кхузахь. Мегаш дац, и хьарам ду, и кхидерг ду, и важдерг ду, и бӀаьрг дӀакъовлий, борз дӀаяккхий, кхидерг. Оцу меттехь Хусейн остался один, как в поле воина, улица, один остался он, он прошёл это, понимаете, достойно. Цундела я его не возвеличиваю, что-то там не восхищаюсь этим. Никто не делал официальное заявление. Ни Идигов, ни Заки Ахмад, никто. Вот сказать, никто. Хусейн Исханов оставался на своей позиции. Потом после этих колодцев пошла вот эта вот сирийская эпопея. Потом, когда этот был шариатский вот этот имарат, который провозгласили вот эти русские православные христиане через них, вот, и там он заявление делал, и там он отстаивал эту позицию чёткую государственную. Потому что этот парень государственник, депутат, что гулять на это ещё. Ара вообще, ша мел долу ара-дахар, шен са кхидерг ара а ваьлла, лелла стаг ма ву иза, таханлерчу. Хьайн-хьаьнга чекхбахлур бац цо бина болу некъ буй, цо лайниг а. И чекхваьлла и стаг. Он идёт на своей позиции, так что никто не сможет замарать честь, которая она не замаранная. Её невозможно замарать. Потом пошла вот эта вот сирийская эпопея. И там он делал заявление. Но ни один, ни один так называемый политик Ичкерии за границей, ни Заки Ахмад. Я сидел, наблюдал, я мониторил, выдавал экспертные справки, мнения, сообщал, куда надо. Ни один политик, так называемый ичкерийский, какого бы он ни был взгляда, шариатского, светского так называемого, государственного, ни один не сделал заявление, что сирийская эпопея — это спецоперация Русни, что там губится наш цвет нации. Со всей Европы, со всего западного мира, как пылесосом всех собрали, молодых людей чеченцев, одурманили, закинули туда с этой стороны. Потом с Чечни закинули всех этих наших так называемых бойцов, мусульманских, которые типа в горах были. Отлично всех, аккуратненько, всем выдавая загранпаспорта, переправили через Турцию, с помощью той же Турции. Потому что Турции были интересы там, это уже другой вопрос. Они в кооперации с Русней там закидывают. И со стороны России ее структура закинула, получается. Всех там, всех покосили, всех, буквально всех. А эти агенты, которые цигахь, мажвашин лелиш, ца богӀун юха. Вай ду бохуш оккупационный Ӏедал, хаза отчет еш, хӀара хьавеана, дика болх бина хьавеана ву бохуш. Иштта видео шу, вот, ИбрахӀим са кес-кес волу, гина, иза а гина. ХӀара ду шуна дуьне бохуш, нах дӀа а бухкуш цигахь гӀамарш ю. Цхьа цигахь шайн маре хӀокхуш, белха а белхаш, цхьа хӀума, цхьа герз тоьхча. Вай халкъ дина, вай къам халкъ дина, шу ца кхета, тоьар ду уже, хватит. Никто не заявлял. А Хусейн Исханов заявлял и говорил: «Это война и для нас, нас используют, пожалуйста. Нохчий къам, самдол, не будьте глупыми». Цундела иштта ду иза, кхетий шу. Так что никто не сможет замарать честь человека, который безукоризненно, безупречно прошёл свой путь. Я абсолютно, я ещё раз повторяю, Хусейна Исханова я не возвеличиваю, как там некоторые наши. Я хочу, чтобы они были соратниками. Да, Аслан. Да, да, юкъара воккхур вара. Гечдийла. ЦӀе бутт дара ас, иштта гечдийла. Белла, нийса дуьйцу ахь, дика дуьйцу ахь. И дабадар а дуьйцу ахь. И Хьусайн валахь, кхин верг валахь дац, уьш тахана вайна гуш ду иза, вай нахана ган дезаш дара и хӀума. Уьш шайн хӀуманна тӀехь тахана иштта цхьа юьхькӀам, ну, цхьа иштта цхьа цӀераш яха ца лаьа, массеран цӀераш яха а ца лаьа иштта. Аса наха а хьегна, хьоьгуш а бу уьш, оцу хӀуманна тӀехь чекхбовлуш бу уьш. Уьш цхьа стаг вац царна спонсорство, цхьа хӀума а дац царна. Тем не менее, шайн доьзалх жоп дала гӀерташ, шайн хӀумах, шайн доьзал, баккхий хилла болу доьзалийн юьхькӀам бан а гӀерташ, церан тунцхошна хьалха, церан шайн тунцхошна хьалха чекхбовла а гӀерташ а дац, тахана оккхахь ахь баха а бехаш нах бу уьш. Царна тӀехӀоьттина стаг а вац, царна спонсорство а яц, кхидерг дац, кхидерг дац. Шайн хӀуманна тӀехь дӀалела гӀерташ бу уьш. И тахана церан, хӀинца ас Курочкинера ма бахара, церан спонсорш а балахьара, церан кхидерг далахьара, царна тӀехӀоьттина Путин валахьара, кхин верг валахьара, кхин верг валахьара. ДӀахьа дилла меттиг йоцуш а дац, шортта агӀонаш йолуш хир бара и нах. Вайна тахана гуш ду иза. Факт ю иза. Тахана иштта дац иза. Вайна шадерг довза а девза, ган а гина вайна, дац. ТӀаккха и дан ма-дарра, вай дийца ца дийцахь, вай дан ма-дарра, ала ца алахь, кхана Ӏуьйранна дац, юьхькӀам хир бац вайна оцу хӀуманна тӀехь. ХӀинца тахана вай цӀахь болу нах а иштта настолько дац хьехийна. И вай накъостий балахь, вай гергара нах балахь, настолько, короче, дац, эс тӀебаьхха дац, Курочкинера бакъ хетийта тӀебаьххах цара и нах бац уьш. ТӀаккха и онда болх бу эс тӀехь бан безаш дерг дац, и бакъ доций хаийта, нийса доций хаийта. И тахана цара чукхуьйсуш дерг даккхий ахчанаш ду. ХӀинца цара ма-дийццара, и вай кӀентий, Аслан валахь, кхин верг валахь, ИбрахӀим валахь, Хьусайн валахь, снабжать веш, кхечара валахьара, и дац, шайн агӀонаш хир яра иза, нехан. ХӀинца Аслан шен агӀо дац, ара а ваьлла, лелла иза дац, ша цхьа агӀо йийр ю бохуш дац, цхьа движение йийр ю. Ну, шен хенахь бен тӀаьхьа ца кхиъна. Факт, хӀинца тахана шен наха Ӏоттавала волавелча дац, шен нехан, простой нехан нах буй, церан вопросашка ладогӀа а волавелча, церан хӀумане ладогӀа а волавелча, дуккха хӀума тӀехь кхиа волавелла Аслан. ХӀунда аьлча постоянно политика юкъехь вара. Кхин берш а политика юкъехь бара, хӀинца тахана хӀара каналаш а кхоьллина дац, и простой нах буй, церан хӀума дуй, довза а доладелла, хаа а доладелла, хӀуманна тӀаьхьакхиа а буьйлабелла. Цундела мелла а юьхькӀам хуьлу царна, хир а бу царна, шайн нахана тӀехь уьш хилчахьана, шайн нехан хӀуманна тӀехь хӀоьттина уьш хилчахьана. Эцу нахана девзар ду иза, хуур ду иза, цӀена дерг, хаза дерг, мерза дерг эцу наха тӀелоцу, Царна хаа а хаьа и тӀелаца а, и муха лело деза а. Эцу адамашна юккъера вала мегар дац, мел чӀогӀа политик валахь, мел чӀогӀа хьекъал долуш валахь, мел чӀогӀа профессор валахь, не имеет значения. Эцу адамашна юккъехь и довза доладелчий бен я хьекъал ца кхочу политике а, хӀунда аьлча постоянно политикаш юккъехь ву иза. Дийнахь, буса политикаш юккъехь ву иза. Цара хӀун боху, вукхо хӀун боху, вукхо, а тӀаккха простой нахана юккъехь. Простой нахе цхьа простой хуьлу иза. Ответ вопрос. ХӀинца тахана уццул тӀаьхьа вайна болх бина, эцу наха Курочкинера бакъ а хоьтуьйтуш дац, вайна тӀехь уццул болх бина. ТӀаккха хӀун вай, хӀун политикаш развитый бу вай? Бац. ТӀаккха вай хӀун, короче, книгаш язъеш берш развитый бу вай? Бац. ТӀаккха хӀун исторический хӀумаш дуьйцуш берш, вуьш, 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 ша берш развитый бу вай? Эцу наха вайна тӀехь и хӀумаш лелош, вайнах эцу хӀумашах теша а тоьшуьйтуш лелаш хилча дац, и вай мел цхьа тамашийна дора, чӀогӀа тамашийна дора, юьхькӀам бац вайна цу хӀуманна тӀехь. Цундела и дац, воккхавина ца волу шуна, гентий дац, дан ма-дарра дуьйцур ду аша, эр ду аша. Шайна муьста далахь, хала далахь дац, и дан ма-дарра леладахьара аша. Дела реза хуьлийла шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Закончить мысль можно, Махко, соберешь, слушай. Интервала вахахо дика дийца, чӀогӀа дика хаза элла, баркалла. Руй, цундела Хусейн Исханови сий тӀе кхийча волу стаг вуй, таханлешна, ещё раз повторюсь, абсолютно не возвеличиваем никого тут никогда. Нету такого там, чтобы кого-то там возвышать, там, говорить, хӀара лидер вуй, тӀаьхьаваьлла йолуш вуй, там. Это совсем другое. Каждый человек должен по своим, как бы, по своим действиям оценён. И потому, что он говорит и делает. Соответствует ли то, что он говорит, с тем, что он делает? Или то, что он делает, с тем, что он говорит? Какая у него позиция? Цундела ещё раз призываю все здоровые силы чеченского общества, Чеченской Республики, за границей, пожалуйста, боккъалина дехар ду шуьга. Аднанас ма-аллара, бакъдерг дийца, ма бита аьшпаш, шайна а ма бита, нахана а ма бита, вайна дерг, пайда дерг, бакъдерг дийцар ду шуна, харцдерг ма дийца. Аслан, Орци Аслан, хьо хьекъал долуш кӀант ву, уггар нах ца баьхначу хенахь къамел деш ваьлла хьо. Я надеюсь всё-таки, что и другие люди такого же мнения, что ты всё-таки поймёшь, что с нездоровыми силами тебе не по пути. Ты парень не глупый, умный. Сделай правильный вывод. Оставь эти президиумы, оставь эти шариатские потуги, эти религиозные, мракобесные идеологии. Возвращайся на государственное начало и цемент нашего государства, Конституция Чеченской Республики, принятая чеченской нацией во время Декларации о независимости 1992 года. Боккъалина дехар ду и не только к Аслану, и ко всем здоровым силам. Перестаньте вилять, бояться сказать правду, показаться всем хорошим. Хорошим всем не будешь. Не будешь, это невозможно. И хуьлуш дац, массарна дика хилалур вац. Массарна хазаниг дийцар чекхвер вац. Ахь бакъдерг дийча, хьан сий хуьлу. Кху чу цхьацца болу нах чу боху, иштта нийса хаттар деш, иштта хьийзадеш, дӀахьийзадеш, схьахьийзадеш, хьаэла ца вуш, дӀаэла ца вуш. Ма-дарра, хӀара къай ду, хӀара Ӏаьржа ду. ХӀара цӀе ду, хӀара бецар ду. Иштта хила дезаш ма ду иза вай нохчашна юкъахь, да, именно масийтта эзар шо хьалха дуьйна хьадогӀуш ма бу, хьадогӀуш ма ду, дош, дош долуш. Дош тӀулг санна чӀогӀа а долуш. Ахчан меттан дош лелаш. ЦӀа аьлла долу дашехь, кхин вогӀа а ца вуш, дуйнаш бууш ца лелла вай нах. Къамелаш деш ца лелла, молланаш бала бо юккъехь барт беш ца лелла. Нахана юкъахь дош даш царна. Иштта дуй, хӀара иштта ду, чекхдаьлла, иштта дийр ду аьлла. Чекхдолуш ма ду иза. Хьахьийзош, дӀахьийзош, схьахьийзош, кхаъ чу волуш, вукхана воьдуш, хӀокхуза хьан волуш, хӀара дуьйцуш, важа дуьйцуш, кхин дуьйцуш. Хер дац, вайн гуш ма догӀу 30 шарахь хилларг вайн. Вайн хилла болу бала, вай халкъ дар, вай вахтаӀ дар, вай сий дайар, Вай массо а агӀор цӀе йохаяр, юха вайчара ваьш и йохаяр. Ӏаддитта и чекхзанден долу хӀума Ӏаддитта, оцу нохчийн бух тӀе а дуьллий, пачхьалкхан бух тӀе а дуьллий, нохчий а хилий, нохчалла а айий, шайн къонахалла, шайн сий, шайн адамалла, шайн дикалла гойтуш чекхдовлийша боккъална а, зуда ерг, боьрша верг, те верг, жима верг а сий хир ду шуна. Нехан ца оьшуш долу хӀума айа а айий, оцунна тӀаьхьа а хӀоттий, и лардан гӀертачий, цо вай лардеш ца хилча, и хӀума дита а дитий, вайниг вешниг лело деза вай. Цундела массаьрга дехар ду боккъалина а хьекъалш а дерзий, хаза метта а дуьйлий, хаза массо а агӀор, вовшийн царний дуьйцуш хилахь а, цхьа хаза оьзда а дуьйцуш, вайгахь ца хилла и боьха дешнаш, боьха мотт бетташ, боьха бага етташ, къамелаш деш ца хилла. Ша олуш дерг, ша реза дӀа олуш, ша харц велахь, делахь, оцу меттехь со харц а ву, со тӀера ву, къамел дац цу тӀехь, тӀехь дац, ша харц ву аьлча. Шен харцонна тӀехь ша галваьллехь а, къера а хилла, юханехь дӀагӀорта. Цундела вай, Дала мукъ лахь, хӀуъа хилча, пачхьалкх а хир ю, ца хилла йиш яц, вай къам долуш ду, вай мотт бу, вай латта ду, вай бух бу, вай низам ду, вай массо а агӀор Ӏедал, массо а агӀор бахаш вай долуш ду, цу тӀехь шеко яц, велаш шуна, Ӏадика йойла массаьрга. Кхуза цхьа хаттар ду. Вистхуьлу, вистхуьлу. Ибрахим, а ты тут, знаешь, ты чётко подметил эту вещь. Курочкин ещё вот этих всех скрытых личностей, которые играли двойную, тройную игру, они их заставили всё-таки скрыться, карты выложить. Ва-банк давай, аьлла, дац. Всё-таки и цхьа хӀума дика даьлла хьуна цара, вот, по крайней мере, вот эти сволочи больше не будут ходить тут, Да, лицемерить. Да, Корсар, Корсар, ну видишь, тут двоякая ситуация моя. Вот они популяризируют Ичкерию, Гунединаг в таком формате, да, что вот эти люди её представляют, это, и тут же они их вскрыли. Но теперь, если есть другие, короче, чеченцы, которые, и которых большинство, как мы знаем, да, которые недовольны вот этими идеологиями всякими хабашистов, ваххабистов, хакабистов, которые видят своё будущее нормально в цивилизованном развитии. Так, и этих чеченцев, они теперь, видишь, с таких позиций на нас вот эти начинают гадить, да? Гадить, да, короче, выставил. Да, Ибрахим, но зато мы все определились, кто мы есть. Там все точно знают, мила ву хууш ду-кх. А это большого, очень многого стоит. На полном серьёзе. Это очень многого стоит. Сегодня не надо, Геррион Сайд-Мухьаммада кху чу веача, цхьа барт бан, вайн бац кхин цхьаьнца барт бан, цхьа хӀума, вай позиции. Цхьа позиция, вай къом, цхьа жимма цунна аьтту хилийта, цу мохк касб тӀедаьккхина, мукъабаккха, и къам мукъадаккха цхьа жимма са чу даийта. И цхьа позиция, чтоб корта мукъа хургдолуш, марха хургдолуш вай къам. Кхин вай позиция яц цхьа а. А вай, эти тоже показали свою позицию. Они не хотят, чтобы народ был свободным. Они хотят, чтобы они, каждый из них мечтает быть халифом. Вот и всё. Кхин хӀума дац хьуна цара лелош дерг. Или приближённый к халифу. Цхьа Ӏовдалаш, дебилы. Я другого слова этим людям не нахожу. Их в любой момент, кто силу наберёт или сильная сторона спонсирует их, мертвым, Бог ему будет с трона халифа, другой халиф, новоизбранный, и всё. Вайн иш дац, мы, по крайней мере, что я хочу сказать, мы определились, кто есть кто. Мы за свободу чеченского народа, демократическое будущее нашего народа. А они за халифат. Вот и всё. Прямо, да, всё. Так что есть в этом тоже плюс. А аш, Хьусен, аш дика боху дина, Дала сий дойла шу. Вай просто на самотёк Ӏадита. Они вот в таком формате хотят это дальше пронести и полностью загадить наш вопрос. Иза ю оцу гӀаскхиша цель. Любой гӀаскхи вуй хӀинца. ХӀокхеран хӀинца цхьа интерес хила ма еза кхеран оцу юкъахь. ХӀинца тахана нохчий шайн гӀуллакх ца лелош, цхьана страница деш Ӏаш болу, Россел гӀаскхи оцу юкъе бохуш болу, шайн цхьа интерес ю церан. И вот церан цхьа, ладно, шайн цхьа проект еш, цхьана ахча выбивать дора церан цхьа фондашкара, кхечанара, ну, параллельно вайна иштта вай гӀуллакх популяризировать дича, шайн ма тову, короче, ахча а даккха бохуш. Цхьа иштта в таком, как бы, и нормально хеташ, дӀадуьтуш, дӀадахуьйтуш ма дара, дац? Ну, хӀокхара хӀун дина, они раз ял поплыли туда, куда им надо было, раз ял туда, в эту среду внедрились. Юха цул тӀаьхьа, короче, вроде нейтральная позиция, ага, тхуна ца хаьа шуна юкъахь, короче, даг, ну, нам не интересно туда, что объяснять дича, хӀей, свобода, исламское государство, шен гӀурт бу, короче, шу лела, ага, шайн интересно дац, иза яц шайн целаш, короче. Ну, дика ду, яц тӀаккха. Пускай шайн цхьа гӀуллакх дайта там, бохуш, ӀатӀаш ма дуй вай. А нет, здесь полностью, в полный рост, короче, да, цхьалла а латина, и начали гадить, короче, да. Так, как здесь, что уже кхин цхьа вывод, кхин вывод йойла ма дац хӀокху ситуаци. И муха эр ду иза? ХӀинца и спонсорство со стороны нах тӀехь лаьтташ балахьарий, любой форум еш, любой хӀума а деш, любой журналист кхайкха а кхойкхуш, иштта цхьа движение йоккхур ярий? Хьусамин валахь, кхин валахь, Аслан валахь, вистхила хууш шорта нах ма бай вай, цхьа движение йоккхур яра-кх вай, цхьа со стороны спонсорш болуш, цхьа движение елахьарий. Ну, уьш бац вай, и поддержка еш стаг а вац вайна, тӀаккха и де-факто цхьанне царна лууш дац подняться дан вай хӀуманна тӀехь. Даций? Дац. ТӀаккха и хӀунда ца лаьа царна и? ХӀунда ца лаьа царна и поднять? И 92-й годера и конституци хӀинца тахана вай юьйцуш йолу, и чӀогӀа новкъа ю царна иза, но факт другое. Эцу хӀуманна тӀехь дац, шуна массарна а хаьа иза, кхана Ӏуьйранна и сразу переобуться дийр долуш бу-кх уьш. И нагахь санна и вай конституци шайн меле хир юй, шайн томехь хир юй хаахь дац, сразу переобуться дийр ду цара, сразу дац, царна эццехь спонсорш карор бу, кхиберш карор бу. А вайна тахана спонсорш бац, вайна хала а ду, вайна дика а дац. ТӀаккха хаа деза-кх, вайна хаа деза-кх, ваьш нийса новкъахь дуй. Дезий? Баркалла. Адлан, хаза шуна, и Артур вац, и вай абсолютно вийца оьшу аьлла ца хета суна хӀокху чохь. Цо вайга кхин бохуш хӀумма дац. Эцу наггахь, эцу идиговгӀарца долу хӀума вай дуьйцу аьлла, оцунна реза ца хилар доцург. Цхьа. ШолгӀа, и Курочкинара а кхин йийца оьшуш хӀумаш яц. Курочкинара отводящий ю. Хьуьйла корень буй, так называемый правительство юй, оцунна тӀера внимание дӀайоккхуш иштта отводящий ю Курочкинара. Цара юьту эшпаш шайга кхечу, оцунах кхечу полезный иде йоцуш. Хьаннах теша, хаза дуьйцуш хилчахьана. Цундела Курочкинара шайга дӀасовца аьлчахьана, я шайга дийца аьлча дуьйцур долуш бац кӀада. Цундела Курочкинара яц шуна проблема. Проблема Ичкери правительство ю тхо бохуш. Массо а метте и мер кӀелг летташ лелаш болу нах буй, и ю шуна вай проблема. Уьш бу бийца безаш берш. Ницкъ кхача совцо безаш нах бу. Кхетий шу? Уьш бийца. Курочкинара хӀума яц, йийца ца йийца. Мурад. Мурад, Курочкинара ма буй хӀара шадерг дӀадохуьйтуш. Курочкинар боху ду, Мижгинчкинар вац. Цара лелош уьш ма бу йоккха, ша долу хӀуманна тӀехьа лаьтташ. ТӀаккха хӀара правительство ши, хӀара правительство ши, короче, хӀара ахлюль хьалли вал акъдиш ши, муьлш бу кхузара, миротократ ши, ша беш доьттуш беш Мижгичкинар ма буй. ТӀаккха Курочкинар, в принципе, да, именно. Курочкинар ца олуш, муьжги бу аьлла шайна. Короче, церан хила езаш ю царна. А хӀорш просто инструмент ю церан кара. ХӀара кхузахь лелош болу хӀара, хӀун аьлла, исламский государство хӀиттош, вай цӀахь исламский государство 1400 мечетей бен. Цига вахана волу пехотинец, кхузара хӀара пехотинций оцара лелош бу уьш полностью. Оцу Путинчу хьагӀар бац. И Курочкинар, Мурочкинар, ша йош цхьа муьжги бу уьш, оцу муьжгаш лелош бу хӀорш. Муьжгаш хӀун деш ду, муьжгаш а дош, хӀокху дуьнен чохь дӀа а боьлхий, хаза Брюсселехь 2002 годехь кхечанхьа ваха а хуий. Несмотря на то, что это русские, да, которых всё равно все воспринимают настороженно вот так вот относятся, да, хӀунда аьлча всё равно исторически вовза ма вовза гӀаьскхи. Церан подлости, церан шадерг. Но несмотря на всё это, они выглядят более симпатичные, да? Раз ял 2002 года, да, он Брюсселя, и къамел ди, они хотят весь, хӀун аьлла, мир завоевать, халифат. Вы, хӀун аьлла, кефир, вы, вам тоже опасно бохуш, да? А цул тӀаьхьа хӀара Курочкинар буй кхузахь болу. Цара высказывать до, у нас низам, мы, хӀун аьлла, с кефирами, не с кефирами бохуш, да? Иштта идеологиш высказывать йо кхаьрца цигахь кхаьрна Путина рязин идеологи юй. Начиная с конца 90-х, с начала 90-х. Цара вай Путиница сравнить ма дира, Путин как раз вай партию юкъа хьавеачарна. Цхьаъ ду цара дуьйцург бохуш. Мел умна дуьйцур дуьйцури. Да, да, цара хӀун боху аьлча, вайга дӀасовца баха, ма дийца баха. Цхьа хӀума а дац, исламский государство дика ю шуна, иза къобал а и тӀелаца, шу исламский государство ду аьлла, цхьа а эхь дац, хӀара просто исламофобия ю кхузахь Европехь. А так исламский государство дика ю, шариат дика ду шуна, и дӀа а кхайкхуш, полностью, короче, исламский государство рельсаш тӀехь латта баха цара вайга дац. Аша и деш дац, шу, значит, путинец ду. А Курочкинар шаьш, они же себя не позиционируют, это не ихняя тема. Они просто нас, нам говорят. ХӀинца Тузик муха хуьлу хьа а вогӀий, хӀун аьлла, оцо мила ву иза? Советник Путина Шевченко кхунна связи ваьлча дац? Иштта къамел деш хенахь. Ты чё, за вот этот шариат, когда людей расстреливали? Не-не-не, я против этого, бах. Кхетий Пузико. А Пузико вайна тӀекхуьйсуш ду. Ичкерия это исключительно шариатская бохуш. Вот точно такие же пузики, эти Курочкины, понимаешь? Они сами не шариатские, а вот нам илла-билла, хьан тӀе къосса, шу до дин чуьра арадевлла шу бохуш, да? Дин Курочкинар, вай дин чуьра арадохуш ду, полностью, да? Затакфирить дина. Срочно вай юхане дин Кхуза вайн чӀогӀа дика кхеташ ду кхуннах хӀинца, вай нохчий буй кхарна хӀинца, и на самом деле и кхузахь нохчий, кхузахь, цӀа массо а меттехь через чего влиять деш ду, ца кхета вай нах буй, кхетам бац церан. На самом деле дин дуй, религия юй, оцуьнан царний латтош ду шуна вай къам полностью дуй, иштта цхьа хуьлу цхьа хӀума, цхьа сацийча муха хир яра, цхьа болх беш йолу машен гӀуьллу рассел дӀа, иштта латтош ду вай. Через эту религию. ХӀинца единственный кхерга влияние ца ялуш берш тхо ду. Тхуна ца дало цаьрга, через религию тхо совца ца дало цаьрга. Цара даже ас и Асланига а яла, Асланина а цара и дина, цунна и ца гӀа, и ваша ца веша шега и аьлча. Вообще, да, на самом деле, оха дуьйцург а цхьа кхин серьёзный проблема ца гӀета цунна. А на самом деле через религию управлять деш ду нохчий. Европехь бу, цӀахь бу, массо а меттехь бу. ХӀара хӀума тхо дуьххьара, тхо дӀадуьйладеллачу хенахь, хӀара чат хӀума хьаийлина, тхо иштта довза дуьйладеллачу хенахь, тхуна инзаре, инзаре боккха болх ма биний цара шайн дагахь. Угрозаш йина, ва оскорблять дина, и дин дуй, оцу дин тӀехула. Юха кхин цунах гӀуллакх ца хилча, цхьа чу а буьйлуш дац, тхо хьеста а хьоьстуш, иштта тхуна доверие а бохуш юха. Делахь, аш ша дика чӀогӀа дика дуьйцура, аш и цӀенниг дуьйцу, аш ва сийна цӀе а ю, аш гӀуллакх деш ду шу. Ну, делахь и дин дуй, оцу динаца шу цхьа жиммал шу иштта ларделча бохуш. Кхетий шу? ХӀинца ма дийца боху цара. Ӏад Ӏе шайн бетош дӀа а къовлий. Шу хӀинца тхуна доккха зе деш ду. ХӀокху масийтта шарахь иштта управлять беш, хьабалош болу нохчий буй дин чу а детташ. ХӀинца оха хӀара дийца долийна, цо кхо новкъарло йо царна. Поэтому они не могут, тхо хӀинца, на самом деле, тхо дайа а ца дайахь, кхин тхо совцалур доций, они это понимают. Шайн через религию тхуна влияние ялур йоций, они поняли, кхетта уьш. Ну, тхо дайа, ша дерш тхо дойийла яц цара, дайчи а гучудер ду иза, сразу ша берш байчи а. Но хӀинца цхьаъ дийца деза церан, цхьа правдоподобный сказканаш дуй, уьш дийца деза. ТӀаккха Курочкинара а говза дуьйцу нохчашчул а. ХӀинца наши сердца не могут не принять это бохуш, бред юй, эцунах нах боьлу. ТӀаккха цхьа говза дийца хууш верг вуй, и веза, шен професси йолуш, шен стаж йолуш, шен гибнявый дуй, стаж шайга йолуш. ТӀаккха Курочкинара удобно бу, видео яа хаьа, кхидӀа а хаьа, къамел дан а хаьа. Вот их теперь посадили, правительство, так называемое правительство, через кого-то ещё, через кого-то ду иза, ша правительствоно леш а дац и. Царна а цхьаммо объяснить дина и, юха цара иштта кхарна, давайте аьлла, ваххавшина. Путин хьавалаве. Шу Путин гой шуна, Путин, со меттехь Путин ву динан луьйш. ХӀорш а боху кхара динан луьйш. Гой шуна цхьаъ бохуш. Цундела Путин юкъавеачахьана дӀатоло церан гӀуллакх бохуш. ТӀаккха и кхетам боцуш волу стаг вуй, цунна, хьажахь, да, действительно, да, цхьаьна тера ду-кх цара дуьйцург, Путин сан-м дийцина иза. ХӀорш а бу иштта го нахана, кхетам ца хилча, безграмотный, политик тӀехь безграмотный хилча, иштта хуьлу иза. А царна ца хаьа и дин дуй, и использовать деш дуй ца хаьа царна шайна тӀехь. Кхузахь боккха болх бу на самом деле тахана ваша ца веш, Аслан ца веш, кхиниг ца веш. На самом деле уггар йоккха результат, уггар йоккха рычаг и религи ю шуна вайн тӀехь управлять деш. Тахана нохчий хӀокху Европехь вайн гуш ма ду. Цхьаллиг цхьа нохчи цхьанна метте дӀатасавелла балхахь вац я даржехь вац, я авторитет йолуш вац цхьанна. Эцу бородатый сакиш, обезьянаш санна Ӏаш ду-кх вай массо а сайташ чохь, массанхьа хӀокхул и кӀозарш, и мажош ваха хецна. ДӀадуьйцург дин ду, хьадуьйцург дин ду. Я цхьа а шен пачхьалкх яц юьйцуш, я шен деоккупаци, оккупаци яц, шен вийна волу 300 тысячи нохчи вац вуьйцуш, тахана тӀехь шен лаьтташ долу хьал дац дуьйцуш, цхьа а хӀума бусулба дин, бусулба дин, Дала аьлла, пайхамар важа аьлла, хьо дин чуьра араваьлла, хьо боьха, хьо муртад. Кхетий шу, оцу тӀе ховшина бу нохчий. И их отвлекают этим. ХӀинца тахана оха и хӀума дӀагучудаккха дийца тхо дуьйладелла, всё. Теперь это всё внимание они направили на нас. Хьовсал, боьхамаш евлла шуна, атеисташ евлла шуна, хьовсал, динан дуьхьал бу шуна, ва дин дӀадаккха гӀерташ бу шуна, Европехь и Западехь йолу боьхалла Нохчийчу яха гӀерташ бу шуна бохуш. Кхетий шу? Кхин а чӀогӀа настраивать беш бу уьш оцу дин тӀехь. Хьажал, иблиси лайш бу шуна, шайтӀан луъург деш арабевлла нах бу шуна бохуш. Иштта кхерамаш туьйсуш, иштта цхьацца хӀуманна тӀехь, иштта отвлекать беш, но тем не менее во всём этом хьакопать дан волавелча религи ю оцу юкъахь. Кхетий шу? И бу вайн тӀехь беш инзаре боккха болх бу. Цундела тхуна влиять ца дан делла цаьрга, дан а лур дац. Далур дац, кхин тхо динаца цаьрга кхин кхералур дац. Тхан логический мышление самъяьлла, тхо кхетта а хӀун ду, тхо хӀокхара лелош дерг хӀун ду. Цундела хӀинца и сказканаш дийца деза, донос йиний Хьусенс. ХӀун йоьдина Путин хьавало везий, Путин сардиний, и деш буй, важа деш буй, кхетий шу? Просто цхьа жимма ойла е еза хӀокху хӀуманна массара, ша бакъонца шен хьолан сагатдеш валахь, хӀора нохчичо, аса цхьа ма хьехарш дан а ца уьш, сагатдан деза, со иштта са а гатдина, ойла йина, кхета волавелла ву, кхиниг иштта кхета дуьйладелла ма ду вай, оха масийттаза ма дийцина, тхо а ма ду, оцу тӀе а хевшина, Ӏийна ма ду тхо. И шалпетка тоьхна цхьаммо самадехна ма дац тхо доху гипноз йинчера. ДӀай-схьа хьажа веза. Иштта хӀума ду кхузахь дерг. Дика хуьлда шу. И Путин динан дуьхьал ву аьлла хеташ верг вац бакъалла. Цо цхьана хӀуманна ойла хӀунда ца йо теша? Оцу Нохчийчохь тӀетеӀна дин ду. ХӀокху Европера дин дӀадаккха гӀерташ араваьлла-кх и. И хӀун ду тӀаккха? Важа хӀун дара гӀонах? Дицделла суна. Ладно, тӀаккха лийр ду, баркалла. Нохчо. И баркалла, Путин, собар де, Адлан, собар де, цхьана минотан, собар де. Дуьххьара вай маьрша девллачу хенахь, Совет Ӏедал доьхначу хенахь, вай нохчий ма дарий вай. Орчча аьлла вай нохчалла тӀехь дара. ТӀом болабелчи нохчалла тӀехь дара. Цхьа а мий, цхьа а хӀума ала гӀерташ вацара, я цхьа а дӀасакъаьстина тобанаш яцара. Массо а разных мастей нах бара, уьш, молуш, Ӏуттуш, тухуш, любой хӀума хьадеш берш бара, цхьаьна бара, Дала бохург деш берш, ца деш берш. Шайн нохчалла тӀехь бара, хаза барт болуш, орчча аьлла дӀа а гӀиттина нохчийн къомо шен пачхьалкх хӀума кхайкхийна хӀума динера. ТӀаккха и дина цу гӀазкхаша, специально оцу Дугинца а хьадуьйцуш ма дуй оцу видео тӀехь. И дин дуй, и специально вай декъа чу деара цара и дин. Чу а деана, дуьненна гайта дин дара и на самом деле. Декъа а доькъуш, дуьненна дӀа а гойтуш. Террористаш бу, там радикалаш бу, уьш мегар болуш нах бац, уьш признать бина шаьш битахь бале бевр бу дуьненна аьлла. Иштта преподнести дира вай динаца. Йо, и хӀума дина шолгӀа тӀом болабелча хьан чу гӀоьртина уьш ша? Шуна тахана ас ца дийцича, любойчунна цу хенахь хиллачарна массарна дагадогӀуш хир ду и хӀума. Шен, уьш зачистке, уьш юрт бохучу хенахь, шен чуьра къоръанаш дуй, къоръан. Уьш цхьаьна дӀа а лечкъадеш нах. Иштта хьал хӀоттийнера цара вайн тӀе. Оцу бусулба динах просто хьакхавелла стаг вуй, и бусулба дин хьожа мо ду хьакхавелла волу стаг цхьаьна. Я имею в виду, хӀинца хьуьйла суфизми и яцара, цара чу деана долу дин дара и гӀазкхаша чу еана йолу и ваххабизми, и тахана хӀинца ахлу сунна вал акъди цхьа хӀун динарг аьлла переименовать йина кхара иза. Цу хенахь ваххабизм олура цунах, ваххабизм. И ваххабизмах хьожа мо ду хьакхаелларг дӀахьокхуш вара, дӀалахьош бара, беттӀа чогӀийча дӀахьокхуш, дӀалахьош вара. Къуръан чохь дӀалечкъош, кхин журналаш, брошюраш муьйцур яц. Ша ваххабист ву ца алийта, молуш, уш лелаш бара молодёжь, шайх иштта подозрение ца хилийта. Оццул тиша хьалагӀоттийнера цара. Всё, дуьне къахка а дина, и мохк оккупировать а бина, полностью шайн закон шадерг дӀа а хӀоттийна дуьнен чу. ХӀинца юханехьа мажош охьахецийта Кадыров шуна дагадогӀу, цхьа жимма хьалха и мажош еш цхьаьна дӀалехьош вара-кх иза. Всё это, всё прекратилось, наоборот, заставили всех отпустить бороды, тахана вайн гуш ду-кх беттехь чо мел болуш верг маж лелош. И мажош охьахецийта. ТӀаккха кху Европехь иштта и хӀумаш леладайтина цара, и корта баккхийтина цара, и шадерг а дина-кх цара, кхетий хьо? Со хьанна тӀе ван гӀерташ ву хӀинца? Шайна оьшучу хенахь и бусулба дин вайга леладойту цара, шайна и ца оьшучу хенахь, выгодно доцучу хенахь и дӀадоккхуьйту цара. Иштта хӀума ду цу гӀазкхашна тӀехь лелош дерг. ХӀинца тахана царна и бусулба дин оьшуш ду-кх, чтоб опять ара йолуш йолу шанс юй вай маьрша довла йолуш йолу шанс. ХӀокху дуьнениг юха а вай къобал ца дайта, вайца хӀума ца дийцита, юха а радикализировать беш бу нохчий. Кхетий? Иштта болх бу-кх цара вайна тӀехь беш берг. Именно через эту религию беш бу и болх. Даим история хьовсал шу. История 1918 годехь и Горский республика дӀа а кхайкхина, вай независимый республика йолуш, Ӏаш долуш, Турцино признать йина, Германино, Англино признать йийр йолуш, доьдуш цаьрца гӀуллакх долуш. ЧӀиччӀ олий Узун-Хьаьжа бохуш волу цхьа суьйли а волий. Оцу суьйли чу исламский, шариатский пачхьалкх хила еза олий, оцу Горский республиках. Ша йолу полезный идиот цунна тӀаьхьа а хӀуттий. И коммунисташ царний цо барт бой, коммунисташ, цаьрца барт бо-кх тахана хӀинца Закаев гӀара муха бина, хороший русский гӀара буй хьуьлла, Пономарев гӀари, Путинара дӀабевллаш, коьрте бахка гӀерташ болу имперчаш буй под прикрытием хороший русский. Иштта коммунисташ царний барт бина, цу Узун-Хьаьжца белаш буй, хӀинца тахана болу Путинара бара цу хенахь, цу Россияхь. А уьш дӀа а баьхна коммунисташ бара бахка гӀерташ. ТӀаккха цара хӀун до? ХӀокхуьнца Узун-Хьаьжица барт бо, ахьа и белаш тхуна дӀабохуш гӀо дахь, оха шу шариатский пачхьалкх признать йо, шу шайн пачхьалкх хир ю, тхан тхайн пачхьалкх хир ю, вай хаза гергарлонаш лелош, отношенеш йолуш Ӏийр ду вай олий. Яъни, или он соглашается, или и специально йина операция хила, это я не знаю подробно. Но факт, что цо цаьрца барт бо, цара и белаш дӀахьокху, коммунисташ власть хьаоьцу Россия полностью, шайн власть дӀахӀоттайо. И потом говорят Узун-Хьаьжу: «Закрывай лавочку». Кхетий шу? ТӀаккха тӀаьхьахӀиттина болу полезный идиоташ реза хир ма баций цу хӀуманна. И они начинают, тӀом болу церан, и цу коммунисташ дӀахьокху-кх, уьш полный дӀахьокхий. Я шариатский, исламский пачхьалкх ца хуьлу, признать йина дӀакхайкхина йолу Горский республика дӀайолу, иштта кога кӀел яхана ю и Кавказ. Кхетий шу? Иза тахана ду, иза точно, иза сценарий просто актёраш разный бу. Иштта история дуьйна и бусулба дин, и бусулба пачхьалкх, и шариат юкъа а Ӏуьттуш, иштта ловза деш, хӀокху дийне хьадалийна ду-кх вай. Валаца а, вай маца самадовла, маца кхета дохка хууш вац со хӀуманах. Мурад, царна и дин ца оьшуш ханна-м, ца хаьа ша, совет Ӏедал долуш, бакъалла и дӀадаккха гӀоьттина хила мега уьш, цу хенахь хӀун хилла ца хаьа суна, кхин хьагуш суьртехь, царна дин ца оьшуш ханна цкъа а хилла ца хилла. Оцу дин царна хьажа мел атта ду управлять ван. ХӀун ала деза бусалба стаге? АллахӀа хӀара де аьлла ала деза. Ткъа и муха ала деза цуьнга, хьайн луъург сочинять муха дийр ду? И меттан Ӏеламчу наха тафсир дина аьлча, хьан волар уьш бен кхета а ца кхета, ма-дарра. Царна бен хаа а ца хаьа, хьуна Ӏарбойн мотт а ца хаьа, хьуна цхьа хӀума ца хаьа, цаьрга ладогӀа дезаш ву хьо. ХӀара алийчхьана ваьллера и цаьрга, эццарна ахча хӀума а кхоьссина. Юха шаьш подкупить бина болу нохчашна юкъера агенташ, церан царна вовшах а тоьхна законна шайн болх а бина. Вай вешан пропаганда дӀайийр ю, и-м хала дацара, вай аьлларг дийр дара цара, вай карахь бара уьш, марионеткаш ю уьш вай карахь, будем за ниточки дёргать бохуш, иштта дӀа Ӏаш бу къинойх. Совершенно верно. Это коммунисташ цӀа дӀабехара уьш в каких-то годах, до 41-го года. В 41-м им опять понадобилось, они его из мумии, из этого достали, из склепа достали религии, и православие, и православный Ахлю Сунна, и всех отправили на войну, шайн гӀо эшачу мено. Те 41-м хьаладаьккхира цара иза юха. Цул тӀаьхьа 45-м, 46-м тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, они уже Закатывать начали, но не сильно, на всякий случай, кхин эшург бу вайнаш аьлла. Иштта битина ду шуна цара и дин, коммунисташ. А как они продуманно всё это делали, это просто невообразимо. Умный нах бу шуна, и что они манипулируют и заранее загадывают. И полностью дӀадахка йиш йолуш ма бараш после войны. Ну, видишь, им как понадобилось она, Россия, Союз, Совет доьхча. Им понадобилось, чтобы стадо не разбежалось. Они их через опять партийные работникаш хьалха, комсоргаш, политработникаш. Вот они этих политработников опять нашли в виде уже, имя поменяли, мулла, поп, и всё. И опять пошло-поехало. Тахана церан деза, что коммунисташ санна и болх беш лелаш бу-кх уьш. Я кхуза лелаш, юха а боху ас, интернациональные бригады. Шу шуна только раньше красные были интербригады, коммунистические, выражение даже было, бродит по Европе, бохуш цхьа выражение яра, дух коммунизма бродит по Европе, что-то такое было. Вот сейчас дух вот это Ахлю Сунна православного бродит по Европе. То же самое. Царна эшаш бу и нах. И Совет Ӏедал, и церан тӀаьхьа тӀееана йолу я Россия, ГБшна система юха ца йоккху, Дала хӀаллакбаргаш. Юха ца йохуьйтуш йитира цара иза, да, вела яьрга и Россия, укх Дала хӀаллакбаргаш. ГӀуллакх хир дац шуна кху нах. Этих тварей нужно изнутри, гнездо ихнее, яйцо вот в Кремле, которое лежит, а там иголка в яйце. Вот это пока не будет разрушено, вот эта агентура будет работать и делать всё, что выгодно этим свиньям. И простой нах ца кхета уьш, адамо и дин дуьйцуш, аьшпаш буьттур бу аьлла, вообще невообразимо кхета царна и хӀума, цхьа вообще нереальный хӀума кхеташ. Цундела вообще цхьа даже дагада, ахьа дийцича воспринять дан чӀогӀа хала хуьлу царна и хӀума. Да, это когда им выгодно, евронохчий буквально. Им когда выгодно, дика кхета хьуна уьш. Когда голодный желудок бывает, они очень быстро в себя приходят и всё понимают. Буьзачу хьера болуш хилла нах. Вай баш бац, массо а ду шуна адам. Цхьатарра. Буьзачу уже шайн Корсар. Буьзачу ца луш, лелаш, иштта болабелла. В Европе-то желудок не пустой, тут-то и начинается. Это наоборот, я же об этом и говорю. КӀентий бехк ма биллалаш. Дика хезаш вуй, нормально хезаш вуй? Хеза вист. И до Кизилюрта чу яьнна бах, Мухаммед. Первый он был. Лабазанов вар, Гантемиров вар, Дербишта Алтарханов вар, О, Светский. Срываешься ты постоянно, проглатывается половина слов. И Гантемиров, Лабазанов вар дуьйцуш вара хьо тӀаккха? И царна, и светскийчарна и муьлхха дешшехь, Кизилюртахь вуьйш план Б кечйина цара, жамаӀат бохуш бац. ТӀаккха шайн массо а варианташ хьинах цара, 93-й год, а вай независимость, парад ца йийци цара, халера ю аьлла юкъадаьккхина долуш нохчий. Шайн ца бахкийта вай долчу. ХӀинца насчёт вот этих религиозной темы эр дара ас хӀинца. ХӀокху партехь болу нах буй, царна цхьа тӀекхуьйсуш хӀуманаш дуй лелаш? Цхьа хӀун эр дина дуй, дин дуьхьал буй, цхьа хӀун эр динарг дуй? Короче, хӀинца кхара хӀун деш ду хаьий шуна, цхьа вообще игилшна яц конченый. Царех цхьа розовый пушистый, короче, уьш а хуьлий. Юха цхьа простой, вообще в теме боцуш болу нах бац, царна иштта по ушам проезжать еш, хьовсийша цара дуьйцург, уьш дин дуьхьал бу шуна, цхьа хӀун эр дина ду шуна. Юха вай кху чохь шуна хеза ца хеза ца хаьа шуна, масийттаза хьан чу веача иштта дискутировать ма дина вай. Просто цхьана хӀуманах кхета деза вай. ХӀинца вай, как партия, вай дуьйцург хӀун ду, вай бохург хӀун ду, вообще вай политический нохчийн политический хӀара ситуация яц. Оцу политикехьа, вот как вай конституцино 43-я статья яц, цу чохь муха яздина ду? ХӀора вай конституци юха, повторяю, пользуясь случаем, олу шуна, чӀогӀа дика конституци ю вай. Вай конституци нормально дика оценить йина шуна. Эксперты международного права буй церан, именно вай и Простоквашино а йоцуш хӀара кегийнарг яц, и шен луъ-луъчо тӀеяздина долу хӀуманаш дац, уьш а доцуш, изначально вай къомо тӀелаьцна, вай с 92-го года иштта вай пачхьалкхо лелийна йолу конституци, лелош йолу конституци. Вот цуьнан 43-я статья. ХӀора оцу пачхьалкхехь Ӏаш волу вахархо вуй, цо шена луъу чӀагӀо дина леладан йиш йолуш ду, шена лаахь цхьанна кепара ца леладан йиш йолуш ву. Всё. Оццул сов даьлларг вай кху чохь а я цхьанна дас, даже кху чохь цхьаммо выпад йичи, ца йичи, цхьа шен личный цхьа хӀума высказывать дахь, или цхьа шен личный мнение йийцахь. Вот как партия, как демократическая партия, именно и принцип шуй, и фундамент. Цу тӀехь держаться дан дезаш ду-кх, дан дезаш бу-кх кхузара нах, дац? Цундела цхьа и тӀекхуьйсуш долу хӀумаш цхьа хӀун яздинарг буй, динан иза багӀий, хӀун яздина багӀий. Динан хӀокху наха бохуш ду. Тахана кху чохь масийтта хьан чу ваьлла вай дискутировать деш, хьан войла кхуза, хьан войла хьайн ахлю сунна а яхь. Оха меттехь суфист вуй, шен традиционный хьалха дуьйна дӀа нохчий догӀу зикар деш, кхин а деш, и лелош верг, и муха хетун аьлча, дӀабовдуш иштта. А, и хӀун бен ду, иштта суна ца лаьа, иштта хӀоранна шен-шен тайпа кхетам бу, хӀун яздина ду, мина. И шу ахлю сунна тӀехьа, уьш хӀун яздинарг мушрикаш бу, оцу мушрикашел, мушрикаш пайхамар заман чохь болу мушрикаш, со ма ву шу киншкаш еш ма ву со полностью. Идеология, цхьа, шуна кхуза нах Ӏовдал хетарах, тхо Ӏехалур ма дац и шу. Со ву шу идеологиш еш ву со, шуна хьан чу юттучерг ю, догӀу российский брошюркаш чохь. ХӀун яздина, пайхамар волу заманахь болу мушрикаш бац, уьш, шайна цхьа хало тӀе оттаелча, хьал, короче, хӀурдкеман тӀе хьабоху шайна, и хӀурдкема иштта мох а баьлла, и хӀума хиллачул, и хилча цигахь цара АллахӀе кхойкху, хӀун яздина, уьш паргӀат ма бевллехь, догӀу дӀакхача безачуьнга дӀа ма кхаьчча цхьана латта тӀе. ТӀаккха юха а хӀун яздина, шайн цхьа хӀун яздина, устазаш цаьрга кхайкха буьйлало. А хӀун яздина, вай мушрикаш, вай нохчий, хӀинца и ахлю сунна юй цара, вай нохчий мушрикаш баха, уьш, короче, оцарел боьха бу, хӀунда аьлча цара кема доху шайна, устазашка кхойкхуш иштта хӀума леладо. Цундела а вукху мушрикашна дуьхьал пайхамарца тӀом беш хилла баха. То есть хӀинца хӀара вай беш, вай суфий, вай цхьа зуькарш лелош болу нахе, уьш байа беза баха кхара. Сразу иштта хьан ца олу, догӀу хьо тӀехиъна ваьллачул тӀаьхьа, чу тухуш ду хьуна, чу юттуш ю хьуна потихоньку. ТӀаккха вуьш хьалоцехь, догӀу по-дружески суфиш хьалоцехь, хьан вала хӀун баха? О, хӀун яздина, хӀорш Делах йолу шайтӀанаш ю, уьш маьнги кӀелара хьала а уьйш, церан коьртош яха еза баха ваххабисташа. ТӀаккха хьалоцу ахь догӀу Закаевский хабашисташ. Тоххур оцу Брюсселехь конференцехь долуш, хӀун яздина, хьо 10-й районехь маьждиг чу лелаш вуй бохуш хоьтту соьга. ХӀокхара хӀун дуьйцу, хӀун 10-й, сан дац 10-й район, цу чохь йолу братва, сан интерес йолу, хила-м хилла со цу чу тӀех волуш ламаз дина ас чу вахана. ХӀун яздина, Делан неӀалт хуьлу царна хаваричаш бохуш. То есть хӀорш байа дагахь бу вовшах, дац? ХӀорш хӀун яздина, хаваричий, маваричий. Шайн и кхетамаш паччахьалкхе коьрте а балийна, хӀорш хӀун яздинарг ю, мушрикаш яй еза, хӀорш хаварич яй еза, хӀорш хабашич вообще боьха хӀумаш ю, цара Делан трон тӀехь вац баха, уьш ашӀаричаш бу, хӀун яздинарг, пашӀаричаш бу бохуш, цхьа цӀераш а туьйхкуш. Оцу Гебняно хьан чу кхуьйсу-кхуьйсина цӀе дац тӀе а кхуьйсуш, и лелур дац баха хӀокху партино бохург, конституцино бохург ду, закон государства юй, хӀокхуза демократический, светский государство юй шу Ӏаш долу массо а меттехь. цивилизованная страна юй, цигахь хьайна лаахь пашӀарит хила, машӀарит хила, хьайна луъург кхакха бист хила, хьоьга хӀума а ца боху цхьаммо, амма хьайн кхетам буй, хьайн чохь лелабе ахь боху. Хьо догӀу ара а ваьлла, нахана гӀажмаш Ӏуьттичи, цхьа хӀун аьлла хьо лелуьйтур вац цхьаммо, хьайн кхетам, хьайн чохь, хьайн ма-тов лелабе, хьайна луъу чӀагӀо ламаз де, хьайна луъу чӀагӀо, хьайн хӀу ю иза догӀу, 3 метр яхха и хьайн маж хьайна лаахь дац, но нахана и балли ма яккха. ХӀун аьллинчара и хила еза, хӀун аьллинчара. То есть изза бен ца боху хӀокху партино. Оцу конституци тӀехь яздинарг дуй, до хӀокхара меритократчий, партократчий буй кхузахь дӀабуьйлабелла болу, ахлул хьалли вал акъди буй. А, нет, мы 92-й год конституция бохуш, ю догӀу, хӀун аьллина вай по Корану и сунне ду, юха догӀу кхечанахь кхоалгӀачаьрга, то мы меритократы бохуш дац. И хӀуманаш дуьйцуш, уьш и хӀумаш дуьйцуш дац, тхо интерес яц. Мы как партия, мы обязаны кхалгӀонаш, шалгӀонаш, цхьа осал арабский такъияш ца лелош, мы обязаны придерживаться вот этого, потому что устав партии, он не допускает здесь троить, четверить, цундела, короче, иштта выработать дина хӀума ду кхузахь дац. Юха и Хьусайн вуьйцуш вара вай кху чохь. Хьусайнан ала хӀума дац абсолютно. Хьусайн чистый, порядочный стаг ву. Цхьа им абсолютно лаца хӀума дац. Да, может, шен цхьа сакъерча хир ду хӀоранна, дац? ДӀалелачу меттехь шен там, шен чохь валахь, там, приватный хӀуманна тӀехь валахь, кхечанхьа валахь, это нас не интересует. Но нормальный, порядочный, ша дуьйцучунна тӀехь лаьтташ. Но хӀокху парти цхьа, хӀара парти Хьусайнан привязать йина, цунах цхьа халиф вина, ахлул хьалли хӀун аьлла наг вина, или цхьа Закаев вина привязать йина цхьа движение, да, цунна кога, хӀуй, майчи тӀе тряпкаш а хьоькхуш. И мы не про это вообще, нам здесь личности не интересуют никого. Среди нас есть люди, пожалуйста, нагахь санна хӀокху юкъахь цхьа но подкупить вина, или зашугать вина, или цхьа, я не знаю, опустить вина, или цхьа хӀума дой хӀокху юкъахь. Всё, он как тӀобийна цициг санна вылетает из партии. Цуьнца дерг шен уже отдельно цхьа хӀума ду цо лелош дерг. Но партия, она не имеет права, короче, выходить за рамки. Партино шен дальше некъ дӀахьош бу. То есть иштта ца хуьлу хӀокхара, кхана цхьа ИГИЛ хуур ву, хӀокхара барин ву, кхара хьалхаваьккхина цхьа Идигов хуьлу, я Закаев хуьлу, я цхьа кхин, короче, цаьргара хуьлу, короче. Тахана цхьаъ дуьйцу цо, хӀинцалц муха дийцина, демократия, демократия, йийцина, йийцина, юха резко в ИГИЛ переобуться дина. Аш хӀун дуьйцу, цунах ловза дур ма вац сан. Цундела оцу хӀуманеша ловзуш дац, вай кхузахь и ца дуьйцу. ХӀара политический движение ю, хӀокху чу, пожалуйста, добро пожаловать, каждый будет, короче, равноправным членом вот этого движения. ХӀокхуза шен цхьа идеяш хӀума елахь а, потенциал елахь а, активность елахь а, присоединяться а де, хӀара хӀума вай цхьаьна дӀахьур ду. Любой хьекъал долу хӀума дац, любой инициатива ю хьекъаллаца йолу. Абсолютно здесь никто не претендует на какие-то заумные вещи. Абсолютно, ну, шуна гуш ду-кх вай кху чохь дуьйцург, кхин примерно определить далур ду-кх кху чохь. Тут нету ничего такого сверхъестественного, да, обычный гражданаш бу-кх кхузахь Ичкерии, дац? Вай чеченский среда юкъе. Вот присоединяться де, шайн политический цхьа взгляд шуй, пожалуйста, какие-то идеи полезные будем толкать вперёд. Иштта хӀума ду, только и хӀуманаш ду, и тӀекхиссар. Оцунна ойла е, облапошивать беш берш буй, хӀун аьлла, дин дуьхьал буй, цхьа хӀун аьлла дуьхьал вуй. Пожалуйста, хӀоранна шена лууш болу дин кхетам, вайн без разницы ду. Но и кхетам хьа а бай, хӀокхуза цхьана коьрте а бала бай, хӀун аьлла, аха, шу дин чуьра арадевлла, тхо кхерадан а гӀерташ кхузахь дац. Мы на это, на страх. ИбрахӀим, и ахьа дин дуьхьал бохуш дерг дац, и пачхьалкх коьрте дин дан гӀертар дуй, оцу динан дуьхьал ду шуна. И уточнить дан мегар ду хьуна. Оцунна дуьхьал ду шуна. Цхьа а лечкъош хӀума дац шуна. Бусалба пачхьалкхе шариӀат бохуш долу хӀума дуй, оцунна дуьхьал ду. Ну, стаг шен лелош долу дин, пожалуйста, хьайна ма деза леладе, хьайна луъург де оцу динехь. Ну, бусалба пачхьалкхе шариӀат, закон хир дуй бохуш, гӀазкхий, бен дезар дуй, и хӀума. И хилийта йиш йолуш дац. Меги. Маршо, вистхила. Маршалла ду шуьга, хьоме махкой, хьоме ладугӀурхой. Суьйре дика эйла, буьйса дика эйла шу массеран. Дела, аша дуьйцуш долу къамелаш дика а ду, хаза а ду, массара дика а эли, хаза а эли. Уьш авлияаш, устазаш, вирдаш дина хьокъехь дуьйна, цхьацца хӀума ойланаш кхоллале лерах а ца дуьйна, аша дуьйцуш дуьйна. Вай Нохчийчохь дуккха а вирдаш ма дуй, вирданаш 150 шо хьалха кхоьллина дац уьш дуьйна, 160 шара дуьйна, иштта герга дуьйна ду уьш вайна кхолладелла цӀахь. ТӀаккха устазаш бу бохуш берш дуьйна, иштта цу хенахь бевлла бу, Кавказский тӀом олура вай цунах дуьйна, цу хенахь. Дела, и вирдаш дуьйна, нах вайна, ахьа элира, ИбрахӀим, уьш милаш бу, мичара бу. Да, хаьа вайна уьш мичара бу а хаьа, цӀера мичара бу а хаьа, уьш мича тайпана бу а хаьа, кхидерг хаьа, кхидерг хаьа дуьйна. Амма вай цу хенахь Ӏий а ца Ӏийна дуьйна, тӀаккха вайна цу хенахь юкъара зӀе дӀаяьлла вайна цара хьадуьйцуш долу хабарш доцурш дуьйна. Иштта гӀазкхишнийн иза устав дуьйна. И доцург вайна кхин цхьа а дӀабийца а, хьагойта а бух бац, уьш мичара бевлла, хӀун ду, мила ду дуьйна. ТӀаккха ас боху хӀун ду, церан дахар муха хилла, уьш хьанна тӀе болх бина, муха болх бина, муха баьхна уьш дуьйна. Хьаьнца юкъара меттиг лелийна цара. Ас сен тӀе кхача гӀерташ, тӀаьхьа дӀадуьйцур ду шуна. Вай цӀахь дуккха вирдаш ду: Хьажи вирд, Докки вирд, Ӏовди вирд, Къайлахь вирд, Гучар вирд, цхьа воккха Хьажи вирд, жима Хьажи вирд, средний Хьаж, литл Хьаж, биг Хьаж дуьйна, любой Хьаж ву, короче. ХӀун ала цунах, тайп-тайпана вирдаш ду, шина декъа декъ ду, накъшбанди, къадари тӀарикъат аьлла. ТӀаккха накъшбандера берш до, тихо которые ведут себя дуьйна, до гӀийла цхьа зикарш деш, ши къайлахь дуьйна. Къадари тӀарикъат дуьйна, чӀогӀа зикарш деш, чӀогӀа иштта мохь тухуш, кхийсалуш дуьйна, иштта ду вай декъ дуьйна. Цу тӀера кегий вирдаш ду вай дӀадоьлхуш дуьйна. Ас ма баьххара, Докки вирд, Хьажи вирд, Ӏовди вирд, кхевег, кхевег, кхевег дуьйна. Ткъа цу хенахь юкъа даьхна дуй техьа аьлла, иштта цхьацца ойланаш кхоллале лерах дуьйна, вай вирдаш царна декъа а декъа дуьйна, тӀаккха устазаш уьш нах дуьйна. Масала, хьаоьцур вай тӀаьххьара суна хууш йолу достоверная информация. Али Митаев, Ӏела Митаев. ТӀаккха ванах кхин хӀун алара цунах, кхин цхьа цӀе яра цунна дуьйна. Иза хьажа, цунах хӀун устаз ву, сурт ду цунна дуьйна. ГӀарчӀ аьлла, еш, маж ю иргӀанехь дуьйна, хӀун ала цунах, лезвий а хьаькхна дуьйна, ван дитина мекха а долуш дуьйна. ТӀаккха тӀейоьхна НКВДшник коч йолуш дуьйна, хӀун ю, я. ТӀаккха, хӀун ала цунах, цхьана масийтта шо дуккха зама ю а ду, цхьана историка, царна къамел динера ас, историк вац сан бакъдийш. Ну, иштта любительский уровень ю цунна дуьйна, история дуьйна. Но он болх бина ву до, центральный аппарат МВД болх бина ву, совет Ӏедал долчу 60-е, 70-е годы. Цо элира-кх цо иштта: устазаш уьш дукхах берш болх бина бу, оцу, скажем, царский охранка, НКВД, МНКВД, ну, уже устазаш уже мо дӀаяьлла уже на стыке времён революции, вот это, 17-й, 18-й год. Цо элира-кх, цо гал ца ваьлла, по-моему, Ӏела Митаев велахь, я кхин верг, иштта что-то подобие вот таких там поздних устазов дуй. По улице Субботников, вай гӀалахь дуй, по улице Субботников дуй, цхьана цӀено чу хьагулбелла уьш ша дуй, вовшах дов даьлла, тапчанаш йиттина цара бохуш дуй, цара иштта, видимо, цхьа какой-то факт он там искал, раскопал, смотрел, в ходе своей работы, в ходе своей деятельности дуй. Так какое-то дело поднял, что-то случайно или наткнулся дуй. Вовшах тапчанаш цхьа устаз вийна аьлла, цо и хӀума элира дуй. Цара цхьа устаз, короче, вовшах дов даьлла. ТӀаккха цара кхин хӀун леладара бах, цара в кавычках устазаш бу бохуш берш. Ахарна Ӏедал, царский Ӏедало дуьйна задание луш хилла, примерно, кхана лам цхьа кӀира даьлча, ши кӀира даьлча, цхьа бутт баьлча, вайн, вай и дан деза, Нохчийчохь яра дан деза, важа дан деза, цхьа иштта цхьа хӀума дан деза, цхьа переворот еза, цхьа кего беза аьлча, йош дӀа а боьлхий, нахе олуш хилла кхара. Иштта, иштта кӀира даьлча, ши кӀира даьлча, бутт баьлча, аса хир ду шуна олуш. ТӀаккха нах цу хенахь хьекъал долуш ма ца хилли, кхин башха тахана а ма баций дуьйна, кхин дӀогара гена девлла адам ма дац вай дуьйна. ТӀаккха нахана теша хьахучу ма хилли сурт дуьйна, цхьа бутт баьлча, хьажа дӀахӀуьтту кхера. Цара ма баьххара оцу, примерно, оцу устаза ма баьххара дӀахӀоьттакх. И они верили в него. Хьажа, бакъволу хилла-кх, хьажа, оцу устазо аьлла-кх аьлла. Всё это по плану хьадогӀуш шай, запланировано хьадогӀуш ма дуй и. И они верили в такие вещи, ну, эти люди. И цара базбаш хилла нах ду, возвышать деш, о, хьовсийша, вай устаз ву, устаз ву бохуш ду. А вай нах наивный а бу кху тӀехула тӀе дуьйна. Цхьа жимма, цхьа хӀума ма хилла, цу хенахь тем более ма хилли уьш дуьйна, вай нах наивный. Жимма Ӏилма долуш верг, жимма хьекъал долуш верг, жимма цхьа ши-кхо элп Ӏамийна дуьйна, эцу бусалба динахь, Ӏарбийн маттахь дуьйна, жимма хӀума Ӏамийчи, о, ваза вай дуьйна, яра молла ву, яра аса ду, важа ву аьлла дуьйна, лелош хилла. ТӀаккха юьрташкахь моллаш вай Нохчийчохь тоьаш ма ца хилли, суьйлий хьабаьхкош хилла вайн. Къаьсттина ламчу а хилла дуьйна, кхечанхьа метте а хилла хир бу-кх уьш дуьйна. Ас примерно сайн дайша дийцинарг дийца ас, дуьйцуш ву со дуьйна. Хьа а вала вай дуьйна, молла, суьйли молла хьа а вала вай, цунна зуда а ялий, цунна цӀенош а дай, говр вордалой дуьйна, охьахаа вай, шайна хьехарш дичхьана дуьйна, хьавалуш хилла-кх цара дуьйна. Ткъа суьйли махкахь уьш плодить деш ма бу, в общем. Суьйли махкара дин дӀа а ма ца даьлли, примерно даже в царское время дуьйна. Хасавюртахь маьждиг хилла, кхечанхьа маьждигаш хилла дуьйна. ТӀаккха функционировать деш уьш, совет Ӏедал долучарна. Со сен тӀе кхача гӀерташ вара? И устазаш дуьйна, ИбрахӀим Ахьмад баххаре хьал дуьйна. Да, уьш мичара бу, хӀун ду, вайна хууш ду, уьш мичара хьабевлла. Амма цара хӀун лелийна, церан дахар муха хилла, цара шайн дахар новкъахь дуьйна, хӀун лелийна, вайна ца хаьа, иза бакъ ду. Цу тӀехь нийса ву дуьйна. И ду-кх суна хьан хетарехь, иштта вирдаш, хӀуманаш юкъе дохуш дуьйна, хӀума лелийний техьа аьлла, хета-кх суна цу хенахь. ХӀунда аьлча кхин бусалба динехь дуьсчи, бусалба динехь дуьйна, последнее откровение пришло к пророку Мухаммаду дуьйна. Всё, после этого все откровения, все вот эти, всё прекратилось. Последнее откровение к нему пришло. А после никаких ни устазов не должно быть, никаких святых, никаких пророков, никаких других дуьйна, святых дуьйна, от Бога посланцев, засланцев никого не должно быть. Антон, дин чуьра эр ма вац. И дин чу ца, вот, волуш вац. Иштта хӀума аьлла хета-кх суна, дин, тахана, вай къам юкъа даккха. Антон, тахана юкъе доккхуш ма ду, хӀинца буквально цхьа 7-8 шо хьалха митингаш бен хьарам дара, хӀинца юха а мегаш ю. Это послание, оно продолжается. Ну, я это как бы с сарказмом говорю, да ладно. Тут, знаешь, такой щепетильно. Как карта ляжет. Как карта ляжет, так и будет. Как ФСБ скажет, так и будет. Запретить, да, тут скажут, запретят. Скажут, разрешено, на митинг все строем. Партия сказала, значит, надо. Да, тема такая щепетильная. Насчёт этих устазов, да? И хӀу яра? ИбрахӀим, хьаста хила долу боьрша доцу, хьо дукха тӀех долуш хьан чу деана. Хьайра, уже хьайра йолу моьцунаш, оцу, хӀун аьлла, Ахмат Сила бохуш. Цхьана уже, короче, хӀу олу цунах, гинай шуна, сектанташ, цхьа гула а лой, цхьа шаьш-шаьш тӀе а латош, шаьш-шаьш бай а бой. Висхило. Элементарно, цхьа простой хӀумаш ду шуна уьш, дац, и цхьа даккхий хӀумаш дац шуна уьш, да, цхьа генара хӀумаш дац уьш. Вайна, рехь баккхий болчарна гина хӀумаш ду уьш, дац, ган а гина иза, довза а девза и хӀумаш, дац. ХӀинца тхо ду-кх, нохчийн бандех ду тхо, тӀе ца доккхучарах ду, тихе Ӏаш долчарах ду тхо. И Со жима волчу хенахь, и тхан до тезет даьлчи, дехьа зикр деш берш бу, жирх тухуш берш бу, кхин берш бу, уьш гонахьа шорта нах бу, и циге воьдуш ву, баккхийнаш боьлху уьш, циге боьлху уьш. Болха а боьлху уьш, хьа а богӀу уьш, цигахь Ӏа а Ӏа уьш. ТӀаккха сайн любопытный хилар тера хотту ас цаьрга, дац. И вайна мегаш ма дац, и хӀунда, циге хӀунда доьлху вай? Дела хьахош хилчхьана мегаш дара иза. Вай къаьстамаш бийр бац. Вай Сибрех дӀадахча а ца дина вай къаьстамаш. Вукху агӀо а ца бина вай къаьстамаш. Вай къаьстамаш бина бац эцу хӀуманаш тӀехь, дац. ЦӀеллиг цӀа ца бина вай къаьстамаш бац. Но бакъ ду, и тахана вайн довза а девзий ган а гина вайна иза дац. И милла жирх тухуш и валахь, дӀониг и валахь, дӀо генеральный директор пищекомбинат и валахь, и начальник хӀунех динарг валахь, эс нохчийн хӀуманна тӀехь йист яьккхина вай. Гуттара а. ХӀунда яьккхина вай? И нохчийн хӀума деза хетта вайна. И натуральный хетта вайна, и адамаллехьа хетта вайна. Цу тӀехьа вай дуккха нах а эцу хӀуманна тӀехьа чаккха а бевлла, тахана эцу хӀуманна тӀехьа вайна юьхькӀам хилла. И вай признать дахь ца дахь хилла вайна. Вешан нохчийн хӀуманна тӀехь хилла вайна. Ша долу хӀума дац, эцу вешан нохчийн хӀуманна тӀехь хуьлуш бу вайна. Вай кегий нах бац хӀинца тахана, хӀинца и разные вопросаш луш дац, эцу кегий нах луш долу и вопросаш просто так ма дац. Царна лаьа, эцу Ӏаьрбошна а дийца, вукху туркошна а дийца, тхан нохчий иштта хилла бу, тхан нохчий иштта хилла, тхан нохчех иштта даккхий до тхо. Царна ца лаьа кхечу агӀо дийца. А хӀинца тахана дин дийца доладелчи, гена долий, хӀара динна даьржина ду хӀара, чӀогӀа даржийна хӀара дин. И вай динна селхана дацара иштта. И динна цхьаъ дара, вовшийн дашар дара, вовшийн ларам бара, и муьлхха валахь дац, жирх тухуш валахь, кхидерг деш валахь, зуькар деш валахь, уьш цхьаъ бара, цхьа нохчий бара уьш. Ну, эс дин царна чӀогӀа аккуратно обращаться деш а дара. И багадоьллина дацара, оьхьаза доккхуш дацара иза. Оьхьазло мегар яц олий дац, бага а доьллина, вайна могуьйтуш дацара, тхуна-м ца могуьйтура, я шуна могуьйтура аьлла ца хета суна. Ну, бакъду хӀара последнее время, эс тӀехь ма ду манипуляция эр ду цунах, хӀун эр ду цунах. Ну, и эцу хӀуманна тӀехь чекхбовлуш бу и нах дац, и вайна хьалха а детташ дац, и бусулба. ХӀинца эс кегий нахе, царна гуш ду-кх и. Шайн нохчийн хӀумий бай, царна а ца го, вайна а ца карадо. Вайна кара ма ца до. Мел чӀогӀа вай лелийчий дац, политический агӀо арадолу вай, образование агӀо арадолу вай, кхин агӀо лоьху вай, ну, всё равно вешан нохчийн хӀумий бай, ваьш нохчий хилча, вайна муха карор ду кхин хӀума? Карор ма дац вайна. Ваьш нохчий хеташ делахь. А нохчий хеташ бацахь, нохчий мотт буьйцуш арабевлла балахь, царах уьш а хир бу, вуьш а хир бу, суьйлий хир бу, кхиберш хир бу, кхиберш хир бу. ХьастагӀа дийцар нисделира сан иза. И маьждиг дӀакъевлина дара тхан. Склад динера цунах. ТӀаккха вай керта АтагӀара, Гемчигара, тӀаккха Эхаштара, Тевзанара нах бахара, рузбан дийнахь бахара. ДӀакъевлина, ну, 80, начало 80-х, конец 70-х хир ду-кх уьш, примерно, и хан ю. ТӀаккха гуттара а царна и тас латто дезаш вара со, и царна гӀумагӀ латто, иштта, короче, да, церан гӀуллакхе хьажа везаш вара со. Пацан вара со, оцу хенахь. Иштта цхьана дийнахь, иштта цхьа нормальный таг вара иза, вон таг вацара иза. И цо и цхьа къамел дина, къамел дина, къамел дича, дац, вай баккхийчара элира-кх, суна эхь хета, тхан дас алара, баккхийчара элира-кх, шу а бу уьш баккхий, со санна, вай массерий баккхий нах бу уьш. Иштта хаза дац ахь дуьйцуш дерг, суьйлий хӀума ма дийца. ТӀаккха и дӀавоьдучу хенахь, юха а элира цо, суьйлий хӀума ма леладе аьлла. Суна новкъа де, чӀогӀа оьзда стаг вара, дика стаг вара иза. Шен ламаз-марха чӀогӀа дара цуьнца, дац, чӀогӀа иштта иманехь стаг вара-кх. Ахь хӀунда элий аьлла дац, новкъа деанера суна дац. Ас тхан баккхийчаьрга хаьттира аса. Иштта хӀунда элий ахь? Дац, суьйлий ма ваций, нохчий ваций? ХӀан, нохчий хуьлу суьйлий. ДӀо Тамерлан волу хан чохь дац, уьш чубахка буьйлабеллачу хенахь, суьйла дехкаш хӀума ю иза, цунах хьайолуш жидкость ю иза. Цуьнан лай бу и нах аьлла дац, эцу хенахь дуьйна хьадогӀуш ду и, вай нохчийн юкъехь хуьлу аьлла. И вай тахана вешан нохчийн хӀума дац, цуьнан ларам беш хилахь дац, вай кегийчу нахана юкъехьа, вай нахана юкъехьа, дӀо Западехь далахь, Европехь далахь дац, вешан хӀуманна вай пусар деш далахь, вайна юьхькӀам хир бу шуна. А царна тӀегӀерташ, вукхарна тӀегӀерташ, иштта декъадой, хӀокхаьрга доькъуш ду вай, тахана а доькъуш ду вай, кийгош ду вайна тӀехь, издеваться деш ду вайна тӀехь. Но факт, вешан бух болуш нах ду вай. Вешан конституци ю вай, вешан маслахьат ду вай, вешан Ӏадаташ ду вай. Хьаьнца а спорить дан йиш йолуш. И тахана эцу хӀуманна тӀехь вай чекхдевлчхьана дац, вайна массарна а юьхькӀам хир бу шуна. Дала мукъалахь. Баркалла шуна. Вахархо, суал шуна, ИбрахӀим. Ахьа дӀаэли са ойланаш, ахьа дӀайийци дуьйна. Цу тӀе кхаьчча гӀерташ ма вара со дуьйна. Со а лелла, Хьажин мурдашна дуккха а лелла со дуьйна, дуккха баккхийчаьрца а лелла со дуьйна, кхетий хьо. ТӀаккха кхечаьрца юкъа а лелла, кхеча массанхьа хилла со дуьйна. Цхьаннахь сайна оьшуш болу некъ суна иштта цхьа кхечу агӀор карийна-кх суна доццу иштта дуьйна. Я цаьрца а ца карийна со, вукхаьрца а ца карийна дуьйна. ТӀаккха оцу баккхийчаьрца со лелачу хенахь, цхьа тезет хӀума яьлчи, дӀо Теркйисте, ва цхьана кхечанахь, Шелахь, АтагӀахь, ва кхечу юьрташка а дуьйна, Эвтара, любой миччахь вай, и маьӀӀе вай Нохчийчу дуьйна, тезет хӀума яьлчи, кхечу вирдашка нах ю, тхо дахчи, тхо хаза тхайн тобаца, Хьажин мурдийн тобаца дӀа а доьлхий, хьан юха догӀура тхо дуьйна. ТӀаккха дукха а ца Ӏара тхо, масала дуьйна, кхечу, иштта ма баьххара накъшбанди дуьйна, тӀарикъат дуьйна долуш болу нахаца тезет бахчи а дуьйна, тхан хьалхаваьллачу, вай гӀуллакх чекхдаьлла, вай дӀадоьлху аьлла дуьйна. ХӀун ду, мила ду аьлла, со цу хенахь жима саг ву дуьйна, тӀаккха тӀаьхьакхиа лууш ву дуьйна. Йош кхечу вирдахь бу, вай гӀуллакх Дела хьахийчхьана ахьа ма баьххара дуьйна. Кадам бичхьана, гечдичхьана, вай девлла дуьйна, вай дӀадоьлху аьлла, вай дӀадоьлхура дуьйна. ХӀунда доьлхура? И ма дуй а дерриге а, вай нохчашна юкъа вай къастор ду, вай шаьш дуьйна. Вай нохчий хӀуманна тӀехь держаться деш дара дерриге а, вай гӀиллакхаш дара, гӀуллакхаш дара дуьйна. ТӀаккха извне дуьйна, арахьара хьан чу деана вай цхьа масала бан ас дуьйна, цхьа кхечу къоман хӀуманаш дацара вайна юкъахь дуьйна. Я суьйлий, я Ӏарбой, масала, тахана Ӏарбой дуьйна. Хьан чу гӀирти вайна 90-х дуьйна, годах, 95-й годах дуьйна. ТӀаккха цу хенахь дӀадолалла-кх. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь ахьа ма баьххара дуьйна. Вай нохчалла тӀехь сацош дара-кх хӀума дерриге а дуьйна. Ларам бара тхан баккхийчеран, тхан, масала, Хьажин вирдачеран, кхечу вирдачеран ларам бара чӀогӀа, кхечу вирдачеран кхоьру ларам бара Хьажин вирдачеран бан ас дуьйна. ТӀаккха дерриг хӀун дара, вай цхьаъ хӀун яра, связующее звено, что у нас было? Это было нохчалла, которое шло испокон веков дуьйна. И дара вайн лаьцна ларам, вовшах ларам хилар, гӀиллакх хилар, гӀуллакх хилар дуьйна, вовшах дашар, дезар, и дара-кх вайн тӀехь. Ахьа лелош долу динаца бала бацара дуьйна. Ахьа е хьо Хьажин вирдахь ву кхечанахь, и хӀуманаш шен-шен, шайн лелачхьана девлла шу аьлла, аьллара, тхуна хьалхабевлла болу баккхий нах массо а боцуш бу дуьйна. Цундела оцу нохчалла тӀехь дара-кх дерриг держаться дерш. Йош Ӏарбой, мӀарбой, я хӀуманаш чу яьхка йоьллачхьана, тӀаккха дӀадоладеллера-кх и дерриге, нокки ловзар дуьйна. Цу хенахь доладеллера-кх. Со ваьлла шу, баркалла. Со цхьа жима кху чохь цхьа уравновесить дан гӀерташ вара гӀуллакх юха. Кху чу Рахмат Силовец чу ихкина цхьа суицид деш вара ма цунна. Уже опасно бу уьш цхьа суицидаш, цхьа ша-шена тоьхна баларш, цхьа самоподжогаш, иштта цхьа сектами хьагула а луш. И да, короче, там, оцу тӀе, короче, тӀедало там бара цара тӀаьхьара. Дела тӀе ма ду и тема, иштта опасность там уже. Оцо чу иккхина галваьккхинера, хӀинца и тема ю, цхьа щепетильная ю. Вот эта религиозная тема, хӀинца и хьажа вай бийца вай кху чохь, чеченский среда юкъахь хила болу, там уьш суьйле балахь, уьш гӀуьнке балахь, уьш там пакистанцаш хилла, короче. Юха, кто из них конкретно был продажным или не был, там тоже мы щас это не сможем. Как бы, дика хуур дац вайна, ну, судя по сегодняшнему вот этому происходящему, да, короче, что и власть обслуживать еш. Обычно лелах, короче, нах. Ну, опять-таки же, и ца лелаш верг тухий, дӀа тӀепаза вой, цара чу уллу, как цхьаболу хьажа вай чу а боьхкина, цу чохь загнобить бина, короче, да, загноить бина цара, цхьаццанхьа неволе. Ну, вот точно так же надо ещё допускать, не то что допускать, а осознавать ещё другую сторону вот этой монеты. ХӀинца и нохчий хьажой буй, и нохчий хьажой санна, шу тахана арабский хьажой хьовсий шу? ХӀинца вайнаш там Кляйн хьажий, Гросс хьажий, Митлер хьажий, короче, иштта бу. А хӀинца оцу арабский там Абдуллах хьажий, Фавзан хьажий, церан хьажой бац. Просто по ним тахана уьш хӀума гӀолехь ма бац. И любой, и ахлюсунновский хьажой, они сегодня чётко обслуживают вот эту диктаторскую среду, бен Салмановскую, друга путиновскую среду, которая там у них установлена, насаждена, скажем так, да? ТӀаккха и ша йолу институташ, цигара университеташ, никто не может вот из этого, скажем так, из рамок, в которые они загнаны, короче, вот цу рамкаш юкъера уьш цхьа хьалабовлуш бац. Ша йолу и система оцу рамкаш чохь ю. Цундела ойла еза оцу хӀуманна юкъахь бохкуш болу нах бац, как эти рамки. Ну вот вайн общество, вай олу кху чохь, хӀунда аьлча хьалха заман чохь иштта кхеташ ца хилла, хӀунда аьлча и дӀадаккха дезаш ду вай. И кхеташ ца хилла, и хӀума тахана вообще высокотехнологический хан ма ю хӀара. Тахана раз любой наг уже профи ву, буйнахь телефон йолу стаг вуй, интернетан цунна подключение юй, всё уже из ойла еш, и уже критическое мышление йолуш хила везаш ву и стаг. ХӀунда аьлча полуандроид ву иза уже. ХӀинца вай шадерш полуандроидаш ду. Хотя, да, иштта слишком цхьа громко звучать до цунна, да ма дуй вай. Хьо муха ву, хьо шад долу оха дуьнен тӀера Ӏилма киснахь долуш хьайн лелаш ву хьо. Это в любое время раз, ял киснара и хьала а даьккхина, тӀе пӀелг ма таӀийна, оха дуьнен чохь мел долу Ӏилма, скажем так, 90% оха дуьнен чуьра мел долу Ӏилман и хьаладаьккхало хьоьга, хьайна оьшуш долу хӀума дац. Оха чухула даже къамел дешшехь, хьайна цхьа новый хезна долу хӀума, или цхьа термин олуш йолу, или цхьа хьайн целях самообразование чу а ваьлла, раз-раз, ял ковырнуть ма дина, хьахӀутту хьуна. Вот иштта развитый хила еза вай общество. Цхьа наоборот, загонять ца еш, во хӀара ма али, хӀара ма дай, цхьа лай а ма ли ца дерзуш. Вот вай маьрша нах хила дезаш ду, маьрша къам. ТӀаккха вай маьрша ойла, маьрша а йолуш стаг вуй, цо уже ша в рамки загонять войтур вац. Цхьанна Будулак Хьажи, Абдуллак Хьажи, Митлера Хьажи, там, Кляйн, Гросс, Биг. Нормально, короче, адам хила. ДӀадаха дезаш ду вай къам, дац, нормально адамаш хила. Джамбетова ИбрахӀим. ХӀинца оцу Закаевн уьйтӀа а вахана, цхьа хӀумаш лелош вара-кх и. И шуна хӀун аьлла хета, цхьа ни с того ни с сего хӀинца уьйтӀа а вахана, цхьа байракхаший, цхьа хӀумаш дуьйцуший, цара лелош долу хӀуманаш. Внимание привлекать еш лелош ду аьлла хетий шуна? Джамбетов шизофреник ву-кх, больной на голову человек. По нему психушка плачет, и всё, кхин хӀума дац. Мурад, Сайн хетарг эр дара аса, хӀуманна тӀехь дац. И хьалха, и дӀаваханчу хенахь, ИбрахӀиме хьаха а дира аса, и хӀума делахь, юха ожидать дезаш кхин цхьа хӀума ду те, юха цхьа бал бу те цара беш берг иза наха аьлла. И цхьа каждый раз дац, получается так, Закаев юххера нах а бу уьш а нислуш берш дац, эццехь нисло уьш а, дӀогахь нисло уьш а. Ну, факт, нохчийн хӀуманна тӀехь цхьаллиг цхьа хӀума а дац цигахь гуш долуш. Я хӀокху кегий нахана а ца го иза, я вайна а ца го. Цхьанне агӀо дац, юьхькӀам болуш хӀумма а дац иза, тӀаккха факт, вайна хаа деза-кх иза, со стороны хӀума дуй иза. ХӀу, массара а уже чебуреки, пирожки дац, вайна ваьшна а ца хета и дац борш. Дийца а юьхькӀам бац вайна таханлерчу дийнахь дац. Уццул эхь долуш ду и вай йижаршна хьалха, вежаршна хьалха, шичой, маьхчошна хьалха дийца а борш доцуш хӀума ду иза. ТӀаккха хӀинца хӀокху дуьненна хьалха, Европина хьалха, Западина хьалха а юха, юха борш доцуш санна, цхьа кӀезий долуш санна вай дац, юха преподнести деш ду вай, и цхьа пирожок хьалха а етташ дац. Мел йолу агӀо дац, вай и хила дезаш долу, и дан ма дага долу дац. Адлан, собар де, ас иштта цу Хьусайни биографи иза хууш дара вайна. И ца бара сан цхьа. Вообще, цу и неӀаре вахар, и ша вахана ма ваций цу неӀаре, шегара вахана ма ваций. Вахча телевизионный группа ма юй цигахь. Да, да, снимать еш, и ролик хӀинца как раз ас и хаттар кху чу лучу момент, я Билакиевс чукхоьсси, яйен, уведомление хьагӀоьтти суна. ХӀунда аьлла, Билакиев наехал на семью Закаева аьлла дац. Иштта спроста дац и хӀума. Цхьа ша неӀаре вахча снимать йина, и юха чу а кхоьссина, юха хӀокхара и рекламировать еш, и хӀумаш дуй? Уьш шен цхьа хӀума ду и хьадохуш. Уьл Джамбетов и биографи ши уьш нахана а хаар уьш ма вай, вайна санна гуш ма дай нахана. Цунна просто кхерам. Иштта кху чохь мнение бара ас хӀинца. Цара лелош йолу спектакль шуьйра, шуна аьлла хета. Каждый по-своему, Мурат, с ума сходит. Вай, цара шайга лело террор леладо, вай вайна дӀахьо. И плевать, хоть весь мир станет. Поперёк мы пойдём своим путём. Вай цхьа бала бу вай къоман маршо яккхар. Остальное плевать. Жамбетов это, окху хьалха, цо хьалха аьлла гуллар ца, больной тип это. А тӀехьа гуш ма ву это. Нормально, в приличном обществе его не пустили бы даже. Я бы с ним не сидел бы за одним столом, честно говоря. Для меня он не товарищ и не компаньон был. Буьйса дика хила массеран, марша могушалла. Мурад, ахь хаьттинчун, ну, коротко, если сказать, то они уже эти методы гӀаскхаш лелош хӀумаш ду уьш обычно. Ну, вайнаш там, как исполнители, вайнаш аьлча, вайна мичара баьлча. Исполнительш хӀуллакх, вот, как-то рейтинг как попадает у всяких подлецов, там, всяких этих Шмаковых братьев, там, и прочие шушеры, там. А тут же появляются там молотобойцы, там, это, ледорубы и так далее. В общем, то же самое. Примерно, ну, там аналогию я такую подвожу, одним словом. То же самое, тут нужно поднять рейтинг, этот, немножко начали обнажать недостатки. Человек противоречит сам себе, называется, значит, руководителем правительства этого независимой страны, которая оккупирована. И в то же время, значит, говорит о создании нового государства, которое, ну, под знаменем этой страны, но называя эту страну тем же самым названием, которое она была, абсолютно не соответствующее новое какое-то формирование, исламское государство создать хотят. Значит, шариат, там этот джихад они там всемирный готовят по ихнему этому низаму, там получается, что это вся цель ихней жизни и этого государства, которое они создают, и руководство этого Маджлисуль-Шура заключается в том, чтобы готовиться к всемирному джихаду и выполнять этот всемирный джихад. Всё, целаш я цель. Вот это вот главные две цели. А всё остальное, там, действие, это подготовка, подвести всё это, значит, нашу нацию подвести к этому делу. Одним словом, они абсолютно не считаются с нашими интересами, интересами нашего государства, нашей нации, гражданами нашей нации. Поэтому, в общем-то, в силу этого, когда мы начали об этом говорить, видимо, его всё-таки популярность, она немножко упала. Но нас не интересует его популярность, там, выше, ниже и так далее. Нас интересует, чтобы он оставил наше знамя в покое и строил своё государство, там, международное, там, межгалактическое, какое угодно, всекавказское и всемирное, без наших атрибутов и не представлял, не говорил, что он представляет нашу нацию, что он представляет интересы нашей нации, совершая преступления по отношению к нашим интересам, лишая нас всех прав и свобод, и он говорит от имени нашей. Это неправда. Он не может представлять нашу нацию и наши интересы, если он, значит, за этот низам, который противоречит, абсолютно противоречит созданию нашего государства и интересам нации и народа. Такая вещь. И в силу этого вот они там начали вот это вот движение. Я же говорю, это всё равно, что там ледоруб. Ну, ледорубом, ладно, там зарубили этого, значит, ох, он мила вара, конкурент этот бывший Сталина. А тут, кстати, и Ленину даже он был конкурент. Троцкий, Троцкий. Да. Ну, он и Ленину был серьёзным конкурентом, оратор был прекрасный. Но там-то добились успеха, а здесь имитация, демонстрация. Какой молоток, кхечча, и цӀийш даьржича, хӀокхуьнан коьрта, цхьа буй тоьхча лийр йолуш гӀаз ма ю. Куда там это? Куда там? Ладно, не об этом. Одним словом, иштта хӀума ду-кх. Тхан лулахь вара дед Гриша бохуш дуьйна. Лет под 70 мужик дуьйна. ТӀаккха, ну, 70-х, 80-х годах. Цунна кертахь дара цхьа доккха дерстан бочка, цхьа дечках дина цхьа старый бочка дара, цхьа дубовый дуьйна. Цу чу хи наполнить ца лийчара цу чу. И бочка наполнить динера со цӀехьа дуй, дед Гриша дуй, бочка Джамбетов. Дела да ма верстана. ГӀант тӀехь ца Да, настолько, да, муэ, цхьа муэ дуй, цхьа вай нохчий хӀума девза вайн, вешан конституци юй хаьа вайн, вешан Ӏадаташ дуй хаьа вайн, вешан культура юй хаьа вайн. Ну, на сегодняшний день, да, настолько дешево преподнести деш ду вай, настолько, короче, да, цхьа безобразно, цхьа культура йоцуш санна, цхьа нах доцуш санна, цхьа бух боцуш санна, чӀогӀа противно ду и хӀума. Настолько противно ду иза дац, и тем не менее, и вайн хьалха а бевлла, и лелаш болу и нах дац шаьш, шариӀат деза царна, кхидерг деза царна, и всё равно шайн хӀуманна тӀехь чекхбовлуш бац уьш, факт, вай нах бех беш бу цара, чам боццуш бохуш бу цара. Оьхьаза бовлуш бу уьш, и оьхьазло дац, эцу хӀокху Европина, Западина дӀагойтуш а ю цара, дац. Настолько оскорблять до цара и адам дац иза, настолько дешёво преподнести до цара иза. ХӀинца тахана юха повторяться до ас эцу хӀуманна тӀехь дац. ХӀокху чохь вайна гуш ду, вай развитый дуй, вай развитый кӀентий буй, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш кӀентий буй, хилла буй, хир болуш буй, Дала мукъалахь, ца хила йиш йоций. Ну, настолько колхозно, настолько дац, безобразно дац, вай нахана тӀехь издеваться деш, и вай хьалхабевлла нах бу-кх. Настолько ца безаш-кх уьш, дац, чӀогӀа новкъа догӀий дац, хӀокху Европо, хӀокху Западо мел йолу меттехь дац, признать дина нах ду вай. Дац аьлча а дац, ду вай, мо вай дацахьара дац, вай принять дийр дацара цхьана меттехь а. Ну, факт ю иза. И тахана уьццул чӀогӀа ущемление хӀунда деш ю вайна тӀехь? А? ХӀунда йоьдуш ю? Вешан нахе, вешан нах ма бу вайна тӀехь и издеваться деш. И пирожокаш хьалакхуьйсуш, важа берш хьалакхуьйсуш, цаьргара что ожидать? Вайна хаа а ца хаьа, дац. Цаьргара цхьа хӀума ма де, хьалийла, юха а цхьа хир ду те, юха а цхьа, уф, вай, бохуш, дац, ойланаш ю-кх. Хьая? Моьттур ду вай цхьа дина вай, цхьанне дена а дац, я нехан керта гӀиртина вай, нехан кертара цхьа хӀума даккха гӀиртина вай, я церан гӀиллакхах ца дешша вай, я церан культурах ца дешша вай, я церан, хӀун ю иза, дин тӀе гӀиртина вай. Цхьанне хӀумма бехк а доцуш долу, ваьш кертахь Ӏашшехь дац, нах дац бохуш, тахана юха хьалха деш ду вайна. Дела ма доккху хӀума иза. Я, ла деза вай. Тахана дийне а душ, ла деза вай. Вахархо, во вахархо. Пирожок хьалакхосса боху, хӀун ду техьа, да, маьӀна дехьа суна. Хьусайн вийцара аса. И сан болу нах. Бу, пирожок хьалакхосса. Объясни, де, шовзткъа-кхуза аьлла-кх а пирожок. И нах вай представлять деш дац, нохчий болуш санна дац, хьалха а хуьлуш и нах дац, царах цхьа нах бина дац, месана догӀу иза, мел йолу, вуй, эцчухула, YouTube чухула, и гойтуш, и нах вай долуш санна гойту-кх цара и пирожокаш. И бохург дара сан, и Хьусайн вуьйцуш вара сан. Эццахь баркалла, реза. Сурхо, вистхуьлуш вуй? ВаллахӀи, по поводу этого видео, которое дома сейчас был. Закави керта вон, яхна керта, Чамбитова. Суна ца хета, цхьа общий постанова, суна, я на самом деле, цунна издеваться деш сан хета. Закаев, он, мне кажется, договорился с той стороны, с оппозицией в России, которая хочет тоже прийти к власти, просто на замену власти. Но внутри это России хилийша. Ша, короче, как бы, ну, новые хорош, более сносные, типа, да, на таких договорах. Но он является конкурентом Кадырова. Но ещё и о них, и о других ни о ком нам говорить не надо. Я не думаю, что нам надо на это время тратить. Нам надо заняться политической работой, чтобы наша партия, чтобы мы росли. Нам надо, не знаю, и митинги делать, и на какие-то конференции ездить, и надо о себе дать знать. Надо правильную политическую работу вести. А если Закаев и другие эти партии не собираются освобождаться, деоккупировать нашу страну, а создавать какую-то другую республику или ту же республику в составе новой какой-то России, это нам не подходит, это не то, к чему мы, наши предки, столетиями стремились. И в мире вообще на планете есть в среднем где-то 4000 народностей. Из них только где-то 200 имеет свое государство. Это значит, что если мы сами не подсуетимся, правильно всё не сделаем, да, никто нам приносить на блюдечке государство свободное не будет. А чтобы у нас оно было, чтобы нам помог Запад, нам надо показать им какой-то план, и нам какую-то, как сказать, какое-то количество людей показать надо. Нам надо показать, что мы собираемся такое стабильное, рациональное, современное государство создать. Тогда нам поможет Запад. А без Запада у нас вообще никаких шансов освободиться. Тогда лучше вообще не рыпаться. И главная наша цель — это в разных этих странах Запада создавать наши ячейки, создавать наши эти культурные центры, говорить о себе, связываться с телеканалами, на каналах, пытаться выйти в какие-то каналы, чтобы программы о нас делали, митинги делать, выступать чётко везде, объявлять, кричать о себе, что вот есть такая народность, которая, не народность, такая нация, которая оккупирована Россией, которая уже много столетий, несколько столетий находится в геноциде, страдает. И вот об этом постоянно кричать надо, и такую работу проводить надо. Надо в Европе и на Западе искать себе этих помощников. А всё остальное, то, что мы будем тут сейчас на другие наши части народа наезжать, на них, там, на них что-то с ними спорить, время тут тратить, это ничего не даст нам в итоге, это не даст ничего нам. Те же вот эти видео, что Курочкин сняли, такие примитивные обвинения там. Вначале показали фильм Балабанова, как будто мы все не знаем, кто такой Балабанов и как его пропаганда работала. Его пропаганда, которую они разобрали, типа объяснили. Меня смущает, что они вообще эту пропаганду так хорошо знают. Они объяснили тем, что раскрывали эту пропаганду, да, в предыдущих каких-то документальных фильмах. Но меня это не убедило. То есть они какую-то, это как фокусник, который показывает какую-то часть там своего фокуса, но не всё показывает. В общем, вот такие вот эта атака на нас. И если мы сейчас начнём отвечать, у нас время, энергия будет уходить. Нам надо не на это концентрироваться, надо концентрироваться на том, чтобы вести на Западе работу, чтобы нас признали, чтобы нам помогли, и чтобы нам помогли, короче, создать своё государство, и чтобы они видели, что мы собираемся стабильное государство, где будут ценить собственность каждого гражданина, где будут ценить инвестиции, где, в смысле, этот, ну, всё, что человеку принадлежит, если какие-то западные эти страны вложатся в нас, что мы будем охранять их инвестиции, что мы какое-то создадим государство, которое будет стабильным и которое будет партнёром экономическим, что мы там можем создать какое-то государство, которое может там в перспективе вырасти в, это, экономического союзника для Запада. Иштта хӀумаш ду, если мы что-то не покажем, если мы что-то не предложим, им вообще начхать на нас будет. И поэтому, мне кажется, надо на этом сконцентрироваться, вместо того, чтобы эти нападки на других всех людей, короче. Постоянно одно и то же. Нападки, нападки. Это рано или поздно мы так и этот, всех от себя отвернём. Поэтому давайте концентрируемся на том, чтобы как нам правильно политическую работу вести. Короче, никому не в упрёк, там, на себя сейчас не тяните, не это, из этого сейчас не на меня выпады делать не надо, я просто своё мнение высказал. Мне кажется, мы отвлекаемся на слишком ненужные вещи. Сурхо, баркалла хьуна, Дела реза хуьлийла, дика эли. Факт ю иза, дац, тахана настолько дешёвый, кхидолу хӀумаш тӀехь, дац, отвлекаться деш ду хӀуманна тӀехь. Вайн факт хаа деза иза. Западо бай, Европо бай, вайна маслахьат дийр дац. Вай тахана массара, эца агӀо, вукху агӀо, дац, отвлекать деш ду мел долу хӀуманна тӀехь. И цхьа российский бай, хӀума доцуш санна дац, и цара аьлларг дац, и шадерг хьалоцу вай, внимание обращать йо вай эцу хӀуманна тӀехь. Вайгахь товш дац иза, вайна оьшуш дац иза. Факт, вайша бух болуш нах ду вай. ХӀокху Европина дӀагайта деза, Западина дӀагайта деза. вешан бух буй, вешан агӀо юй, вешан хӀуманна тӀехь вешан нах дуй, вайна дезий, и маслаӀат езий, и цӀаналла езий, и хазалла езий, вешан конституци юй, поправкаш юй, и поправкашна реза доций, кхечу агӀо реза доций, дӀагайта дезаш ду-кх вай, дац, со всех сторон. ХӀинца и тахана чӀогӀа дукха, дукха, дукха энерги яц, дӀалуш ю вай, цара вайгара дӀайоккхуш а ю. Ацани, вукхани, вукхани бохуш дац, внимание обращать еш. Уьш никогда в жизни дац, вайн накъостий хир болуш бац, вайн цаьргара юьхькӀам хир болуш а бац. Факт, тахана хӀокху Европехь ду вай, хӀокху Европе царний дац, мел йолу агӀо дац, церан мотт а буьйцуш. Вешан эшахь конституци перевести еш, гуттара а дагадогӀу суна, да, вис, мел йолу трамвай тӀе, мел йолу бусси тӀе, тӀетоха езаш яра и конституци бохуш. И вай ваьш гайта дезаш ду-кх кхечара гӀазкхаший, я вай нохчаший, цӀахь болу нохчаший, кхечарий вайн юьхькӀам бийр бац аса, вай эс тӀера дӀадовла деза вай, действительно. Сурхос нийса бах. Обязательно дац, дӀа а девлла дац, хьо Западный, Европиний, вешан адамаш дуй, вешан бух буй, хаийта деза вай. ХӀокхарий бай вайн накъосталла йийр дац, хӀокхарий бай вайн юьхькӀам бийр бац, вайн кхин со стороны цхьа а вогӀур вац, я гӀазкхий богӀур бац, я вай чуьра нохчий богӀур бац, нохчий бу бохуш берш, цхьа а вогӀур вац вайн. Хаийта деза вай, действительно хаийта деза. Баркалла, Дела реза хуьлийла шуна. ХӀокху чохь цхьа хатта. ГӀуна хуьлу, Ӏадлан. СурхӀош галдаьлларг дӀа а схьа а дӀанисдеш, иштта тӀетодеш вара хьо. Иштта подкорректировать ма деза. ХӀара хаттар ду кху чохь. Маршалла ду даггара цӀена ойла къахьоьгуш болчаьрга. Делан маршалла хуьлда. И Сайд-Мухьаммад вара-кх хаза вовшахкхеташ, вот пондар локхуш, илли а олуш, вовшахкхета болх бан безаш бохуш. Цунна ца хаьа шариӀат долчохь эшар лакха, пондар лакха, и вообще культура магош йоций. И цуьнга хаттар лойша, вежарий, шайгара кхин тӀе а тухуш. Кхома, и хаттар деллачунна шен цхьа сарказмом делла ду иза, ша кхеташ, ша примерно иштта хета суна цо. Ша хӀокху Сайд-Мухьаммада дуьйцуш дерг хӀун дара хууш я бохуш дуй. Сайд-Мухьаммад шен дагахь вай ӀегӀо гӀерта-кх, пондарш дийцина а, балалайкаш дийцина а, хӀуъа дийцина а, правительство кӀелхьаръяккха гӀерта-кх Сайд-Мухьаммад. Кхин верг нет, чтобы накъостий вай лелош дерг действительно лартӀехь хӀума дац. Вай лелош дерг вай мостагӀчунна деззарг ду. Вай ваьш къам юха а боьртах кхосса гӀерташ некъ бу вай дӀахьош берг аьлла, гӀорчӀ аьлла, и кхо-диъ дош дӀа а аьлла. Я уьш тӀетабеш, я ца табеш, шу Ӏадика йойла аьлла, иштта юьстах ца бовлуш. Иштта оцу зуламан соучастникаш хилла оцу масийтта шарахь хьабогӀуш бу, дӀагӀур болуш бу цу тӀехь. ЦӀена а болуш, иштта мало еш дӀабоьлхуш берш бу, юхабовла а йиш йоцуш, цхьана хӀуманах хьакхабелларш а бу. Вай кхеташ ду цу хӀуманах. Вай-м кхета цунах. Просто нах буй, иштта со стороны нах тахана вахьа хевшина. Курочкинера оцу кӀелахь комментарийш язъеш берш буй. Уьш ца кхета кху хьолах. ТӀаккха чу а бовлий. И воккха а вара, вистхила а ца вуьту аша бохуш. Шу хӀун динарг гӀиллакх дац, муьлхха дац бохуш, иштта цу тӀе давить деш. Уьш цхьабохуш бу-кх уьш нах иштта юьхь йохуш, нехан салам-Ӏалам деллачул тӀаьхьа, могуш-паргӀат хаьттинчул тӀаьхьа, кхин совнах дерг а ца дуьйцуш, ла а дугӀуш, Ӏад Ӏа деза вай а бохуш дуй. ТӀаккха хьо бакъонна Ӏайх цхьа гӀиллакхах воьхна, Ӏайх цхьа хӀума дина моьттуш дац, иштта цхьа частный, цхьа бытовой хӀума хӀара ду моьттуш, цу тӀе ойла а йоьдий. Кхузахь дерг целый къоман, целый вай мохк буй, цуьнан гӀуллакх ду хӀара. Оцунна ойла еш ду вай кхузахь. Оцу тӀехь вай цхьаъ лелош хилчи, кхузахь воккхий, жимий, и хӀуманаш дуьйцуш дац кхузахь. И хьан да валахь, хьан вариг да валахь, и зулам деш вуй, и цуьнга ца дайта хьажа веза, я цуьнга и дӀаала деза, я цу шиннан гӀуллакх ца хилахь, ша волчу Ӏад а витина, нахана дӀавовзийта веза. Цо лелош дерг дӀадовзийта деза нахана. ТӀе а тайна я тап аьлларг таӀийна Ӏа ца веза. Тахана открыто и хӀумаш лелош, зуламаш деш берш буй, царел кхин тӀаьхьабисина бац. Цара и леладой, цара и хьалхе дуьйна лелийний хаа а хууш тахана, тап аьлла Ӏад Ӏаш берш буй юьстах а бевлла, уьш а бу зулам деш. Хотя бы ша и дӀадийца ца гӀоттахь, я ца вахахь, я доьналла ца кхаьчахь, я кхин цхьа бахьана делахь. Хотя бы хӀо меттехь и дӀадуьйцуш волу стаге дӀаала ма деза и. Цунна дӀадийца ма деза и хӀума. ХӀораммо иштта дакъа лаца дезаш ду хӀокху юккъехь. Тахана вай хӀокху чохь аса а цхьана цӀокан чуьра ара а вуьллуш, даккхий вай къамелаш дарх. Ицца жима хьалха Сурхос ма-аллара, къамелаш, вай къамелашах ла а доьгӀна, вайх къа а хетта, я вайх оза а белла, кхера а белла юхабевр болуш нах бац, я вайх къа а хетта, вайна тӀе а хӀиттина гӀо дийр долуш я Запад, я Европа яц. Кхузахь иштта политика юкъахь иштта лелаш ма дац хӀара хӀума. Политика яхь-бехк дайина а, мел чӀогӀа хьо дӀатеттахь, юха-юха, юха-юха тӀаьхьара а оьхуш дуй. Хьайн гӀуллакх дайтахь, хьажа везаш ву кхузахь. Иштта йина ю хӀара хӀокху дуьнен чохь, иштта йина ю хӀара пачхьалкхаш, хӀара шадолу хӀума. Вай санна, Западо цхьамма вайна гӀо а ца дира-кх, дӀаяхахь дӀа, цхьаъ ялуш мел иштта дегабаам бина. Иштта Ӏад ца Ӏийна хӀара нах Ӏаш а бац, шайн гӀуллакх деш бу тахана. Вай муха до? Хьуьйла цхьа сагӀина хӀума еачи, гуманитарный еачи, кхин еачи, иштта вовшийн тӀуьх-тӀуьх гӀо лелха, ша-ша и яккха гӀерташ цхьа хӀумаш хуьлура вай, цхьа дагадогӀу шуна, махьаршо лета а леташ дац, шен гӀуллакх дан гӀерташ хӀораммо. Иштта вай пачхьалкхана а, вай маршона а иштта хила дезаш ду вай тахана. Вай хьоле хьаьжча, вай тишхьал дуй оцуьнга аьлча. Ну, чё-то большинству кажется, дац, иштта цхьаммо и дан дезаш ду моьтту-кх цхьа дац. Къамеле ахь ладоьгӀча, и ахь цуьнан къамеле ладоьгӀча, ша и дан а ца дезаш санна, цхьаммо и дан деза моьтту-кх цунна и дац. ТӀаккха къамелашца гӀуллакх хир дац шуна, къамелаца йоккхуш яц и маршо. Джовхарс элира-кх, маршо луш яц, маршо йоккхуш ю аьлла. Цундела хӀораммо действовать дан дезаш ду хӀокху чохь, дуй вай? Вай парти юьйцуш, хӀокху вай дуьйцуш, кхин дуьйцуш Ӏаш ду-кх вай, вай дуьйцург тӀетовжуш, поддержать деш вуй хьо? Пожалуйста, делахь суна иштта цхьа публично къамел дай, иштта со гайти, и хӀума-м ца лаьа суна, я соьх доьналла дац, я кхин дац. Ну, кхидӀа долу хӀума, любой хӀума дан дезаш дерг сайн ницкъ кхачахь, дийр ду шуна ас, хӀун дан деза. Я езахь видео, я езахь, оцунна говза ву со. Я язо езахь, оцунна говза ву со. Я кхин дан дезахь, оцунна говза. Дуй, предложить де, я кхин де цхьа иштта хӀораммо дан дезаш ма дуй иза. ХӀокху чохь тахана ас парти йина аьлла, со дӀаволалахь, суна, соьх надежда хилла, ас цхьаъ дийр ду моьттуш, юьстах ваьлла дац. Хьо хьайн гӀуллакх деш, ахь цхьаннах пачка ца деш, хьакха а ца луш, хьо хьан юьстахь Ӏаш ю хьайн маста ма-гӀаллехь Ӏаш цхьа къамел хӀума а деш. Иштта далур дац шуна вай хӀума а. Цхьаьнгге далур дац, массара а дан дезаш ду иза. Цхьаммо цхьаъ дан деза, вукхо кхин дан деза, вукхо кхин дан деза. Иштта хӀораммо шен-шен цхьа хӀума тӀе а лаьцна дуй, шен говзаллиг дуй хӀокху маршонан, хӀокху вай тӀехь лаьтташ долу хьолана цхьа пайда хир болуш цхьа говзалла юй хьоьгахь. Пожалуйста, хӀокху чохь предложить е, личке вола, я кхин де, сан дуьхьа ма де иза. Сан дуьхьа ма де, я партин дуьхьа ма де, хьайн дуьхьа де, хьайн къоман дуьхьа, хьайн маршонан дуьхьа. Дакъа лаца, хьо ответственный хетахь хӀокху хӀуманна хьо а. Ас ца дахьара хир дац хӀара аьлла дуй, иштта дог-ойла хила еза. Иштта хӀума ду шуна кхузахь. Цхьа а да, цхьа ма билгалваьккхина, так, хӀара хьуна тӀехь ду хӀара хӀума, нохчийн гӀуллакх дӀакхехьа ахь, аьлла, иштта цхьаьна тӀедиллина дац шуна хӀара хӀума. ХӀара кхузахь хӀокху юкъахь лелаш болу нах, хӀокху юкъахь миччахь бан ас, вообще муьлхха тоба елахь а. И хӀора ша ара а ваьлла, иштта лелаш ву и стаг. Кхетий шу, иштта вай хӀора а хила везаш ву, вай гӀуллакх лело дезаш ду вай. Иштта хӀума ду шуна. ХӀокху чохь и чутесна цхьа ролик, цхьа позитивный отзыв яра цунна. Вот, кстати, и дийцина долу хӀума дуй, Сурхос, Мурадс дуьйцуш долу хӀуманна. И чӀогӀа важно, и самое важное, дага информационный болх бу. ТӀаккха информационный болх, иза не так он должен быть вот в нашу среду, хӀинца гӀазкхийн маттахь, вообще бурда и хӀума яц, гӀазкхийн маттахь йоккху шаьгги, нохчийн маттахь йоккху шаьгги, просто вай общество яц, и вай общество, вай общественность. Цунна иштта разъяснительный, цхьа информационный болх бу иза. Во внешний мир беш болу болх, иза уже английский, немецкий, французский меттигашкахь беш бу иза. ТӀаккха хӀинца и Курочкинара буй, муьжги бу-кх уьш, гӀазкхи бу-кх уьш, вайна юкъа а баьхкина. Проект йо цара шайн, ахча а доккху цара юха. Вот церан санна информационный гӀуллакх дуй. И информационный гӀуллакх вай нохчий бац, не обязательно кху парти юкъахь хила а ца деза, шмарти юкъахь хила а ца деза. То есть вайн массарна общественный, вай массарна пайда долу гӀуллакх дац, иза леладан йиш йолуш ду. Иза иштта именно на международный трибуна яц, цу тӀе иштта арадохкуша, и информационный болх доцца дийцича, вот, цу тӀехь иштта концентрироваться дича, и чӀогӀа дика дара, там, говза волчо, корматалла долчо, иштта потихоньку хӀуманна присоединиться дича. Тоже боккха пайда бу-кх, йоккха киртиг ю-кх вай лелочун. Видео юй, любой видео иштта цхьа хӀокху хьолан оьшуш йолу. Делахь хьажа, иштта, иштта, иштта хӀара картинаш вовшах а тухуш, иштта цхьа дан дезара, иштта аьлча, и кхета а кхеташ, и хаа а хууш. Волу стаг а чӀогӀа оьшура вайна. Видео хӀумаш ян хууш волу а, тӀаккха кхузахь массо а хӀуманна а лара а ма ца вой кхузахь, хӀора занятый ву. ТӀаккха кхуза цхьа Ӏуьллу эфире дуьйлуш, цхьа тиктокаш ца яхахь а, ницкъ кхочург дан гӀерташ бохкуш бу, тӀаккха накъостий хилча новкъа бац, сица ма-аллара, суна я сан дуьхьа, я цхьанний дуьхьа а веш вац и, чисто шен хьолан хӀораммо сагатдан дезаш. Ткъа вай ахча доьхуш хӀума дац цхьаьнгге, бакъдерг дийцича, ахча хьахийча дог гӀелло нохчийн. Цундела ахча дийца ваьхьар вац хӀокху юкъахь, дац, хьайн киснара доьхкина а дина. Цхьа а ма лела ахча. И хьагӀда. Цхьа сказки чохь хуьлу-кх цхьа бабка, цхьа и тӀаьхьарий ялхьаний цхьа золотой рыбка лаьтташ, хӀара а дезаш йина, важа а дезаш йина, иза а, важа а тӀаьхьарий яьхьна юханеш оцу вани чу ваххий кхуза. Цунна дайна. Оцу хӀуманаш тӀехь чӀогӀа хала ду. Иштта бохург хӀун ду, хӀораммо тахана маршо езаш волу стаг вуй, вайна тӀехь дина долу хӀара, вайна тӀехь динарг хӀара, тӀехь лаьтташ долу хӀара хьал а хӀокху хӀуманна чӀир езаш волу стаг вуй оцу, шен мостагӀа гӀазкхичуьнгара шен чӀир дӀаекъалуш волу. ЧӀир бохург хӀун ду, шен динарг юхадерзо, шен динчун, дуьнен чохь долу низамца бекхам бан а, хӀума дан а дог-ойла йолуш волу стаг вуй, оцуьнга дуьйцуш ду вай хӀара. Шен бакъ-бод хилчахьаний, ша хьанна кӀелахь Ӏаш хилча, мегаш болчаьрга вай хӀумма а ца боху, цара шайн некъ хаьржина, церан бакъо ю иза. Шен пачхьалкх езаш, хӀокху дуьнен чохь долу къаьмнаш, пачхьалкхашца цхьа яхь йолуш волу нохчи вуй, делахь, со хӀунда яц те, со хӀунда вац те, иштта со хӀун хилла ву те, кхергахь долу доьналла, хьекъал долуш вац те со и хӀума дан аьлла, тӀаккха кхузахь цхьа лета везаш вац кхузахь, хуьлу цӀа а вахана, хуьлу секторш хьаелла езаш яц кхузахь, фронташ хьаелла езаш хӀумаш дац кхузахь. Просто коьртаца болх бичахьана, СурхӀос ма-аллара, мировой политикаш буй, оцарна тӀекхача а, уьш заинтересовать бан а, уьш вайх тешийта а, вай дуьйцург бакъ хилар а, вайна дезарг бакъ хилар а, и хӀумаш лело вайгахь корматалла хилчахьана, кхузахь тӀемаш бан безаш, дона, цӀа а вахана, и хӀумаш лело дезаш дац кхузахь. Дуьнено хьан гӀуллакх поддержать дахь, хьуна дан хӀума дац хьан мостагӀчун. Цара аьлларг ца дича вер вац иза. ХӀинца йолу Россия в любом случае кхара дӀайоккхур ю, кхара сацор ю, и Путин дӀавоккхур ву цара. В любом случае. ТӀаккха керла хороший русскиш ма буй цу коьрте бахкийта безаш. ТӀаккха хӀокху дуьненан условиш тӀехь бен цхьа а хӀума дойтур дац цаьрга. Керла бохург берш буй цаьрга. И цундела и хаа хууш хӀара хороший русскиш буй тахана хӀокху кхаъ баьхкина шайн ма-хуьллу Путин ву, и ша дерг динарг Путин боьха ю, тхо вообще цӀена ойла еш ду бохуш. Моттарш лелош лелаш берш буй гӀазкхий. Шаьш эцу Украина тӀехь шаьш хӀокху дуьнено прижать ца динехьара, вайна тӀехь санна, и къизаллечу хенахь вайца ма-хиллара отношенеш хир ма яра церан украинцашца. Просто прижать бина, цундела цхьаъ ца лелийча, ца бовлуш. Но, тем не менее, вай дӀахеца ойла йолуш бац уьш. Вай дӀахеца лууш бац. Даже и Украина временно юха а шайн цхьа каялахь, юха а иза дийр долуш нах бу уьш. Вот хӀара момент ю вай использовать ян езаш ерг. ХӀинца хӀокху хороший русскиш буй, кхаьрга вай Ӏехадеш ду, хӀинца а Ӏехош ду вай. Шуна гуш бу-кх и Курочкинара, Мурочкинара, Пономарёвхара, кхин а, кхин а шаерш а дона, Ходорковскиш, Модорковскиш, бусулба дин дуьйцуш, исламский пачхьалкх хила еза бохуш, мел болчаьрца царна къамелаш деш, отношенеш йолуш. ХьастагӀа Жамбулатс деш хилла къамел шуна цхьаццанхьа хезна хир ду-кх, Ходорковскица интервью лур яра я оьцур яра я, иштта цхьа вист хир вара я аьлча, хир ву, цхьа а проблема яц бара-кх цо. Кхетий шу, цаьрца хир бу шуна шаберш, хӀунда аьлча и ду, и дезаш лелаш бу уьш. Иштта и даже хӀокху дуьнено и исламский пачхьалкх признать ца яхь а, оцу гӀазкхаша Ӏадбуьтур ма буй уьш всё равно. Оцу махкахь цаьрга и пачхьалкх йойтур ю шуна цара, юха а уьш хьера а бохур бу шуна цара, ИГИЛ санна преподнести йина, юханехьа кӀела а бухкур бу шуна. Иштта цундела цаьрца царна отношенеш йоккхур массеран а дац, а вайца ца лаьа кхарна. Вайца ца лаьа цхьа а хӀума дийца. ХӀунда аьлча вай дуьйцуш долу хӀума дуьнено къобалдийр долуш хӀума ду. Международное сообщество признать дийр долуш хӀума ду вай дуьйцург. А исламский пачхьалкхаш уьш йийр яц цара признать. Уьш йийр яц. Но тем не менее, Ас бохург ду, и мохк даже маьрша балахь, и хороший русскиш цига багӀахь церан, чтобы доказать миру, что тхо демократаш ду аьлла, доказать дан, дӀахеца езар ю и Нохчийчоь. А и дӀахоьцуш хилча, цигахь исламский пачхьалкх кхуллуш болу нохчий буй, уьш беза царна, оцу хороший русскиш. Чтобы опять миру показать. ХӀорш гуш буй шуна хӀара нах, хьерабохур ма бу цара, уьш вайна хаа ма хаьа. Чтобы председатели Совета Европы сказали, дали оценку вот этой ситуации, что чеченцы должны оставаться в правовом поле Российской Федерации. Да, да, совершенно верно. И ограничения ма яц, полезный идиотший, шариат, исламский государство еш болу нах буй, церан цхьа ограничение я яц, красный линия, и хӀун боху ду, и ограничение боху ас, красный линия хуьлу-кх цхьа, оцу линиял тӀехвала йиш йоцуш. И красный линия хуьлуш яц церан. Уьш кхин а дӀабоьлху. Нохчийчохь шариат дӀахӀоттор ду цара юха. Дагестане дехьабевр бу уьш, Ингушети дехьабевр бу уьш юха, Осети бевр бу уьш юха, иштта. Да, да, Путин вуй, Мурад, Путин вуй. Цо и идеология полностью хьа йийцина 2002 году. Суна цу хенахь, оцу жамаӀатчий, церца со волуш хенахь, цо юьйцу и идеология суна йовзуш яц иза. Представь, оцунна и чётко йовзу, хӀунда аьлча цара шаьш йина ю иза. Шаьш йина и идеология чу тухуш ю цара, будулакаш буй царна полностью. ТӀаккха и идеология дӀакхехьа еш бу уьш. Масала, Путинс ма-аллара, масала, кефиршин халифат дӀахӀотта бан еш бу церан. И цаьрга и кӀур кегабойтур бу тӀаккха, хӀинца вай преподнести муха дира? Коьртош дохуш, арш хьоькхуш, вообще цхьа дуьнен чохь йолу цхьа правила, цхьа а хӀума вай вообще тергал деш дан а ма дацара. Любой вайн луъург хьа а деш, кӀур кегош дара-кх вай. Тахана эцу Украинехь. ХӀинца хӀокху международное право юкъахь дан мегаш доцуш долу цхьа хӀума ца до-кх оцу украинцаша. Оццул шаьш цу гӀазкхашна дера боллушехь, оццул оьгӀазбахна шаьш боллушехь, хӀокху дуьнено шайна ца магийна долу хӀума ца до-кх цара. ХӀунда аьлча царна хаьа и шаьш дахь, хӀокхара шаьш цул тӀаьхьа мел тергал дийр ду, хаа ма хаьа царна, уьш Ӏовдал бац уьш. А вайна и хӀумаш ца хаьа. Вайна и мега а ца хаьа, я ца мега, цундела вай шена луъ-луъург лелийна вай. ТӀаккха кхин а тӀе дан биттийна вай, хӀокху дуьнен чохь вайца цхьа хотя бы йолу отношение хӀума ю, иза а полностью дан биттина, чисто оцу гӀазкхий керахь дисна вай ваьш. И гӀазкхаша бина а ма бара и болх иштта. Цу тӀе далой, цул тӀаьхьа. А теперь мы с вами разберёмся, как мы хотим, аьлла дуй, цхьа а наблюдатель вац, цхьа а журналист иностранный, цхьа а журналист вац, цхьа а хӀума чу юьтуш яц, блокада ю хӀоттина полностью. И чу а баьхкина цара, вайна тӀехь хӀинца динарг вайна гуш ма ду. Первый войну массо а журналисташ хьа а оьхуш, более-менее иштта цхьа моттарш лелош бара гӀазкхий, американцаша цхьа ахча луш, и СССР йоьхуш, и Россия меттахӀоттий, чу са даийта, цхьа гӀо а деана цара делла ахча, Американо нохчий Чечнен дуьхьал тӀом бан делла дара бохуш, и пропаганда ю кхара вести еш. Хьуьлла ЖовхӀарс и олучу хенахь просто цхьа олу иштта, аша делла долу и ахча, аша и ахча далар бахьана долуш, церан тхоьца тӀом бан а, шадерг дан а таро а, ницкъ а хилла боху, иштта аьлла дара и ЖовхӀарс, хӀокхара а хӀинца и преподнести деш ду иштта. Цундела тахана и сценарий йоху кел хороший русскиш буй, шоша гибневкиш ма бу уьш. Россия берш уьш, цхьа система ю иза. Просто и шайн проблема хуьлуш хӀинца оцу Украине чу гӀуртучу хенахь застраховаться дан ма дина цара гибневкишани, веками шайн институташ йолуш, шайн и шадерг изучать деш, хьабохуш ма бу уьш, если оцу Украине вай чу гӀоьртича, оцу за 3-4 дня, за неделю вайга и Украина захватить йина, власть хьаэккхина хӀума ца далахь, Дуьнен чохь а шайн йоьлхуш переговораш ма яй церан, нахана ца хоуьйтуш, нахала ца йохуш йоьлхуш. Церан договораш ма хуьлу, шу и чекх ца далахь, я аша и дахь, я важа дахь, оха хӀара дийна. И хаа хууш цара застраховаться дина. Цунна хьаяхкийтина ю ша еш кхуза дац, и шайн чекх ма ца яьллехь и операци. ХӀинца Путин къайлавер ву, дӀаваьккхина я вийна аьлла. ЙогӀу дӀалур ду, тӀаккха хӀокхарна шайн демократаш ду аьлла дӀагайта ма деза и гӀазкхаша. Керла бохуш берш бу и тхо хӀинца демократ, Ельцин санна гарз оллар чекхдер дац иштта атта. Долуьйтур дац кхарийн чекх. Цу хенахь чекхделира Ельцинас. ООН трибуни тӀе дӀа а гӀоьттина, импери зла дӀаелла, кхин никогда юха а йогӀур яц, тхо демократаш ду, сийна цӀе ю, о боже, благослови Америку бохуш. И хӀинца кхара дойтур дац цаьрга. Цундела и хаа хууш, тӀаккха вай а и Нохчийчоь дӀахеца бохуш, и Нохчийчоь деоккупаци бохуш лелаш ма дуй вай а массо а меттехь. ТӀаккха вай и система цу Россехь хийцаелча, вай требовать дийр ма ду кхаьрга. В любом случае требовать дийр ма ду. Давай тхан хӀинца тхан махкара войскаш арадахийта, тхуна деоккупаци е, тхо тхайн пачхьалкх тхоьга восстановить е аьлла. Но цигахь исламский пачхьалкх кхуллуш берш бу-кх безарш. И поэтому им русские сегодня помогают полностью, дуй, хьажайша, любой дӀахьажайша, исламский пачхьалкх хила еза бохуш берш. ДӀа а боьлху уьш, хьа а боху уьш, массара дӀа а кхойкху уьш, хьа а кхойкху, пригласить бу, ша дерг ду. Русские. Им помогают русские. А Запад во, Европа во тергал дӀабеш ма бац уьш. Бу бохучо гайтайша, элементарно так называемое правительство, председатель волу Закаев, цхьанна мировой политико кхойкхуш гой шуна цхьанна? Я кхайкхина, я цо къамел деш гур вац шуна. ХӀунда аьлча Закаев мила ву кхарна вовза ма вевза. ХӀара а вевза, Жамбулат а вевза, кхин верг а вевза, кхин верг а вевза. Строители исламского государства, демократические пачхьалкхаш кхойкхур ма вац иза. Япони вахийтина волу хӀокхеран министр иностранных дел, цуьнан цӀе дага а йолу, аьлла суна, Закаевс вахийтина волу. Японцаша чётко дӀа ма боху цуьнга. Шуна гӀо деш бусулба пачхьалкхаш ю. Шу бусулба Шарипов Инал. ХӀаъ, шу бусулба нах ду, шу бусулба пачхьалкх ю, шу бусулба нах шуна гӀо деш бу. Тхо демократаш ду. Извините, бах японцаша. Иштта хир ду, бусулба пачхьалкх волу араваьллачу гӀуллакхаш иштта хуьлу. Цхьана уровень тӀера, цхьана ступеньки тӀе хьала а ца волуш, даим оцу тӀехь лаьтташ. Но тем не менее им помогают русские. Русским интересно, чтоб в Чечне были строители исламского государства, чтоб опять миру показать, хьовсал, хӀорш дикараш ю, хӀорш радикалаш ю, хӀорш террористаш ю, хӀорш адамаш хила, къам хила дӀагӀур йолуш хӀумаш яц, я хууш хӀумаш яц, хӀорш цхьана кога кӀелахь латтош ца хилча мегар йолуш хӀумаш яц аьлла, юха а дуьненна дӀагайта оьшуш бу царна хӀинца юха а строителаш Нохчийчохь. ТӀаккха опять мир. Ладно, всё, кхин оха хӀума ца боху, разбирайтесь. И всё. Там Дала гӀо дийр дац шуна, вайн цхьанна дас гӀо дийр дац шуна. ХӀунда аьлча Дала вайна мозгаш елла, уьш вайна использовать ян ца хаар, цуьнан бехк бац и. Иштта хӀума ду. Ойла ян еза массара а. Мурад, Мурад. Дела реза хуьлда хьуна. И внятно, мелла а иштта внятно яц хӀуманна. И цхьаъ хьастагӀа ала а элира, иза а дац иштта, ахь дуьйцуш долу хӀуманна тӀера. ХӀинца тахана вайна хаа деза кхин цхьа, обязательно цхьа научный хӀума хаа дезаш хӀумаш ма даций, цуьнгахь цхьа уццул чӀогӀа развитый хила дезаш ма даций. ХӀинца хьастагӀа хьахдар а хилира, дийца а дийцира иза. 1400 маьждиг ду вай, мраморный ду уьш, золотой купол шу цигахь. Чохь къематде хӀун яздинарш, люстраш ю эццехь, дац? 1400, хьалийла, и 1400 фабрики полностью Северный Кавказ обеспечивать еш, дац? Где-то 700 тысяч таг, 700 тысяч таг, дац, обеспеченный волуш, дац, шайн балха меттиг йолуш хир верг. 1500 фабрик, я завод, я полуфабрик, я кхега, кхега йинехьара, уццул ахча вложить йина цара. И муха хир ду и? ГӀазкхаша уццул ахча вложить дийр ду, эс маьждигаш шу нагахь санна вайна юьхькӀам бан гӀерташ балахь. Бийр ма бац цара. Бан гӀерташ ма бац уьш. Вай уццул хьекъал доцуш хила дезаш ма дац. Нийса боху. Хаа деза-кх вайна, хӀума дац. И цхьа просто хила ца деза вай эцу хӀуманаш тӀехь, дац, и вайна и хӀуманаш а ца гахь. Вай действительно дац, уже ехат деш, уже лар тӀехь дац-кх вай, уже гена девлла-кх вай. Вешан хӀуманна тӀехь вай хуьлийла а дац, тӀаккха тахана эцу хӀуманашах кхеташ дацахь, Западе вай хӀун дуьйцур ду, Европе вай хӀун дуьйцур ду? Западина Европо бан е вайна тахана ерш дийнахьа дац, я накъостий хир болуш бац уьш, я кхиниш хир болуш бац вайна, вай тахана бех деш беш, вайна тӀехь издеваться деш беш гӀазкхий бай бац, иза гӀазкхишна хьалха вай доказать дан дезаш цхьа а хӀума дац, хӀо Европений, Западиний гайта дезаш ду-кх вай. Мел нийса ду, мел хаза ду и хӀума. Баркалла шуна. Хьекъал доцчу хӀун дан деза тхан, Мурад? Ду. Во, Мурад. Ау. Хьекъал доцчу хӀун дан деза вайна? Суна цхьа а хьекъал дац, цхьа а говзалла яц, мангал хьалха а ха, дечиг даккха а ха. Кху накъосталла дийр дара оцу хӀуманна тӀехь, кху демократический парти ду. Кхин хьекъал долуш лелаш со а вац цунна чугура. Иштта хьекъал долчаьрга дӀала а доьхуш, сайн цхьа оьшург кхаьрга дага а волуш, советовать ца деш. Иштта лелаш ву. Иза бакъдерг дийцича цхьа оправдание ца хета суна вайна, чугура хьекъал ца хилча болу. Хьекъал долчарна юххе дӀаваха веза-кх хьекъал доцург, милла валахь а и дац аьлла ца хета суна. Хьо хьайн сарказмом, хьайн само, цхьа забар еш хир ву. Кечдина кӀайн верта а ду, кӀайн говр а ю, шалта ду дуьйна. Сой, вахархой а керле дуьйна. Цхьа жа а далош, атар а ялош, хьан чу догӀур ду тхо, со стороны Пятигорска дуьйна. На поднятие экономики аьлла. Шу тӀаккха иштта мангал хьакха а, хӀума говраш хӀума а лело хууш делахь, и зама дӀаелла, тӀаккха вайна хьуьйла Удурговс йийцина йолу комбайнаш яц, оцу комбайнаш тӀе балха доуьйтур ду шу вай махкахь хьалдолуш долу рицкъ дуй, оцу хӀуманна. ЧӀогӀа дика болх бу, чӀогӀа дика болх бу. ДӀахӀиттор ду тӀаккха, кибирчик йотта хууш берш буй, уьш строительство юкъе дӀахӀиттор бу, бац стройки цига. Иштта цхьа дарж дӀа а делла дуй шайн цхьа, мастер хуьлу иза, я бригадир хуьлу, я прораб хуьлу, иштта, а вай система Европехь санна хир ю государственная система. Вай нохчий буй, вай нохчий шаберш хала белхаш буй, уьш беш нохчий хир бац. Нохчий за пределы нашего государства долу къаьмнаш дуй, шен луург хьа а веана, шен зарплатина реза верг хьа а веана, кху Европехь муха бу тахана, вай ду-кх уьш хьа а даьхкина, белхаш беш, вай ахча хӀума йоккхуш Ӏаш нах бу-кх кхузахь вай. Иштта вай а дан йиш йолуш ду иза. Но оцу хӀуманна иштта дог-ойла хила езаш. Оцунна и бу вай лазам. Нохчаш шен пачхьалкх хила. Тахана иштта цхьа яхь хила еза-кх цуьнан, дац, укх дуьнен чохь йолу къаьмнаш яла ша ледара ца хета везаш ву иза. Кхаьрца нийса хила, дог-ойла хила езаш ву и, тӀаккха вайга и ялур ю. Ну, вайга и, вай я ца дуьту и, хӀунда аьлча вай мостагӀа онда ву, боьха ву. ТӀаккха цуьнан цо иштта шайн нах буй, уьш хьан юкъе хоьцу. ТӀаккха царна тӀе болх а беш, хьуна хаза а дуьйцуш, иштта полезно идиоташ использовать беш, юхане яхьа иштта царна кӀел кхуссу-кх, хьой-сой дан гӀерташ волу хӀума дуй, иштта образно боху и, иштта хьой-сой аьллар. Хьекъал долу нах буй, иштта цхьа хӀуманах кхеташ болуш бакъонна а, пачхьалкх яа лууш, уггар диканиг шен къомана а, шен махкана а хила а лууш болу нах буй. Тхан Удуговс бийцинарш бан ма бара уьш, цу хенахь бара шуна и нах. Ну, хӀокхара, хӀокху Ӏовдалчу наха тергал а ца беш. Кхетий шу, Удуговс буьйцуш болу нах барий, наши некоторые чиновники предлагают нам строить дома, там, комбайны бохуш, цо буьйцуш болу нах бара шуна цу хенахь хьекъал долуш, грамотный болуш, баккъална а вай пачхьалкх хила а лууш, идеально, къомана а, шадерг, ну, уьш тергал беш бацара шуна, хӀокху Ӏовдал нах буй, хӀокху бохкабелларш буй, тахана болу хӀара полезный идиоташ буй хьерабевлла, цара вообще тергал ца беш, шайна луург лела а дина, и пачхьалкх, и маршо, и шадерг шен демаре дӀа а дахийтина, вай радикализировать а дайтина цу гӀазкхашна, деза-дезарг деш, хӀокху дуьненна хьалха иштта преподнести а дайтина. Именно и бусулба динний, первый, в 21 веке нападём на кафиров бохуш, и нохчий, и Ӏовдал хьекъал мел доцуш верг инкар а хӀиттина, дуьйцуш долуш дац, цхьа тӀехьа куьйгаш тоьхна, бевдда хьа а бехкина, тахана шайн законна Ӏаш бу Европехь, Турцехь, Халимовший, Ахмадовший, Удуговший и так далее дуй. Но тем не менее тахана хӀокху так называемый правительствоца гергарлонаш ду-кх цу нехан. Кхетий шу? Оццул декъаза къам ду-кх вай. Оцу наха любой Ӏедал деъчи а, хӀуъа хилчи а, цу нахана дика хуьлу-кх. Цара цхьа а хало а ца ло, цара цхьа а хӀума а ца до цара. Мы никуда из России не уйдём бохуш, къамелаш дина дац хӀинца ши шо. Тахана хьа а веана, Ичкери юьйцуш Ӏаш Кутаев. Просто вай хӀумма а ца хета шуна цу нахана. ХӀумма а ца хета царна нохчийн къам, хӀумма а. Хетахьара, тахана лаьтташ долу хӀокху хьолехь дуй шайн бат гайта. Юьхь хир яцара церан шайн юьхь-сибат сурт дуй и нохчийн къоман экран чохь гайта. И гайтчи а, суна къинтӀера довла, ас хӀара дина, хӀара гӀалат дина ас, хӀара зулам дина ас. Цу хенахь со кхетам чохь вацара, я сан хьекъал дацара, я хӀара дара, я важа дара. Сайн къинтӀера далар доьху ас къоме. ХӀинцачул тӀаьхьа даггара, цӀенна вай пачхьалкх дуьхьа къахьега ойла ю сан, эр дара цхьа жимма а шен нохчийн хӀумма хеташ елахьара. ХӀорш хӀинца ши шо хьалха и къамелаш а деш, тахана юхане хьа а баьхкина дац. Юхане хӀинца вай гӀуллакх дуьйцуш лелаш бу кхуьш дац, тӀаккха вай хӀун хила еза боху ас? Вай хӀун хила еза тӀаккха? Царна-м вай хьала ваха ца хетара хӀумма а. Вайна вешна а ца хета вай хӀумма а. Оцу хӀуманашна хӀара хӀума Магомадович Ӏаш долу дуй, дош ца олуш Ӏаш долу. И боху ас. Дела, Мурад, чӀогӀа нийса лоьху цу хӀуманна. Церан мах уже шайн оттабина, им история поставит цену, оценку даст. Но меня больше всего, ма боху, не только хӀу яра. Вайх цара хийца, ца хийца, и хӀуманаш яц, царна юха а бевлла, юха царах теша а тешаш, лелаш болу нах буй. Вот что больше всего. Или они действительно оцу чӀогӀа безмозглый баранаш, юха хьажимма тахана интернет, массо а юха можно пролистать, чем занимался Удугов, чем занимался Закаев, что он говорил, что заговорил Джамбулат Сулейманов, что говорил тот, Идигов, Яндарбиев. Это всё можно за 1 час всю информацию получить. Малор Ибрахим вари вай, полуандроидаш ду вай. Тахана телефон хьалаьккхина, цу чу дӀаязда йиш йолуш ма ву каждый грамотный, может, элементарно хоть с ошибками Google исправит вас. Написать, и всё это им история выдаст. Юха и хӀума я дан ца лаьа цара. ТӀаккха иза дан ца лаар, это уже другая сторона вопроса. Это не дурость, а лень. А лень хила йиш ма яц, если ты вышел за Закаева, за другого, за Джамбулата, за третьего, за Удугова, хьо араваьлла хилча, хьажа ца веза саг, оха саго хӀун леладина тӀехь хьалха аьлла. Я хӀун деш вара оха, хьалха хӀун дийцина тӀехь кху саго аьлла. Иза дан цара ца лаьа, да, они одного поля ягоды, получается. Царна юха баьлла лелаш берш. Все это одного поля ягоды, или бывшие мусора, или агентура, или стукачи, или эти сунца. Другое объяснение, если у кого-то есть, я с удовольствием выслушаю, и если вы опровергнете это, я буду рад ошибиться. Цара муха олу цуьнга цхьаьнгге и? Хьо изза верг хилча, ахь муха хӀун эр ду цуьнга? Хьоьга цо сразу хьуна тухур ма дуй мерг аьлла. Тахана со примерно хьалавоцур ву-кх ас нахана тӀехь пример ца ялош. Ас цхьа хьарстош иштта ца бо ас. Ас масийттаза аьлла кху чохь айса лелийнарг. Ас и нийса ца лелийна. Ас зулам ца дина. Ас цхьанна тагана зулам ца дина ас. Вер-ваккхар-м дуьйцур дац ас. Е ас цхьа государственный документ подписать ца дина. Цхьа преступление ца йина ас. Просто радикальный взглядаш хилла-кх сан. Цхьа иштта. ХӀинца ас тахана обсуждать деш, критиковать деш долу хӀума дуй, русский православный международный исламский радикализм и терроризм. Брат, ты это говорил уже, ты был молод. Ну да, со цхьана хӀуманна тӀе ван гӀерта, свобода. Мурад, Курочкинар реза болу акъида тӀехь вара хьо, вара? ХӀаъ, вара дера. Ас со хӀун аьлла гӀерта шу? Ну, ас и признать ма дини, ас и дийр а ду. Сайга даже любойчо и хаттахь, ас эр а ду, да, со хилла, со нийса ца хилла, со Ӏовдал хилла, со хьекъал ца хилла. Со Ӏехийна хилла гӀазкхаша, айса цхьаъ леладо баьхча, со дохко ваьлла сайна, къинтӀера довлар а доьху къоме. И цӀена хӀума дац, и пайденна хӀума дац, и гӀазкхашна дезарг ду аьлла ас. Ала аьлла ас, баха бо ас, кхин а эр а ду и. Иза боху ас, хьо цӀена валахь, признаться а дай хьайн къоман. Хьайх лелош дерг Ӏад а дити, хьайн цӀена некъа тӀе а вали, вайна пайдехь долу хӀуманна тӀехь дӀагӀо боху ас. Ну, и деш воцуш, хӀинца кхо шо хьалха цхьа хӀума а дийцина, цхьа хӀума лелийна, тахана кхин эхь ца хеташ, кхин хӀума лелош волу стаг вуй, цо эр, цуьнан ала меттиг бац. Мы из России никуда не уйдём бохуш волу стаг вуй, цуьнга Дела реза хуьлда хьуна бохуш. Жамбулатца. Дела реза хуьлда хьуна. Иштта вай шиъ, ваьшиъ наедине иштта къамел дайтахьа вай шинга бохуш, кхетий хьо? Алмазы обсуждать, что ли? Да, и санна верг, и санна верг ву хӀара а. Суна гергахь и санна верг ву иза. Просто вукхуьнан шен дарж ду, хӀокхуьнан шен дарж ду. Кутаев гӀаьрций, Кутаевхара санна болчу нахаций Нохчийн пачхьалкх, Ичкерин пачхьалкхехь суьдехь бен кхин къамел хила йиш йолуш дац. Маршо некъа тӀехь цӀена лелаш волу нохчи вуй, цуьнан Цуьнца и тайпа болу нахаца нохчийн пачхьалкх суьдехь хила дезаш ду къамел. Всё, кхин хила дезаш дац цуьнан. Если и цуьнца отношенеш йолуш вуй, и шиъ цхьаъ вон. Оцу и хаа дезаш ду вайна. И Курочкинара шайн буьнчара ара а ца бохуш, цу чохь битайша, Курочкинара цига чохь бакъахь бу дуьйна. Ур доьлла уьш дуьйна. Ур доьлла, тойна хаа езаш ю уьш. Уьш цу шайн бунчохь битайша, кхин бийца а ца буьйцуш. Антон. Хьан битайша дӀабахка. Белла, я давно хотел и говорил, ещё раз повторюсь. А я хочу, ты же черти эти, курочки, петушки, блин. Плевать на них всё. Если они так сильно взялись рассказывать, говорить о нас, значит, верной дорогой идём. Меньше будем о них говорить, дика ду шуна. Лучший вариант этих тварей. Просто можно один-два раза сказать, цара дин, например, цара дин хилча, но больше не заострять на них внимание. Цхьа хӀума ма яц, йийца даже. Цхьа хӀума шел хьаре, окхара тӀаьхьа бен билг ма бацара уьш. Нищеброды кху схьаяхкина, они по их рассказам, я их раньше подписан ещё был на них, и схьабаьхкинчарна. Цара йийцина, цара биография, например, я так понял, они здесь какие-то рестораны открывали, ходили, русский эмигрант, щука лелыш, стараясь подцепить какого-нибудь богача там, Ходорковский валя, Кывыр валя. Цхьа палки гуш, и голодранцы ходили тут, и тут цхьа ахча да аьлла, юкъа баьхкина бу уьш, кхин хӀума дац, зацепиться они хайп хотят поймать, хотели поймать вначале, но, видать, что-то им где-то пообещали, что у них что-то будет, аьлла, да и давайте эту тему раскручивайте. И этих надо добить, аьлла, чеченцев. Сделать из них афганцев, кого угодно, чурок. Давайте, дика тема шуна, аьлла. Видать, им ФСБ подсобило. Цундела гезари метташ кутамаш йити шу ша шолаш. Короче, вай исламский государство къобал ца йо аьлла, вайн такфир деш ду. Ну и слава тебе, Господи, пусть чем больше они нас такфирят, я за. Чем эти, вай мостагӀий бу уьш, вай къоман мостагӀий бу уьш, чем больше они нас такфирят, я, значит, мы с вами в прямом, нормальном, правильном направлении идём. Цундела йийца хӀуманаш яц уьш. Шайн чуьра дӀабуьйлабеларе уьш, дац? Вот если бы Российская Федерация догӀур шайн чуьра дуьйна дӀабуьйлабелча, царна гӀо дийр дара вай полностью, и дӀахӀотте цигахь и халифат, и исламский государство, Путин халиф. Лауреат, ма бахаре, надо им помочь установить шариат в Русне. Пусть они в Кремле установят, там, в Вологодской области, где Вологодский конвой будет их сопровождать, знаменитый. Ивановскую область надо шариат установить. Я лауреата очень сильно поддерживаю в этом деле. Надо вот, как бы, та ролик я, хочу молодёжь моего Евронохчи, которые в ладах с этими, с гаджетами. Ца ролик я, давайте как-нибудь сделаем. Да, отдельно для Вологодской области, отдельно для шариат, где, как, где платок там, мало, Оренбургский платок, кашдуцик, вот их сейчас чёрными в виде паранджи можно сделать. Там знаменитые оренбургские платки, всё вот это надо как-нибудь им идею подкинуть, чтобы установить шариат в этих областях у них в Русне. Мы бы их могли бы снимать, про них ролики, их бы, короче, передачу бы делали бы. Видите, вот, машаллах, вы коьрта песса а туьллуш дац. Вот исламофобия вот во всём мире. Шейд Мухаммад, Шейд Мухаммад призывал нас к творчеству, значит, участвовать там, искусство, короче, вот, поднимать и так далее. Надо в этом отношении Вот некоторые ребята уже проявили свои способности в мультипликации. Нужно, наверное, какой-то мультфильм выпустить, пропагандирующий в России, в Российской Федерации ислам. И не в отдельных регионах, а именно в столице, чтобы все герои правительства и руководства России демонстративно выглядели как активисты шариатского государства. Ну, они же пропагандируют для нас это. Так пускай тогда садятся на свой шариат, на свое исламское государство. А нас оставят в покое. У нас свое суверенное демократическое государство, которое они оккупировали и построили там более 1300 мечетей. Я не говорю уже об остальных институтах, которые там функционируют под их чутким руководством Лубянки и Кремля. Так что, значит, соприкоснёмся, так сказать, с искусством, ударим автопробегом по бездорожью и разгильдяйству, одним словом. Парамон, надо это, вызов принять и им полностью, вот как они с нас начали, потихоньку нам этот ваххабизм вселять в 93-м, начало было. Ну, то же самое надо, вот в течение 10 лет мы их с окраин начнём, там, Оренбург, ближе к казахам, там, ближе к этим, Татарстан. Вот пусть они там полностью Ахлю-Сунну принимают, и в конечном итоге дойдём до Кремля. Они нам вызов кинули, посмотрим, чеченцы Шевченко дайн. Были, будут, Сталин не смог, цари не смогли, Тамерлан не смог. Мы выживем, а эти твари выживут ли они? Посмотрим. Надо всё-таки поработать, чтобы этих тварей, а чё, йизаш ма буй уьш, Ахлю-Сунна. Хорошо. Надо поспособствовать им. Однозначно надо способствовать. С окраин начать и потихоньку до Москвы доберутся. Тесла, Тесла. Кху чохь вуй? ЛадугӀу шуна, ладугӀу. Помнишь, Ганнушкина, Малашенко, когда они приезжали, Ганнушкина уже бусалба йиш яра, религия, это хорошо, бохуш, вайшинца тешаш яра. Я бы хотел одну маленькую просьбу, хоть это и публично, наверное, в личку надо было, но такой момент назрел. Корсар, у меня к тебе великая просьба, s'il vous plaît. Не надо вот так это, вот эти вот всякие такие грубые выражения. Мы ж всё-таки на партийном чате каком-то, это публичное место, эта трибуна слишком большая. Они заслуживают любого оскорбительного там названия, но по большому счёту заслуживают. И тем не менее, ты-то не заслуживаешь, чтобы к тебе относились как к человеку, который употребляет там всякие выражения и так далее. И призываю всех остальных. А что за выражение такое было? Дала диканиг дойла, любое грубое выражение ни нас не красит. Хорошо, говори там, и всех я призываю, и себя в частности, если я себе это позволил, значит, это проявил слабость. Слабости не место в демократической партии. Дала аьттув бойла. Винс, я тебя за язык хватать не буду и выяснять тут публично, ахь хӀун аьлла, ца аьлла. Дуьйцуш долчунна корректировка еза. Хьуна халахетийта ма ца боху ас. Вайгара ма далийта боху. Дала диканиг дойла. Критика, Любого, цхьа грубо, иштта оскорбительной форме олуш долу хӀума дуй царна. Иштта ма ала боху цо, иза всё равно царна вайгахь догӀуш дац и. Дог а эца, да, кхета со, дог а эца, кхин а хуьлу. Даже вайна и дуьйцушехь, селхана томур цхьана чат чохь. Демократи, демократ стаг хетарг стаг ца хета суна бохуш, къамелаш деш боллушехь а, и шадерг хаа хууш, Ӏад Ӏаш ма дай вай. Тахана стагана иштта цхьа оскорбление еш волу стаг вуй, и шена ю хӀуъа аьлча а мегаш волу стаг вуй, цара дуьйцу и тӀех хӀумаш. ХӀинца окху чу а иккхина, Ахмад Силова хӀун веа динарг, мин веа динарг бохуш верг вуй, иза шена хӀокху чохь хӀуъа эр дуй хуушехь, и мага а мегаш бохуш ву и хӀокху чохь. Цундела вайгахь и иштта цхьа вай, и хила йиш йолуш дац и хӀумаш. Цара шайн ма-луъу дийца, цара шайн гӀиллакх ду иза. Дуьйцучу хенахь хуьлий цхьа ублюдкаши, там, подонки, цхьа и тайпа хӀумаш дуй, уьш всё равно цхьа дика дац-кх уьш. Кху Фарамус ма-аллара иштта, новкъа дайти, халахетийти ца боху хьуна. Иштта всё равно цхьа жиммал. Тилла воцу, тилла воцу. Тесла. Муха хета хьуна тӀаккха Ганнушкина иштта дина долу даӀват? Уже можно. Даг ца догӀу бахьалича, ну, ты, может, внимание, со цхьа кхин хӀуманна отвлечь йина цара, къамел деш, ту чу. Я не обратил внимания. Не, мы там, когда уже вышли, он в кулуарах, цу чохь цхьа мелла ужин, цхьа движение яра цу чохь. Потом и Малашенко, Хусейнс тоже оцу, кхузара мила вара иза, профессоран хьалха полностью вывернуть вира. Окху Ганнушкино вайшин, короче, иштта дин дийца волавелла аса. Раз, я вайши вовшах. А, она, возможно, хотела нам цхьа Афлюсун, наверное, ну, вайши цхьа дика пропагандировать. Любой, например, украинча там, да, не знаю, то нохчи кхетча, суна цхьа иштта мусульманин вовзар бохуш, мусульманаш бийца буьйлу-кх уьш, короче, понимаешь? Цхьа, что, ну, они все считают, что нохчи поехали на этом, и там, да, завоевать доверие, цхьа комплимент ца йо иштта, доверие втереться или симпатию просто вызвать, короче, что, да, нохчи ву хилча, сразу же в голове щелчок перекидывается вот этот, шестерёнка. На исламе повёрнутый бу, даже голову французскому учителю отрезали. Давай я им цхьа комплимент сделаю, короче, иштта, ислам, он я. Да, но это комплимент, это, да, понятно. Ну, просто то, что они там гнали, ты же помнишь, вот Малашенко, цхьа суфисчи, муфисчи, цхьа кадыровские, религиозные убеждения. Да, да, ну, Малашенкос дуьйцуш дерг и дар, типа Кадыров цхьа иштта цхьа. Чуть ли не Путин кхера а веш, за шкирку а лоцуш, оццул цхьа самостоятельный, къаьхьа цхьа цига, полный независимый Чечня установить, цхьа къаьхьа деш ву, русские ни при чём здесь бохуш. И хӀума дийцар цо. И когда вот и Ганнушкина увидела, что мы цхьа готовы взорваться, уже, короче, она после него речь йохуш, она всё на место поставила. Это типа, короче, Кадыров цига цхьа а вац, гӀазкхаш, Кремль и дело шиг бохуш. Вот она полностью отмотала всю эту верёвку, что он намотал, короче. Вай цхьа, мо эда. Цундела, я думаю, реакция и Ганнушкины слова, это чисто вайн цхьа мо успокоить нас, исламин цхьа дика хӀума аьлча. Тиша хьо кӀадлур ма вуй, хьо чӀогӀа бусурба саг ма вуй иштта. Поэтому иштта. Ну, вай цигахь ца хилларе, Ганнушкино и Малашенко. Да, с Малашенко дуьйцург дуьйцур дара. А вот представь, в других местах они уже по полной отрабатывают массо метта. И Малашенко цхьа хӀун яздина эксперт по это, по Кавказу ву ша бохуш, короче. I beg your pardon бохуш. И английский дош юкъа кхуьйсуш, видимо, ему она очень понравился. Юкъа-юкъа часто и вставлять деш, цхьа впечатление произвести я ваьлча, короче, цхьа иштта. Ну, довольно цхьа муха эр дара, не, Неприятное это было место, если подумать. Но за нас что-то решали какие-то эти, опять-таки, хорошие русские, хорошие правозащитники. Ну, иза вай бехк бу-кх, я не, чего их винить-то? Мы тут на исламе туда-сюда гоняем. Так что давайте дальше ехать, аьлла, короче. Вай, короче, no, аьлла, короче, говран кхиъ. Шед тоьхна вай дӀаэккхийта-кх цара. Муха хир и выражение? Гу тӀера чу йогӀуш ворда санна мокъа доккху шуна нохчий аьлла. И ислам обнять, и с ним, короче, весь мир, короче. На весь мир закричать аьлла. Цхьа хӀума мегар дарий, бехк ма биллаш. Корсар со цхьа с гаджетами в ладах ву олуш хетара суна. Со цхьа обычный пользователь ву, цхьа навыкаш, е опыт, е знанеш, цхьа хӀума дац хьуна сан, цхьаьнций перепутать винчух цер ду ахь со. Хьоьгара бехк боху тӀаккха, хӀунда вац хьо, керерза ма ес. Юзер ву хьо, вуйна, евронохчи. Евронохчи ас Ӏамор ву, не переживай. Что ты хочешь выучить? Вуй хӀун Ӏамийла хьуна? Электронику, программирование. Пока цхьа хӀума Ӏамийла йиш йолуш вац со, хьалха вай Нохчийчохь волуш. Ма дара, ма дара, ма дара, ма дийца. Собар деш, собар деш, хӀун боху, хьажитийша, хӀун боху Тесла, хӀа? Security болх беш вац со бара аса. ХӀа, вац security беш. Вистхила. Мурад. Суна немецкий мотт Ӏамбе. Так это, Астов, Тесла, Тесла, ахь хӀун де хаьий хьуна? Тесла, ахь цхьанний хӀума Ӏамадан а ца гӀерташ, цхьа аппарат е сразу иштта коьрта тӀе а йоьллина, кнопка тӀе а таӀийна, шайла информаци коьрта чу йолуш. Иза уже ваххабисташ санна сказкаш ю вайн, Далла гӀо дийр дуй бохуш. Мы в это верить не можем. Не, это только с бамбой работает, вот эта телепатическая связь. Телепатия только для бамбы, короче, к сожалению. Кстати, вай лауреат мичахь ву, чӀогӀа гречка ма олура цо, ма. Куда он делся, ма? Чай перепил, ма. Не, не, ты дуьххьара уже полностью жагӀа ваӀбоьхкина Мурадин дерг вогӀара. Я его не застал тогда. Жалко. Тесла, ты мне напомнил, знаешь, этого Булгакова, когда он говорит, будут вспоминать, говорит, тебя, ну, Понтия Пилата, и тут же этого, милуй, Иисуса Христа. А если упомянут Иисуса Христа, то обязательно вспомнят и Понтия Пилата, там, типа того, что. Ты ассоциацию у меня вызвал. Где же этот, как Бамбу упомянул, сразу лауреатов вспомнил, да? И наоборот. Хорошую это, пиар ему делаем, причём запомнят его на века. Будут потом и историкаш бац, архивариусы какие-нибудь, копаться во всех этих, так, милутяй бош, выяснить, да, кто он, был ли он женат, сколько у него детей было, где он работал. И цхьа прототипаш хир бу иштта. ХӀара ву и нет, хӀара ву и бохуш, вовшах Ӏисса а луш, короче. Бамба вуьйцу ахь, Тесла? ХӀа, Бамба, Бамбина вуьйцу ас. Уьйр, Делла, цкъа дика хьалха ду уьй церан, цхьа альтернатива боху, группа чу а ваьлла. Чет хьаллатийнера ас. И вуй цхьа Дана бохуш еана цу чу. И Бамба цуьнга вистхила волавелча, цхьа мел чӀогӀа, цхьа интуитивный, психологический маневраш еш цунна дац, цуьнан цхьа ойлан воздействовать дан гӀерташ. Доккха хӀума дац, сел даггара и хӀума леладар. Цхьа ахьа ма баххара, ша ца леладича ца валахь, цхьа ситуаци елахь, ша леладахь а, оццул чӀогӀа дагаран леладойла дац и вынужденный волу стаг. Работает, да? А? С душой работает. То есть не из-под палки, цхьа ницкъара, короче, ца валаш, болх беш, а уже цхьа иштта мо, увлечённо. ЧӀогӀа увлечённо, прям такой энтузиазм, такой, цхьа прям шен хуьлу агӀор, погружено в эту работу, чӀогӀа иштта дара-кх. Евро-нохчо под этими, под грибами ма вацара иза, оцу даьннас и методик Ӏамам ца йина цунна доцу грибаш. Ас кхин дукха ла ца дуьйра, цхьа жимма бе, просто и цхьа жимма оцу юкъанна заметить йина и цу къамел муха до цуьнга, и ша муха агӀор дара цуьнан качество дагадогӀу суна, даже хӀун дуьйцуш вара дагадогӀу суна, бакъдерг. Альтернатив. Грибаш хьаьлча, второе дыхание хьаелло бохуш, иштта хӀума ду полностью. Оцу Селимовс дуьйна, мила Турсион ринг чу идда шайга вац церан мила Альтернатива 91. Цо дуьйна, хӀун яра цуьнан цӀе, Абу Мухьаммад вара, мила вара. Бамба чуьра аракхуссуш, это вообще нужно было слышать, дуьйна. Просто опустить вира-кх цо и дуьйна. Бамба сопли пожевал, вышел оттуда. Эхь ца хетаре цунна дац, цу хӀу ю ца гӀур, цу хӀуманаш царна дуьйна. Цу чу охьахайна. А это Дана дуьйна, всех опустила, короче, дуьйна. Законный къонах саг яра дуьйна, къонах йоӀ яра дуьйна. Абсолютно, церан ни на какие уловки их не поддавалась. Аса же ма дуьйна, и вот, а? Хьадийца. Мича яра? Хьадийца, хьадийца, хьо ваьлча, эр ду. Мича чу? А, кхин хӀума. Церан Альтернатива 91, чат ю цу чохь дуьйна. Ой, я, это давно, цхьа бутт хьалха. Цхьа бутт хьалха дара. И оцу мила ву, Селимов, хӀу еза Абу Мухьаммад. Чуьра дӀа ара эккхира-кх, мила ву, Бамба. Валлахьи, маш живот яр, дӀа ара вейлар дуьйна. Ас шу виц ца хилча, ас шу ара вейлар, дӀа вала, вала хьай, ара вала аьлла ву-кх дуьйна. Ара веккхира-кх дуьйна. Эр волчу хенахь, Аллах реза хуьлда, иштта хаза насихьат де, иштта и эл лерам ца велара, обычно и ма дуй церан мода. Ца велара, там чё-то так, зачморить вира конкретно. Цхьаммо зачморить ма вина, иштта Аллах реза хуьлда. И цхьа хӀума дагадеанера суна хӀинца уьш хьахбича. ХӀара чатте цхьа ролик хьаэцна, хӀинца ладугӀуш вара со. Цхьа чӀогӀа вопрос дила цу чохь. И Абу Мухьаммад бохург вац цо. Представь де, хӀу хоьттуш ву, демократехь бераш дууш закон юкъадаьккхича и лело дезий? И бакъалла ша цхьа вопрос дина, шех и матта хӀоттийна аьлла хеташ дац цхьа чӀогӀа. Представь де, и хӀун вопрос ду. Нах хьерабевлча хӀун дийр ду боху вопрос ма дуй. Халкъ хьерадала ахь цунна хӀун дийр ду, хӀун закон хӀоттадийр ду ахь цунна. Иштта-м кхидӀа а волур ву, хӀокху дуьненах цхьа астероид кхеттар, шен орбите тӀера даьлла, конец света хилахь, нас спасёт ли нас тогда демократия бохуш. ХӀинца церан шариӀат дуьйцуш ма буй уьш, ну, диктатура ала цунах. Цунах лаьцна, тӀаккха хӀинца и возможно мел долу цхьа фантастический хӀумаш хьо дийца волахь. Эцу и коьртахь йолу банда яц цхьана дийнахь Ӏачу цхьа кхалла а кхаьллина или ца кхоллуш там. Тарасе, Дела шадолу халкъ перестрелять дай вай, чӀогӀа скучняк ю вара, цхьа йоккха и эккхийти вай оккха, хӀун яра, цхьа йоккха движение эккхийти вай. Кхин а интересно муха хир ду шуна хаьий? И цхьана герз охьадуьллур ду вай, уьш байа а болабелла, цӀаккха царна герз цигахь дуй а хаийтина, уьш бойту цига хьа, герз хьаэца гӀур бу, тӀаккха цаьрца тӀом бийр бу вайн, да ну к чёрту всё это, сам-самукъа ца долу цхьа нормально движение, экстрим еза суна. И лелор ду цара, или къам а, и диктатура цхьаьна хьерайер ю, кхин а цхьа хьерадаьлла хӀумаш дагадогӀур ду царна. ХӀара хилахь хӀун дан воллу хьо бохуш, ас хӀун а дуьйцур ду ас. ЦӀено дан гӀерташ ву со, допустим, цхьана меттехь. Цкъа а землетрясение яц цигахь хуьлуш. Ца хилла цигахь 2000 лет землетрясение. Делахь землетрясение хила мегара оккхахь, ца до аса цӀено. Или машенахь ара волуш ву со. Делахь аша цара машен йоьчу лаьттачохь, цхьа болт хьаиккхина чӀург тӀера кхоссаелла чӀург дӀаяла мегара сан, ара ца волу со. И чӀург дӀаяхарм дуккха вероятнее, миллион раз вероятнее ду. Наха бераш ду закон юкъа а даьккхина нохчаша, и лела а деш. И хӀун вопрос ду и, Дела да, даже дийца хӀума ма дац и. Ну, иштта, короче. Ацара иштта кегош ду иза. И къоман куьйгалла бохуш долу хӀума дуй демократия. Иза оцу къомо куьйгалла ду. И къам дац, и реза дерг хуьлуш ду оцу меттехь. Та хӀокхара и русский ахьлу сунна яц, чтобы русскийшна вайн тӀера цӀа и гӀайсхи дӀа ца бовлийта, иштта мутить деш, цхьа и хӀуманаш дуьйцу. Вот именно и ма дуй вай делхош дагин цхьа кхуза гойн, шайх Ибн Усаймин, цо аьлла дешнаш ду хӀорш: «Если правитель мусульманин грешник, пьёт спиртное, совершает прелюбодеяние, ЛДПР, поступает несправедливо, делает все порицаемые поступки, кроме неверия, куфр, то нельзя выходить против него». То есть Вот, Ибрахим. И идеологи, иза къоман куьйгалла долу меттехь мегаш яц. Цигахь и санна долу хӀума деш йолу цхьа шнайра юй, цхьа нах хьийзош юй, цхьа диктатура а хӀоттийна. Иза оцу уккал чу хӀума а тухий, ша йолу механизм ю цигахь сацвер. Тухий. Как раз и приём. Как раз и юн эццехь ас йийцам приём, короче. Шайхо тафсир диннарг ду нийса. Цкъа первый цара вайга иштта эр ду, юха цхьа жима хӀума эр ду цара, окхо и тафсир дина, кхин жим-жима хӀума дац, цунна привыкнуть дойтуш, вукхунна привыкнуть дойтуш. ТӀаьхьаре вообще хьо хьербелла некъа тӀе гӀолон дӀавойтур ву хьуна цара уже. Молло дийриг ма де, молло бохург де, представить де, мел чӀогӀа хӀума дуй. Цо аьллиг де, цуьнга ма хьежа, мел удобно ду, дуй, а? Коьртехь волчо шена луъург лелор ду, а хьо по струнке лела везаш ву. Цуьнан баран хила дац иза. И вот что интересно, и под русский альтернативы полностью Рахмат Силовский. Иза хӀокхара вайн сий, хӀунда динарг, муваххьиди, ва хӀу иза, абушки, мабушки, разно, а цара дуьйцург, цхьа разница йолуш хӀума дац, просто один к одному ду. Полностью цхьатера, цара дуьйцург цхьаъ ду юха. Почти цара цхьа жимма иштта религиозно дац, единственное. Ну, кхидӀа идеологически, окху гӀайсхи буй, цара дуьйцург а иза ду. Ибрахим. Короче, там, Европа юй, хӀунда динарг юй бохуш дерг дац. Цхьа демократи хӀу юй. Иштта точно церан риторика ю-кх. Суна интерес ву хаьий хьуна, хӀинца хӀара ду шариӀат тӀехь вай дӀаяздина, охьадилла деза аьлла, уьш арабевлча, царна масса пункт язйор яра те цу чу? Цхьа пхи-ялх пункт язйина цул тӀаьхьа. Остальное слушается, что сказали Ӏелам нах хир дара цу тӀехь язйина. Ну да, иза ма дуй вай дуьйцург. И просто хьуна хьо кхеро иштта, вай шарӀ, Дела боху, хӀунда дина каша, и стопора ма юй вай дуьйцург. Ткъа главное хьуна и цкъа навесить до, и диктаторский система. ШарӀ ду хӀара олий. А цул тӀаьхьа оцу шарӀах тахана цхьаъ хуьлу кхена, важа хуьлу кхена, айча кхидерг хуьлу юха. Итоге хӀинца ас дӀадешарг дуй. Абу Усаймин ву, если правитель мусульман, грешник, пьёт спиртное, совершает прелюбодеяние, ЛДПР в том числе, поступает несправедливо, делает все порицаемые поступки, кроме неверия, куфр, то нельзя выходить против него. Ну, даже свой куфр, речи, кто посмеет после того, как закрепят над собой вот эту систему. Кхин цхьа момент ю хьуна цигахь. ХӀинца и це, бехк ма билла со сиха волун. И насчёт предполагаемых фантастических угроз дац, хӀара-м даже фантастический йоцуш, уже хила а хилла, пример йолуш, кхин дуккха а хьедолуш хӀумаш хила а хилла. Ду хӀара хӀума. ХӀинца хьажа, цхьана шариӀат долчигахь, церан хьалхаваьллачо и хӀума закон хӀоттийна, хӀинца ахь дийцинарг дац. Юха цу системехь уже цхьа хӀума а долуш, и уже коьртехь волчо дуьйцуш долу хӀума уже дикка нахана цхьа повлиять дан а ма тарло цо. А если остальные ещё согласятся и на это, и на то, тӀаккха хӀун ду, тӀаккха хӀун дан дохку шу? ХӀун гаранти ю шу, Дела? ХӀун гаранти ю шу, хьалха нохчаш свободный болчу хенахь ма лечкъадар, бераш лечкъадеш, тӀера органаш юхур яц, и Нохчийчохь хилла долу, нохчаш дахь, ца дахь, хӀун цу чохь дара-кх и, и мел долуш долу бераш хилла-кх цу чохь. Кхин и йиттина гӀаж, и хьерабевлла нах, и шадерг хьолан шен пхиъолгӀа йиша шена йогӀуш ю беххарг, и Не, не, и полностью ца хилла иза. И нийса стаг дац, полностью хила ма дезар дац. Цундела. Цара келнаш буй, Низам 2002, церниг вообще Ибрахим. Самый нийса стаг ду. Ибрахим, и полностью дерг дӀахӀоттича цунах и хир дац аьлла гарантия шу мичахь ю? Когда примеры везде одинаковые и никогда не было другого примера, статистика такая. Цундела ма бара, и до хуй, и Сирия, цигахь, Иракехь, цигахь хилларг уже более такой близкий к реальному, к самому правильному хилларг цигахь ма дуй иза. А вайгахь, вай долчохь хилларг это вообще пародия было на шарикат, потому что, ну, цхьа нохчи хӀуманаш и вообще дукха гӀурт бар цигахь. А вот близкий к тому, что уже реально, действительно, иза до Сирия, Ирака, короче, государство этом, Ирака и Леванта. Дориан, хьо хӀун эр шу? Я не знаю, насколько этот шейх Усаймин специалист по исламу, но цигахь цхьа противоречие хета суна а аьлларг. Он говорит, что диц хаза дац, ЛДПР разрешается для правителя. Но если он разрешает это, значит, что этот правитель может распространять эту вещь. Значит, что саму, как тебе сказать, само государство, в самом государстве разрешается это действие. Хотя, Нет, по идее, вообще-то, ЛДПРов предназначена смертная казнь, если я не ошибаюсь. Не, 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 ты просто... Сабур де. Нормально дон шидара. Сабур де, сабур де, хьо просто сихвелла, уже гучу, ты, но хӀу олу цунах, впереди этой повозки, короче, цхьа задом наперёд поставил, сих ма лоца. Цу тӀе хӀинца тӀекхача деза. Цул хьалха цкъа хьуна иштта кхечу агӀор дуьйцур ду иза, хӀан-хӀа, короче. ХӀун яра са иза? Суннат лелийча дика ду, ца лелийча хӀума а дац. Там ши чалар, иза вайн нохчашна кхин тӀаьхьа а дац, да, хьуна иштта магийна ду, но тӀаьхьа дац бохуш, хьоьга иза дуьйцур ду. Это ты сейчас сразу на второй этап перешёл, где говорят, хьо суннат ца леладайта, хьо Дала хьанал дина долу суннат ца леладайта, шича муха ца ялайо, туда-сюда бохуш, или вешех йисина зуда хӀунда ца ялош ю? Дала хьанал динарг хьарам деш ву хьо бохуш, дац? Дала хьарам динарг хьанал деш ваги, и наоборот, Дала хьанал динарг хьарам деш ваги, иза аятехь хьахийна вуй ца хаьа хьуна бохуш. То есть ты уже туда перешёл, на второй какой-то этап, где будут распространять и ЛДПР, и всё это будет уже в открытую разрешаться. Хьо сих ма ло, хӀинца пока иштта ца юьйцу цара, хӀинца демократия ю, ЛДПР демократия ю бохуш. Цунна тӀелеташ ю цара. Какое-то здесь большое противоречие я увидел, короче, 20 000. Бунчур эр ма вара. Постараюсь, постараюсь. ХӀокху чохь хьалха вот эта тема проскакивала здесь, про этого, цӀахь йолу ситуация ю там, Жамбетов, вот, лаьтта неӀарга вахана там, туда-сюда. Иза сайн мнение цигахь ца хьахийра, как бы тема сменить йина дӀадахара иза. Иза абсолютно я иза иштта ду, я дац, я муха ду, соьга аьлла дац шуна. Сайн просто мнение олу ас кху чохь, потому что, короче, чем движет вот этих вот людей, кем, что, кем движет, что и кем движет, со дика разбираться ца до ас. Со дика тӀех ца кхуьу. Но хьагуш долу картина, иза неприемлемо ду. Абсолютно гӀазкхашна дезаш долу картина ду. Путин 2002 года йийцина йолу концепция ю иза, шайн политического ислама, международного исламского терроризма. Иза вайна иштта чеченцаш багахула да, тхо цу тӀехь ду бохуш. Чеченцаш лелош йолу политика да, иштта, короче, цу тӀехь ду тхо баха тара, иза вообще тхуна яц иза оьшуш тӀаьхьахьаьжча, например, я суна яц, я суна бовзуш болу дукха нахана яц, я хӀокху партехь болу нах. Абсолютно ничего общего ни с каким ни установлением Корана и суннов, ни установлением горских халифатов, горских эмиратов, как бы их там ни называли, короче, да, от моря до морей, за морями и так далее. Иза интересно, да. ТӀаккха вот люди, кому это интересно, как у них это, что, почему, что ими движет, действительно потом ихних людей, родственников или близких, ну, там, мучают и так далее. Иза, да, конечно, все варианты возможны, короче, да, тӀаккха. Действительно, хьийзош болу наха, тахана шадолу къам ду вай хьийзош, в принципе. И шадолу къам а иштта маьрша даларе сатуьйсу вай, дикачарнаш, вончарнаш, ИГИЛ дӀахӀоттаешчарнаш, кадыровчарнаш, массеран ша болу маьрша нах буй, которые вообще к вот этим идеологиям не имеют отношения, но они чьими-то родственниками там являются. Оцу нахана абсолютно уьш, короче, маьрша бахар, уьш маьрша бовла сатийсари, уьш маьрша бахар. И ма юй вай цель вообще, и пачхьалкх для этого юьйцуш ма юй, для людей ма юй иза, не для каких-то ахлюль хьали валь акъди, не для каких-то, как вот эти возомнили в своих идеологиях. Къам хӀун дуй, хӀун аьлла хӀун дуй. Къам ду, ша верг ву. Нохчи къам ша верг нохчи ву, без разницы, и цӀа оьхуш вала, вацахь, иза кхеташ вала, вай лелорг кхеташ вацахь, и ша верг и нохчи ву иза. И нагахь санна галваьлла воьдуш вала, лечить ван веза иза. Вай цхьа хӀинца гучубевлла хӀорш, мунафикъаш бу хӀорш бохуш, сатуьйсуш дац вай, цхьанне дац, оцу идеологиш тӀехь дац вай. Это не наше вообще. ХӀорш хӀун аьлла, боьха хӀумаш ю, дика ду, хӀинца Дала гучуйохуш ю, зуьйш ду бохуш. ХӀан-хӀа. Ца оьшу цхьаммо, цхьа а вай зуьйш вац. Цхьа а вай тема яц иза абсолютно. И зе ца зе везаш ву вай, наоборот, нахагара хӀума ца далийта дезаш ду, наоборот, вай нах сломить ца байта хьовса деза, наоборот, в такую неудобную ситуацию дӀахӀоттадайта ца лаьа вайн ваьш къам, чтобы и сломить дина, чтобы и цхьа вукху агӀо дирзина, юха потом ваха а хиъна, цӀераш а детташ, цхьана со стороны Европы цхьана ваха а хиъна, цигара иштта. ХӀорш иштта мунафикъаш ла, Дала гучубехира хӀорш бохуш дац. Шен цхьана йовхачу метте ваха а хиъна, едда дӀа а яхана дац, котам санна, комбайнашна жихӀад кхайкхина. Иза вай, вообще вай тема яц. Цундела иштта нагахь санна там дӀалаьцна нах вала, кхидала, царна сатуьйсу вай, дӀа ца латийта, хӀума дайта. А вот эти сами идеологи, которые здесь непонятные, если это спектакли, не спектакли, то это шайн, короче, карор ду-кх царна иза в любом случае. Но вайна, вай ваьш целаш чёткий йолуш ю. Мел чӀогӀа хьан а хӀу дийца, там къа а хетийтина цхьаьна цхьаъ дӀалаьций, хьалаьций, тхан варе да каш чуьра хьа а ваьккхина, хьавала вахьий, это не может. Ни при каких условиях, ни в какой ситуации национально-освободительное движение, вообще идея национального государства, это и сацдан йиш йолуш яц. И сацдича тӀаккха кхидӀа шайга смысл дӀайолу цигахь дац. Къам лай дирзича, всё, цунах уже дан хӀума ца хуьлу, иза использовать дийр ду, иза Украине чу кхуьссур ду, иза Украине, любой краине чу кхуьссур ду уьш дац. Вай иштта шайн луъург йийр ю, вайх опустить бийр бу, бабуинаш бийр бу, обезьянаш санна мажош ваха а хецна, дебилаш бина дац, дуьне мел ду дӀа а хуьйцур ду, ша иштта болх хьабийр бу вайн тӀе. Сацо дезаш ду-кх вай, гуш тхуна. Шадерг сацо лууш ду вайн, диканиг хилийта лууш ду вай ваьш къоман. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара кху чохь дуьйцуш насчёт вот этого. Вай цхьа хӀокху партин гӀуллакх а иштта дӀадахийта деза. Иза чӀогӀа дика аьлла, и партин гӀуллакх а дӀадахийта деза. Вай по возможности идеяш яла. только иштта по идеям хила дезаш ду хӀара цхьа, хӀара иштта идея ю хӀокху кхузахь. ХӀара цхьа хӀума далур ду вайга, опять-таки же, информационный болх бу шуна основной. Информировать, распространять информацию, информировать, не Коран и сунну распространять. Это, пожалуйста, это не наша тема вообще. Вайн относиться деш яц, Дала аьтту бойла шу. Дала полностью установить йойла аш, хӀердаг дойла аш. Буддисташ шениг установить йойла, суфисташ шениг йойла, кришнаиташ, массеран Дала аьтту бойла шу массеран. Но кхузахь вай юьйцург чеченский тема ю тӀаккха, вай тема, вайна иштта вай чеченский национальный интерес йолу, вай чеченский национальный проблема йолу хӀуманаш уьш ду. Юха и цхьа, как бы, хӀара фейковый цхьа хӀуманаш дуй, догӀу цхьа панелаш тӀехь, муьжгашца цхьа панелаш тӀехь вовшах беттабалари, цхьа гӀаьскхи, русский поле яц, иза вообще и яц вай тема. Цхьана гӀаьскхи мотт бу, и вообще это труха ю иза. Цхьа и гӀаьскхи русскоязычный единственное там, цхьа небольшой такой публик ю иза там, из украинцев, белорусов, там, потенциальных каких-то наших друзей, но которые ничего значительного, короче, церан керахь цхьа а хӀума дац, уьш шаьш бу на подсосе. Цундела вайн иштта важно дага англоязычный публик хьалаца дац, немецкий, французский тоже заодно. Ну, в основном и англоязычный публик тӀе нацелиться дина, вот в этом направлении дӀадоьлху вай. ХӀара вай среда юкъахь йолу ютубши, хӀара блогерши, это тоже чисто внутренняя какая-то работа. Вай кху чохь беш болу разъяснительный болх. Важно дага именно внешне среда чу арадаккха вай гӀуллакх. И арадоккхуш хенахь в правильном формате хила дезаш ду иза. То есть чеченское демократическое государство на основе Конституции 92-го года. Всё, вот. Если мы хотим вай къоман, вай обществан оьши, пожалуйста, вай сформироваться дан потихоньку. Юха повторять ду, все присоединяйтесь, будем двигаться в этом направлении. Вай дукха а хилча, вай яккха возможностей хир ду. На нас будут уже реагировать серьёзно, что как бы хӀума. Иштта хӀума ду, так, и со вела микрофон, ас дӀакховдайо шуна, вай йиснарг бакъдерг дийцича, дукха ма яц шуна, 3-4 минот. Ибрахим, цхьа хӀинца со стороны, иштта ладугӀуш, цхьа иштта хӀуман дика тӀаьхьа ца кхуьуш болчарна иштта цхьа информационный болх бан беза там хӀинца. Культурный центраш хила еза, иштта и хӀумаш аьлчи. Цхьа дӀаяла, дӀа уьш шуна лелош ю, там, мохк маьрша баккха беза там бохуш, иштта цхьа и кхетамаш буй. Вай мел чӀогӀа хӀуъа леладахь а, вай мел чӀогӀа хӀуъа дийцахь а, ООН юй, дуьнен чохь долу низам дуй оцу, и низам лелош болу наха вай гӀуллакх тӀе ца лоций, вай кӀад далур дац шуна нохчий. Я вайга пачхьалкх ялур яц шуна, я вайга йойтур яц шуна, я вайга и дӀа а кхиялур яц шуна и хилчи а, вай Ӏаддитчи а. Эцу Афганистанехь цигахь долу хьал дуй, цул кхин тоделла хьал хир дац шуна вай. Даже если и мохк маьрша а баьлла вай, цӀа дирзичи а бохург ду сайн. Хьо дуьнен чохь долу низам тӀехь болу нах буй, оцара вай къобал ца дой, вайга хӀума далур дац шуна. Цундела вай цель цу нахана тӀекхача, цара вай гӀуллакх къобалдар, цара тӀелацар, цара вайна гӀо дар, и ю шуна вай первый задача хила езаш. И хуьлий, вайга пачхьалкх ялур ю шуна, вайга идеально дахар а далур ду шуна, даже хӀокху Европехь чул а гӀоле нохчийн къоман дахар а далур ду, шадерг а далур ду шуна. Хьуьйла кхин дӀадуьйцуш долу хӀумаш дуй хьуьйла? ЦӀа а дахана дона, тӀом бина хьаяккха езий, хӀарий. И Ӏовдал хӀума ду шуна. Вай адам юха а цӀела карчор долуш хӀума ду шуна. Даже вайна юкъахь тӀом болабала мегаш хӀума ду шуна иза. И чӀогӀа опасно хӀума ду иза. Цхьа а вайна пайда хир болуш хӀума дац. Оцу вай къомах ваьшшах къахета деза вайна. Вай тӀехь лаьтташ долу хьал дуй. Вай адам цомгуш ду. Не то что физически, морально хӀаллакдина ду вай къам. Цхьа хӀума ала йиш йоцуш, харцо гуш, и харцо тӀехь лела а еш, цунна дуьхьало ян йиш йоцуш. Иштта хӀума тӀехь лаьтташ долу стаг цомгуш хуьлу. И къуьйлуш, и хӀумаш дукха къуьйлий, къуьйлий, нервничать дой, чисто морально кӀел а вуьсий, иштта лаьтташ ду вай адамаш. Царна ца оьшу тӀоммий, и зуламший, хӀара хӀумаш ца оьшу вай, жимма хьалха ма-аллара. Хьекъал царна вайга далахь, вайга далур ду шуна хӀара хӀума. Ӏадика йойла, массеран а буьйса декъала йойла, хан чекхйолуш. Ӏадика йойла.